รื่องได้อะเอาจริงความเผ็ดมันลดลงไปเลยไงทั้งที่แบบว่าแบบตัดเผ็ดมากอะไรขนาดนั้นนะเดี๋ยวต้องลองแบบที่สุดแล้วมันจะรู้ว่าแบบเป็นขนาดไหนก็หยิบจากสายพานมาใส่ใช่ป่ะไปกินคนเดียวเหรอพวกนั้นใช่เสร็จแล้วพี่อ่ะไปนั่งอยู่ข้างกับที่โต๊ะปรุงน้ำจิ้มแล้วโต๊ะปรุงน้ำจิ้มแบบแม่งมีผงหม่าล่าอยู่พี่ก็เลยตักผงหม่าล่าช้อนนึงเต็มๆเลยเอามาใส่อีกไอ้แม่งโคตรดีเลยว่ะแม่งโคตรดีเลยมันอยู่ใกล้โต๊ะบอกว่าอยู่ใกล้กันเหรอหรือยังไงอ่ะโหมันเอื้อมือถึงอ่ะ จริงๆเขาไม่ให้ด้วยซ้ำแต่ว่านะก็แอบไปลุกเราก็จ่ายค่าน้ำจิ้มเขาไป เราต้องลุกไปเอ้าไม่ได้รวมกับค่าน้ำจิ้มด้วยเหรอไม่ที่นี่มันจะเป็นแบบที่นี่มันจะเป็นอาราคาร์ทเหมือนประมาณว่าไม้มันจะมีแต่ละสีไม้5 บาทสีม่วงไม้10 บาทสีเขียวไม้20 บาทสีเหลืองอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บเข้าไปนะน้ำซุปหม้อนึงก็คือ60 บาทเราสามารถสั่ง2 น้ำผสมอยู่ในนั้นได้พี่ก็จะสั่งประมาณว่าเอาหม่าล่าเผ็ดมากกับซุปบัวผสมกันครับแล้วก็เขาก็จะเทน้ำซุปบัวกับหม่าล่าแล้วก็ผสมกันปุ๊บแล้วก็ตั้งหม้อมันเล็กๆแล้วก็หยิบใส่น้ำจิ้มเนี่ยถ้วยละ40แต่ว่ารีฟิลเติมได้เรื่อยๆน้ำเนี่ยก็ไปหยิบที่ตู้เอาจะมีตั้งแต่20 บาท40 บาทจนเบียร์120 บาทต่อขวดก็สบายอยากกินอะไรก็หยิบแล้วก็ตอนเช็คบินก็เรียกเขาเช็คบินเขาก็ทำแล้วก็เช็ค
นนท์ไปแล้วเหรอ มันยังอยู่นี่ แล้วมันทำอะไรก่อนจะไปนอนเนี่ย นนท์ปิดหูน่าจะไปดูหนังว่าต้นไอ้นี่ต้นไลฟ์ไปแล้วไม่ใช่เหรอก ำลังไลฟ์อยู่เนี่ยแต่ยังไม่ได้เริ่มแบบเริ่มเกมมาสแตนบายรอก่อน ก็คือที่พี่สาธยายไปตะกี้ก็คือออกไลฟ์หมดเลยใช่ไหม ไม่รู้ว่าออกช่องไหนนะ โอเคเพราะว่าจะบอกว่าเพิ่งจะใช้เงินไปหมดแล้วเดี๋ยวรอวันศุกร์นี่แหละเงินจะเข้าถึงได้จะไปกินไง มันศุกร์นี้ศุกร์26เนี่ยเหรอ ศุกร์26นี่แหละ ไม่ถ้ามันเงินเข้าวันที่26อะ 29วันจันทร์หัก3 วันไง อ๋อโอเคโอเคเข้าใจครับ ถ้าเล่นออก31เนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยตายซะก่อน นั่นแหละก็ผมก็อยู่ที่ ที่ทำงานด้วย อยากไปกินนี้ด้วยเหมือนกันไอ้เซเว่นเส้นจะได้กินสักทีไหมเนี่ย อยากกินมากเลยสเวนเซ่นไอ้สตรอเบอรี่ป่ะ น่าอร่อยมาก โปรมันถึงผมจำวันไม่ได้แต่เดือนเนี่ยเห็นว่าเป็นถึงช่วงกุมภาเลยอ่ะ จริงเหรอ ตอนนั้นเชื่อไหมว่าชีวิตนี้พี่ไม่เคยนั่งรถไฟเลยนะเว้ย อ้าว แต่พี่อยากนั่งรถไฟไปเชียงใหม่ จองล่วงหน้า1 เดือนนะ ถ้าจะจองอ่ะ ใช่หรอ ถ้าพี่จะเอาแบบถ้าพี่แบบว่าแบบจะมา1 เดือนเลย จองล่วงหน้า คือยังไง ถ้า จอง ถ้าแบบว่าจะจองแบบอะไรวะมาแบบว่ารถตู้นอนอะไรอย่างเงี้ยพี่แบบมีแอร์อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยพี่ต้องจองล่วงหน้า1 เดือนไม่ก็2 เดือนอ่ะควรจองไว้อ่ะ จริงเหรอแล้วรถไฟนี่คือต้องจอง1 เดือนเลยเหรอ ถ้าจะตู้นอนแบบแอร์ต้องจองไว้ แต่ถ้าเป็นตู้ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยให้ผมประสบการณ์ที่บอกว่าผมไปกรุงเทพเมื่อครั้งก่อนน่ะก็คือผมจองมาเมื่อสัปดาห์แบบก่อนจะมา ก็นั่งไปยาวๆ14 ชั่วโมงอ่ะ เชื่อจริงด้วยใช้เวลา14 ชั่วโมงเชื่อจริงด้วยโอ้อุ้ยค่าตั๋วก็แพงอยู่นะ แพงเพราะงั้นผมถึงได้บอกว่าแบบถ้าจะจองตู้รถนอนแบบอันเนี้ยของอันเนี้ยเร็วสุดแบบแล้วก็ได้นอนตู้แอร์อะไรอย่างเงี้ยต้องจองก่อน1-2 เดือนอ่ะควรจองนะ Geralt had to face Aradin, พี่น่าจะไป but ก่ could อน only hope to beat him with the help of แล้วธุระ friends. ของนั้นตอนนั้นที่เราจองไปแล้วอ่ะ ต้องแบบว่ามันไม่ติดขัดอะไรนะ ไม่ใช่แบบไอเด็กบ้าคนไหนไม่รู้ที่บอกว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นมาเชียงใหม่นะพี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วติดโควิด แก แล้วคือแบบมันจองตั๋วแล้วนะกับผู้หญิงกับเพื่อนมันแฟนมันอ่ะจองไปแล้วด้วย แล้วเสียไม่ใช่แบบจะน้อยๆนะแพงตู้นอนอ่ะแพง ไอ้เหี้ย ก็อย่างต่ำๆก็ประมาณสัก 2,800-3,000 ดิ โอ้โหไอ้เหี้ยก็คือแบบผมได้ยินแล้วคือแบบผมพึ่งเลยแบบไอ้เหี้ยโคตรเสียดายตังค์ชิบหายไอ้เหี้ยแล้วมึงก็แบบมาบอกปัดว่าแบบอะไรว่าแบบผมไม่มาแล้วพี่อะไรเงี้ยติดโควิดกันโอ้โหไอ้เหี้ยมึงรู้สึกเสียดายตังค์บ้างไหมเนี่ยขนาดนั้นเนี่ยพี่ก็คิดอยู่พี่กำลังแพลนอยู่ว่าโอ้ยถ้าไม่ได้ไปช่วงเนี้ยก็อาจจะไปช่วงสิ้นปีเลยก็แบบสักเดือน8 เดือน 9เนี่ยค่อยจองแล้วก็สักเดือนสิ้นปลายเดือน11หรือว่าก็ต้นเดือน12เนี่ยน่าจะไปเพราะว่าอย่างน้อยๆก็คือไม่ต้องมีรู้สึกต้องขอรบกวนต้นอะไรใช่เดี๋ยวอาจจะบอกนนท์แล้วก็ให้นนท์ไปด้วย ให้นนท์ไปด้วย
อ้ยไปคนเดียว ขอให้มันว่างแบบว่างจริงๆเฮ้ยไอ้เหี้ยขอให้มันคือแบบมาแล้วบอกว่าแบบพวกคุณแบบไม่เสียค่ารถไฟมาก็พอแล้วอะนั่นแหละอุ้ยชอบคือค่ารถไฟเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติเลยแต่ว่าพอต้นบอกว่าโอ้ยมีที่พักชิวหาละแม่งน่าไปขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมเพราะค่าที่พักช่วงนั้นมันจะแพงมาแล้วมากี่วันเฮ้ย4 เดือนน่ะ ฮะ หยอกเดี๋ยวไม่ส่งงานทำการนี่อะไรกันแล้วเหรอ โอ้โหเกินผมต้อง4 เดือนนึกว่าแบบอะไรอ่ะนี่แบบอะไรวะนี่แบบว่าจะพูดว่าอะไรดีอ่ะฝึกงานที่นู่นเหรอหรือมีงานที่นู่นถึงมาเนี่ยโอ้โห4 เดือนไอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหทำไปได้ไงน่าจะไปประมาณสักสัปดาห์หนึ่งมั้งได้อยู่เพราะว่าแต่ถ้ามาแบบว่าครึ่งเดือนแรกอ่ะผมยังไม่อยู่นะผมจะมาอยู่ที่เชียงใหม่ตอนครึ่งเดือนหลังออกเวรอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเอาหรอใช่เพราะผมแบบเข้าเวรอยู่ไงช่วงครึ่งเดือนแรกอ่ะคือบอกว่าจะมาพักอยู่ที่บ้านแบบพักฟูลไทม์จริงๆก็แบบอันนี้แหละครึ่งเดือนหลังอ่ะ15 16เป็นต้นไปอะไรอย่างเงี้ยฮะอย่างนี้นี่ก็คือธันวาเนี่ยไม่ได้แล้วธันวาเนี่ยไปเที่ยวไม่ได้ไปไม่ได้ต้องเป็นพฤศจิเพราะว่าธันวาเครื่องเดือนหลังน่าจะแน่นคิวงานน่าจะแน่นเลยGeralt had to face Aradin, but could only hope to beat him with the help of friends. The Wild Hunt could be defeated with exceptionally powerful magic, so Triss and Yen set out to reconvene the Lodge of Sorceresses. Avalach, too, began to lay plans of his own. เงียบไปเลยอะตอนเนี้ยน่าจะไปดูหนังแล้วมั้งเนี่ยหายไปแล้วออกไปแล้วติดความโลกน่ารักใช่ไหมแนวให้หนูมองเป็นตัวเควส DLC ในเรื่องหลักรอไปก่อน ในเรื่องหลักมันต้องรอเราไปพบกับโอเกียรติวอนเอเวอร์เลตจ้างเรื่องอะไรวะ You that mad cunt who hunted kings? Hey, Witcher! How about joining our band? Hi, mate! Your mug's not familiar. What is it you want? Looking for Olgierd von Everett. Ah, that'll be inside. วันครูของเราฮันเตอร์เควสหลักจริงแต่เป็น DLC นะ Olgierd von Everett. I'm looking for him. เย่เดี๋ยวพี่ไป Not near by that name. โอเค ใช่แต่เดี๋ยวจะดู
อยู่ดูไลฟ์นั่นแหละแต่ว่านายทำอะไรอย่างอื่น Can't help wondering. Who are you? Who do we look like? A crew of cutthroats? Or a band of former soldiers who got lucky? Ah, but that's where you err. 'Cause we're sons of nobles all. And daughters. So, gonna tell me who you are, precisely? The Redanian Free Company. The Wild Ones, folk call us. Owing to the boar in our coat of arms. หาเจอได้ที่ไหน I was told I'd find Olgierd von Everek here. Someone's made an arse of you, brother. เอ้า So maybe you can make up for that and help me, brother. Something tells me you and me have got different mums. All right, Ungus, you've had your fun. I'm Olgierd. Tell me, what brings you here? ใช่เหรอ No, I'm all geared. You? Not likely. I'm all geared. นั่นกวนตีนกูพวกปัญญาอ่อนเอ้ย สนุกพอหรือยัง ด่ามาสักทีดิ ด่าแม่งเลยละกัน ไอ้เหี้ย You're all Olgierd. That it? Got it right at last. One man split into 3 bodies. Not interested in his balls. So which of you's got his brain? Not laughing. Guess that means you didn't get the brain. No, I'm the one got his fists. เฮ้ยมาดิ อุ้ยไอ้นี่วอลละมาดิอันนี้โอ้โหดิโอ้ยมันต่อยหนักจังวะเดี๋ยวนะ How long you gonna make me wait? โอ้ยโหโอ้ยไอ้เชี่ยเฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ละมาขอเติมให้มันมั่นใจก่อนมาอะไรอะอะไรมารอสวนอย่างเดียว1 2ไอ้เชี่ยไปดิสวน You're good. You'd fit right in with our band of merry men. Come on, I'll take you to Olgierd. อ้าวรับกันอย่างนี้เลยเหรอ ถ้าต่อยแพ้จะเป็นไงวะเนี่ย โดนเตะส่งปะเนี่ย What do they call you? Geralt of Rivia. เคย Blimey. Bit of advice, Geralt of Rivia. Once you meet Olgierd, try and pique his interest. I gotta pique his interest? He's the one wants a monster dead. Aye, but he don't need you to kill it. So, you want this job? You gotta grab his attention. And he's one to get bored mighty quick. ขนาดนั้น โอเค เข้าไปหาแล้วนะ นี่น่าจะตัวจริงแล้วล่ะ แต่รับน้องหนักไปหน่อย
Ottoman, sir. You've a guest. Do you know what types of sculptures fetch the best prices? Statues of deities, busts of kings, and nudes. And what have we here? A naked wench. What do you think of her? คิดว่าไงเหรอรูปปั้นเราไม่ค่อยรู้เรื่อง ตอบตัวเป็นเราดี Sculpture isn't really my thing. Can't blame you. Contemporary art's become superficial and bland. A century on, they'll be using just such nudes on placards to hawk bricks and other banalities. Mark my words. I used to like Botticelli. The life he could breathe into a chunk of cold stone. But I look at it now, and it seems just a rock, ideally proportioned, not a flaw on its surface, painfully perfect. As lifeless and boring as a boulder at the roadside. เอ้า That's better. More interesting at the least. Very well. And now to the matter at hand. Let's rejoin the company. Partake of some refreshment first. ทิ้งขว้าง Ataman Olgierd. Long may he live. Long live the Ataman. Come and drink with us. Well, we haven't a choice now. สวัสดีคนดูนะครับผม Fetch us some wine, dear. And a nibble or two. โอเคฉลองพิเศษกันเหรอ ขอเสียงหน่อยละกันนะ There's some special occasion, or just feel like feasting? Every occasion's special. Today we celebrate a dubbing. Whose? ค่ะ Squire Herodor's new sabre. I've hit on a name for her. Fair Sabre, I dub thee Traditiana. โอเค ไม่มีอะไรคุยนอกจากเรื่องอื่นละโอเคสัญญาจ้าง Monster in the sewers. Know anything more? I've no clue what it is. Only that it's deadly. I'd not have bothered had my cook not become its victim. Oh, the way she prepared game had no equal. That why she was in the sewers? To fetch game? Nay, she went to a fair with a sister or cousin, matters not. Daft wench convinced her a prince transformed into a toad lives in the Oxenfurt sewers. ฮะ And you know women. Each การไล่ไป craves คัง a คก prince and will wade knee deep through shite to get him. Vissy was no เจ้าชายกบ exception เหรอ in that respect. Down she went, never to return. Wasn't the first, it seems, either. Leave her be. Is that any way to treat the lord of the manor's daughter? อุ้ยอุ้ยอุ้ย Apologies. Now, where were we? Oh, yes, the contract. So, you'll check it? รับไหมเฮ้ย มีให้เลือกอย่างนี้ด้วย โอเค มาคุยเรื่องรางวัล Just กันดีกว่า one formality to resolve first. My pay. ดูเสื้อมึงรวยแค่ไหนวะ Return with the beast's head, and you'll have leave to take anything you wish from me. Awfully generous. ได้ Still, I'd prefer to agree a specific amount. Ooh, fine. How much would you like? 300, 400 crowns? 450. 450 And that'll be in addition to whatever memento you เฮ้ย need to take. ไม่ต่อราคากันเลยเหรอ เอ้ย450เลยเหรอ เอาดิ โอ้โห นึกว่าแบบ แม่นึกของกันเยอะกว่านี้ซะหน่อย Confident? Bring me its head, and the reward shall be yours. โอเค เข้าไปในท่อน้ำแล้วก็กำจัดปีศาจกบ หรือจะเรียกว่าเจ้าชายกบดี แต่เหมือนจะมีอาชีพไม่อันนี้อยู่นะ โอเค รอแป๊บ อ้าว
คาซีเฉยเลยเจ้าชายกบ Hey, you! มั้งไม่รู้อะ Puss papers! เดี๋ยวค่อยดูฮะ Name's Geralt. มีอะไร But I'm gonna call you Puss papers. That a problem? Get to the point. Got an offer. Potentially lucrative puss papers. Someone's killed me mate. Name was Clivert. You're to figure out who did it, then cut the bugger's head off. จบแล้วสิ ทำไมไม่จัดการด้วยตัวเองอะWhy not avenge him yourself? Seems like you all relish swinging your sabers. นั่นดิ Aye, we do. And if I knew who'd axed Clivert, I'd have gutted him ages ago. Thing is, I don't. But you see a lot with them puss papers. You'll track him down. ยอมฟังสักหน่อยว่ามาดิ Keep talking. Clivert dealt Fistech. A few days past, he rode to Bowden to take a delivery. Never came back. Been there? Actually seen his corpse? No, but Clivert was one damned reliable Orson. We was to meet. He didn't show. Can only mean he's dead. มันจะขนาดนั้นเลย Find the bastard who did this. Find him and kill him. I'll pay top coin. Need to think it through. Clivert's got a scar on his forehead, not unlike yours. Spot that, you'll know it's his body. หรอ Said I'd think about it. ขอคิดดู No ก่อนดิ what, puss peeps. One look at a bloke and I know what he's made of. You'll do what I ask. I bet anything on it. Look for me in Oxenfurt. The Alchemy Inn on the main square. ไอคนเรานี่ก็แบบว่านะก็กวนตีใช่ย่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอเคเก็บจะได้เก็บ XP ด้วยมีไซด์เควสอีกแล้วครับมีงานให้ทำด้วยแหละนายโอเคที่ไหนก็แบบว่าเก็บพวกแบบอันนี้ด้วยพวก House of Stone Extension อะไรอย่างนี้โอเคโบเดนวิ่งไปก็แล้วกันเรียกไปได้เขี่ยไปอย่างนี้จะว่าก็เขาว่าเขาไม่ได้มันก็เหยียดหยามกันอย่างนี้แหละอาชีพเนี่ย อะไรวะเหมือนจะเป็นเนกเกอร์ It's your lucky day. อันแน่เธอที่พุ่มป่าไว้ในจุดซุ่มได้ดิเดี๋ยวมันหลบผีอะไรนักหนาวะเฮ้ยเย็นมันโอ้โหกระตุกวันนี้กระตุกมากอะไรวะหัวขาดโอเคสายกายพันธุ์เหมือนจะมีกลุ่มหนึ่งเตะก่อนเลย Let's dance. มาเลยโอเคเฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงบางอย่างหมีเหรออุ้ยไม่ใช่โกเลมนี่เองมาโอ้ยโยอุ้ยอึดมากอึดจริงNot good. อึดโคตรโอเคมา37โอ้เฮ้ยอะไรวะกดไม่ออกเชี่ยเลยเดี๋ยวไม่น่าจะเรียกม้า
หลบก่อนโอเคปั๊บก่อนโอ้โหไอ้เหี้ยอึดมากเดี๋ยวกันนะโอ้ยสักน้ำจะเอ้ยโอ้โหโอ้โหโคตรอึดเลยหมอนี่เฮ้ยโอ้โหชิบเกินเฮ้ยอึดไปไหนวะหมอนี่เดี๋ยวก่อนนะใส่น้ำยาก่อนเลยใส่น้ำยาก่อนเลยอันนี้ปะอันนี้โทรใช่เฉยไปเล่นนานเลยแค่ไม่กี่วันเองเนี่ยใส่น้ำยาเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาอันนี้ไอพวกเอลิเมนท่านี่ต้องโดนนี่ราดเลยแรงขึ้นอุ้ยโหอะไรจังวะเฮ้ยโอ้โหแม่งเลยเดี๋ยวถอยมาโอ้ยโอ้โหเอาดิอึดไปไหนล่ะฮะเราอะอึดไปไหนเราอะอึดไปไหนแล้วเราอะหลบอุ้ยโอ้โหเฮ้ยไอ้โรสมึงไปไกลๆไม่เฮ้ยน้ำยาก็จะหมดเอาดิคุณเบิร์กไงคุณเบิร์กเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยชอบดาบเงินไหมชอบดาบเงินไหมนะจ๊ะเฮ้ยเดี๋ยวมันไม่ธาตุไฟเฮ้ยโอเคโอ้โหโคตรอุ้ยเต็มหน้าเลยเต็มกรามเลยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยมาโอ้ไม่โอ้โหเด็ดไปไหนวะโกเลมเนี่ยเวล37เราแค่เวล33ตัวเด็กมึงโอ้ยเอาดิเต็มเฮ้ยโอ้เช็ดอึดไปไหนล่ะครับ
าบจะหักก่อนไหมเนี่ยนะโอ้ชิตหลบหลบยาก็หมดแล้วด้วยหนาไอ้นี่หนาเดี๋ยวหนาใช่ไหมหนาใช่ไหมเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเชี่ยฟีดซ้ายโอเคเฮ้ยมึงเก่งโอ้ยมาเข้ามาผมแม่งระเบิดอาณาเขตแม่งวงกว้างมากอ่ะถ้าไม่เปิดสายเควนแล้วนี่คือแบบสู้ยากนะเนี่ยโอเคอะไรอ่ะเฮ้ยเชี่ยเฮ้ยเข้ามาอีกเดียวรถอีกเดียวโอ้โหเหี้ยเฮ้ยอย่าต่อยโรสไอ้โอเลเวนี่โอ้โหเอาอีกแล้วโอ้ยไหนไปไหนเฮ้ยยีดิมีการแบบหลอกด้วยหลบโคตรอึดไอ้บ้าเอ้ยอะไรนะนี่มาไงเนี่ยอ๋อเอามานี้ดีกว่าจะเอามาอันนี้ช่างมันมาลาดอีกรอบที่3ตายแน่นอนโอ้ยโอ้ยนี่ใส่ปีนี่คือรีช้ามากเฮ้ยอันนี้อะไรอะหลบโอ้ยโทษเดี๋ยวเปิดไว้ก่อนตายแน่ๆเองอุ้ยท่านโอ้ยฮึบไม่ตายอีกเฮ้ยเอาอีกแล้วเดินหนีไปทำไมมานี่
แล้วเร็วตายโอ้เฮ้ยโอเคไปต่อไม่ต้องมาเรื่องของโรสกว่าจะจัดการได้ไม่เอ้ยโคตรอึดมีขนาดเหมือนจะฟ้าจะผ่าเลยวะมันก็ฝนตกนี่หว่าโอเคตัวอุ้ยสวัสดีครับน่ะของมันเลเวล30จะไปสู้อะไรได้กับไอ้พวกเลเวล33กันเล่าเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยตายเห็นไม่หมดมันเห็นอีกตัวหนึ่งนะตัวไหนวะกูบลัดโอเคเวนอม Smells like solutions, reagents. Wonder what's cooking. สารละลายทำอะไรของเขายังมีอีกมันมาจากที่ไหนวะ A storm, damn it. เวเลยเวของแท้ มาช้าไอ้เจ้ากูไหนดูอีกทีกลิ่นมันอยู่แถวนี้ไม่ใช่หรอหรือไม่ใช่ตรงนี้หรอฮะใช่หรอหนังแพะไม่ใช่นี่เก็บมาไม่ได้เป่าให้กระจุยก็ไม่เห็นมีอะไรเลยเขาเก็บอะไรหรอวะแล้วกลิ่นมันลอยมาไม่ใช่ตรงนี้อ๋อนู่นไงโอ้ยสูงหนาแท้เฮ้ยทำอะไรกันอยู่นี่คือ Smells of they were cooking Fistech. Took most of the equipment, only left what was broken. Fistech คืออะไรวะในตอนแปลทีแรกเห็นแวบๆว่าเขาแปลว่าเป็นสารเสพติดยาเสพติดตกลงปะเนี่ยโอเคนี่อะไรวะกระดาษจดหมายเตือน True as true can be. Dangerous trade narcotics. คูเวิร์สสหายเจ้าต้องเฝ้าดูของโดยกว้างมีคนสนใจงานของเจ้าพวกเขาต้องการให้เจ้ารีบรับข้อเสนอที่เจ้าจะไม่สามารถปฏิเสธได้ในรหัสของเจ้าข้าจะเก็บมันไปซ่อนที่ไหนสักแห่งอยู่ที่ไกลออกไปอย่างสริคาเนียโดยโรดิกนั่นเนี่ย Open window. Boot print on the bed. Somebody was in a hurry. คือหนีออกทางหน้าต่างโอเครู้เรื่องดูสิ
Footprints. Uneven. Someone ran through here. มีมากกว่า100เหรอวะนั่นพาไปไหน Stopped here for a second, hid, then ran on. ซ่อนตัวสักพักแล้วก็หนีโอเคแล้วก็ซ่อนตรงนี้แล้วก็ไปอีกScar on his forehead. Must be Clivert, bolt in the back. Cliver Went in deep, so close range shot. From the village, what that direction looks like. อย่างหมู่บ้านมีใครดูตรงไหนวะน่าจะมาจากทิศนั้นหรือก็บางทีอาจจะเป็นตรงนี้เพราะว่าแนวยิงนี่คือแบบว่าอาจจะคลาดเคลื่อนได้เพราะว่าศพมันหันไปทางอื่น bolt and footprints deep. Shooter must have been wearing heavy armor. ใส่ชุดเกราะนิฟการ์ดเหรอวะนิฟการ์ดมันเกี่ยวข้องอะไรรอยไปไหนวะรอยหายไปไหนวะไม่กดค้างดูเลยเฮ้ยไหนโอ้โห Hoofprints leading towards the hill. Someone's still there. ไปนี้โอเคเฮ้ยขึ้นมาทำไมก่อนถามเนี่ยว่าขึ้นมาทำไมก่อนไอ้ส้นตึกเฮ้ยเอาดิไฟไหม้เผาอะไรวะวันนี้กระตุกมากเลยเพื่อผีในขนาดนั้นเฮ้ยโอ้ยกระตุกเลยจักหนาวันนี้กระตุกจังเลยเผาสวนเย้ยพวกกำลังหารออยู่ไอ้นี่ก็ไปยุ่งจังเลยไหนมันมีเสียงวะเย้ยตัวอียังนี่พวกนักกนิดขอเรียกก่อนละกันเรียกไว้ก่อนโอ้ไม่ไกลโคตรเอ้ยอ้าวมีเสียงแล้วก็เก็บวะจุดไฟหน่อยละกันว่าแบบหิวข้าวโหน้ำมันทำกับข้าวจริงซะด้วยอย่างนี้เปล่ามันเงียบแปลกๆว่ะมันมีม้า2 ตัวอย่างนั้นต้องมีสัก2 คนอะแต่ไม่เจอร่องรอยเลยอุ๊ยอีหยังว่ะโจมตีบอร์ดอนคดีข่าวลือว่าหมู่บ้านล้างแห่งบอร์ดอนไม่ล้างอีกต่อไปกลุ่มโจรทั่วไปได้ย้ายเข้ามาและสร้างโรงงานฟิสิกส์เล็กๆของพวกเขาเองเราไม่สามารถอนุญาตได้เขาสั่งให้โจมตีหมู่บ้านและกำจัดสัตว์ร้ายเราจะทำเป็นตัวอย่างสร้างความหวาดผวาในใจของทุกคน
อุปกรณ์และเสบียงไปที่ห้องทดลองของเราทางตะวันตกเฉียงเหนือของบรันวิชทำงานทุกอย่างที่เหลือโดยเอาริกโอเคชัดเจนครับว่ามันไปที่อื่นแล้วเราขี่ม้าได้ไหมเนี่ยนะยืนหน่อยสิตัวนี้ไม่ดื้อว่ะโอ้โหดีเลยไปเราไปกันเปิดโรงงานยาเสพติดนี่เองไอ้พวกนี้เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นคนนี้ไม่เป็นอะไรไม่รู้เนี่ยตัวผีแล้วเหรอไม่ดิอันนี้ปล่อยเกินไปโอเคเดี๋ยวจอดแถวไหนดีจอดตรงนี้แหละนะฮะเย้ยไอพวกนี้ใส่เกาะมาส่งร้ายแน่ๆไอพวกเกาะซีฟอร์เล่นWhat's this? Order of the Flaming Rose have a new seat? Not too shabby. You listen, vagrant. Dunno why you're here, but take my advice. Go back to wherever you came from. So, why are you still standing there? I need to smash your painting. ข้างในมีอะไร Wondering what you got inside, because it reeks of fist tech to me. Mind if I have a look, brethren? นี่ Aye, we'd mind. Very much so. Enough of these games. I'm counting to 3, and you're gonna be gone when I'm done. Got it? 1, 2. นี่ไป Got ไอ้ a พวก better มือ idea. You're all gonna count to 100. Got it? 1 2 3 3, 4, 5, 6. Great start. Now step aside. หลบไปซะ 7, โอเค 8, 9, 10, ตรวจห้อง 12, 13, ไหน 14, 15, 16, แล้วก็ไม่นับจริงโอ้ฟิสเทค 18, 19, หลักอันนี้มันอันนี้นะเนี่ย 20, idiot. 21, 22, 23, นับจริง 25. 26, เดี๋ยวรอดูฟังดูว่า 28, จะนับจบไหมนับ1 ถึง 100นะ 31, 32, แล้วนับสลับกันด้วยดูดิ 34, 35, 36, 37, 38, อ่ะ 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, นับต่อไป 48, 49, แล้วไม่นับจริง 51, ลืม 52, 54, 55, 56, 57, 58, 59, and 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, and 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 2, 3, Cats, 80 fucking 4, 80 fucking 4, นับผิด 86, 87, 88, 89, 90, and 91, 92, 93, นับต่อไป 94, นับต่อไป 95, 96, 97, 98, 99, 100. one fucking 100. What now? No fucking clue, brother. นับเสร็จแล้วแม่งนับเสร็จจริงด้วย โอ้โห Lippy fucker! Get him! อ้าวหันขวานฆ่าทิ้งเลยแล้วกัน ไหนฮัลโหล Over soon. ฆ่าทิ้งเลยแล้วกัน ไม่สนใจละ Here, Witcher. เอาก็รู้ได้ดีกว่าไอ้หมอว่าเราเป็นวิเชอร์โอ้ยฉ
ฉลาดดีกว่าถอยไปอื่นเหมือนกันนะเนี่ยพวกเนี้ยเฮ้ยมาอุ้ยมาไปเฮ้ยไอหมอนี่เก่งว่ะปาดทุกดาบเลยเก่งเกินมาเฮ้ยหน่อยแล้วมันนับจริงไงเดี๋ยวเอาสกิลก่อนมีอะไรบ้างผิดมีอะไรบ้างวะมีสารกลายพันธุ์อันนี้ที่เรามีอยู่เดฟโลเพราะเรามีฮาไลโลดีกว่าไม่ได้ใช้ลืม โอเคสถานก็เก็บดีกว่าก็ช่วยไม่ได้ดีเนาะก็อยากรู้ว่าแบบนับ1 ถึง 100ได้ไปเกยต่อก็ดีแกเห็นผลเลย เดี๋ยวสิโหน่าจะมีกันเยอะแน่ๆพวกนี้โอเคสงสัยมานานแล้วรู้สึกว่ามันสูบได้จริงหรือเปล่าเนี่ยลองดูดิสูบได้จริงปะเนี่ยไหนลองสูบดูสักปืนหน่อยละกันใช้ได้บอกใช้ไม่ได้เหรอสโมกกิ๊บไปได้นะเอาจริงไอเทมทั่วไปใช้ก็ไม่ได้เซ็งเบยน่าจะหลายคนนะน่าดูแล้วมีอะไรบ้างเก็บของเล่นๆครับผมพูดตกต่ำแหมตกต่ำจริงๆแล้วมันมีกันหลายตัวด้วยนะโอ้โหสโมกไปเล่าโอเคพามาเล่าเรื่องฮัลโหลรู้จักเราบอเฮ้ยหลับยาวว่ะไอ้หมอนี่ปล่อยแล้วละกันเอ้าคาซีดี อะไรโอ้โหแล้วอยู่กันหลายคนชิบหาย Bloody hell! Who the devil are you? I'm a witcher, or as your brethren prefer to call me, a mutant, a freak. You shouldn't be in here. And Knights of the Flaming Rose shouldn't be murdering humans or producing drugs. True. We shouldn't. We're supposed to defend the downtrodden, spread faith in the eternal fire. But Radovid tricked us. He broke his oath, sent our brethren to the front as common grunts, and once the mighty order was bled dry, he disbanded us. Took our lands, confiscated our domains to finance his war. The brethren who didn't object were appointed mage hunters. Those who took umbrage dared to stand up to him. อ๋อทหารพวกเรเดเนียแต่ว่า Or exiled. บางส่วนก็ไปเป็นแบบ But a handful Fallen who Knight still อะไรอย่างเงี้ย wear the colours. And we must find a new place in this world. พอตอนนั้นก็ข้าก็ไม่สนนั้นพวกเจ้าก็เลยกลายเป็นโจรแทนว่างั้นเถอะ So you turned rogue? Is that your idea? Wonder what Siegfried of Denel would say. Siegfried of Denel would... But how do you even... I know you. You're Geralt of Rivia, Jacques de Aldersberg's killer. None other.
If I had to go back, ฆ่าเอง do it again. That was the start of our downfall. You were the beginning. A cursed โอ้โห mutant. นี่เป็นเรื่องในนิยาย ย้อนกลับไปดูอีกแล้วมึง No เนี่ย need to yell. Just ask. ขอได้ดีก็จัดให้ไงครับพี่น้อง มึงก็มาเลย ไหนอุ้ยมาเลย เดี๋ยวได้ยินเสียงอะไรธนู อุ้ยเอาเลย เอาดิ อุ้ยเยอะจริงเฮ้ยโอ้โหรู้อย่างเรื่องอุ้ยชิบหายละเก็บแต้มเยอะออกมาก่อนนี่ไงไอ้อูริกตาย Fight a witcher. เคยสู้เปล่าเฮ้ยเชี่ยเฮ้ยเฮียผมไม่ไปฝูกเลยเอาไปก่อน1 กองเฮ้ยเอ๊ะเผาฮึบแล้วก็ว้าวให้เอ้ยเชี่ยพยายามจะแฟรงค์มันพยายามจะแบบต้อนเราเฮ้ยนี่เนี่ยโอเคมาเหลือกันไม่กี่คนแล้วเดี๋ยวจัดให้ตายกันเรียงตัวนี่แหละมาเรียบร้อยแต่มึงละไอ้ยะอุ้ยโอ้โหตึงไอ้นี่ตึงมาอุ้ยสับสะพายแรงเรียบร้อย โอ้โหตึงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยพวกเนี้ยโอเคตอนนี้เราก็เวล34แล้วทีนี้ก็สามารถใส่ชุดอย่างอื่นได้ละชีเรียกว่าพอๆกันชุดหมาป่า อยากใส่มานานละแล้วก็เดี๋ยว40ก็ค่อยใส่ชุดหมาป่า Netflix ก็ได้ไม่เป็นไรแต่เนี่ยของเพียบแน่ๆขอเก็บก่อนดิแจมแมวโอเคไม่เท่าไหร่เดชมาก็เดชมาเถอะต่อให้แพ้ก็สามารถรู้วิธีสู้กับมันได้อยู่ดีนี่แหละโอ้ฟิตเทคเต็มไปหมดปาดเก็บของไปขายดีก่อนไหมเนี่ยฮะโอเคเก็บของไปขายครับไอพวกนี้นี่ก็ของดีที่ว่าก็คือขายได้ราคาดี ฟิสเทคสงสัยมานานละมันคืออะไรกันแน่เนี่ยตั้งแต่ตอนที่แล้วละไหนฟิสเทคคืออะไรมันคืออะไร20เลยเนี่ยโอ้ขายให้พ่อค้าได้ด้วยถ้าจะแจกมาเนี่ยยาเสพติด โอเคก็ว่าล่ะไม่มีแต่พวกแบบบุหรี่เต็มไปหมดเลยเอาจริงๆไหนสิเลมอนมีได้ไหมเนี่ยโอ้ยเยอะจริงๆเยอะเหลือเกินนะคราวอ๋อเดี๋ยวเก็บหมดครับเก็บหมดอะไร20เลยเชียวน่ะขายพ่อค้าเนี่ยก็คงรวยอ่ะ
เก็บเพื่อนมาด้วยอันนี้ก็เก็บมาอีกไหมเหมือนจะมีอีกน้ำยาก็เอาหมด ไปละเด้อ ขวดเปล่ายังจะมีด้วยเหรอวะไม่เอาวุธอุปกรณ์ก็ไม่ใส่มาเก็บให้หมดครับเก็บหมดมาซ่อมแล้วมาตั้งจุดในนี้โอเคไปยังวะน่าจะยังไหนข้ามโดดข้ามเลยเยอะจังวะโอเคไหนมีอีกไหมเหลือแต่เห็ดอะดิประเด็นน่ะโอเคไม่เป็นไรแล้วห้ามตรงนู้นน่ะเหมือนจะมีแต่เห็ดว่ะโอ้ยโอเคไปละเด้อ ไปขายได้ดีเขาคงรวยอ่ะแต่มันเหมือนไม่กล้าขายของผิดกฎหมายหรือเปล่าวะถ้าขายอะไรแบบยาเสพติดอะไรอย่างเงี้ยโอเคไม่ว่ากันน่ะโอเคสิหมดแล้วเรียบร้อยรวยครับ ขายฟิสเทคไปแต่ว่าต้องไปถึงตรงนู้นเลยเนี่ยเอาจริงๆงั้นเราก็ไปที่บรันวิชนี่แหละโอเคแล้วก็ม้าสักตัวม้าเจ้าม้ามาทำหน้าที่แทนโรชก่อนแล้วกันนะโอเคได้ไหมได้โหไม่ได้ก็บ้าแล้วไปเดี๋ยวขอวาร์ปไปชื่ออื่นก่อนว่าไปยังไปเอาหีบถ้าใกล้สุดก็จะเป็นที่ร้านเหล้าของแจสเคียได้แหละโอเคโอ้วันนี้ไม่เป็นอะไรวะเนี่ยวันนี้ดูกระตุกแปลกๆเอ้าเหมือนจะชนกวางนั่นน่ะแต่ไม่น่าจะตายเพราะว่าเฉียวๆนิดหน่อยเว้ยถึงยังวะเชี่ยเลยป้ายชิบหาย ไปตาเวพอยอีกแล้วแม่งวิ่งแข่งชนแม่งซะเลย กวางตายเลยอะไรอ่ะพ่อค้าเหรอพ่อค้าโอเคแล้วก็จอดไปจะหนูสนใจเบบี้เชอร์ไหมโอเคผมไม่สนใจนี่เอาเดี๋ยวแล้วก็แวะนี้เลยนี่ดีกว่าไปชีบาบารอนเอาของจากในนั้นมาใส่ชุดหมาป่าแล้วแรกก็ย่อยหาก็ได้บ้างนี่ไง I'll tell you where the loot's at. Pam param, pam pam param. อะไรของมึงวะ Pam param. ไม่เราอะอะไรของเราโอเค Flowing hangover. แล้วก็ถอดชุดออกมาเลยนี่ดาบเหล็กวิชเชอร์ฮันเตอร์เดี๋ยวเราใส่ชุดใหม่กันแล้วไหนดูสิชุดอะไรมั่งฝากนี่ก็เดี๋ยวขายทิ้งนี่ก็ฝากชุด
หมาป่าอยู่นี่รับเงินโวเฟลนี่ไงเฟดเดี๋ยวเก็บไว้ไอ้พวกของที่ได้จากเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยขอรางวัลตอบแทนไม่อยากขายทิ้งอ่ะเก็บไว้คอลเลคชั่น โอเคอันนี้กางเกงนี่ขากางเกงอยู่ไหนวะกางเกงอันนี้โอเคอันนี้ครบเซตโอเคมาใส่ชุดเลยมันต่างจากซูเปอร์เฮียร์ตรงไหนวะ รู้สึกไม่ค่อยต่างนะดูแล้วอะไม่ค่อยต่างเท่าไหร่โอเคถือว่าก็โอเคถือว่าเท่อยู่นะฮะก็ไปกันเลยเลเวล3-4สบายเดี๋ยวรอปลดมาสเตอร์นี่ต้องไปหาที่ DLC อีกอันนึงโอเคไปกันเถอะไปขายแล้วก็ไปย่อยด้วยมีตังค์อยู่ 4,300 Master Witcher, there's an elven burial ground in the caverns nearabouts mid-copse. นี่ฮะ Oi, Geralt! How's the armor performing? Here to order another? เปล่าเอามาขายก่อน Look at your stock. แล้วก็อย่าได้แร่ไอ้ไดเมอริเชียมด้วยมันจะได้หรือเปล่าวะไม่ได้อะไรส่วนใหญ่ได้เป็นดาร์คสตีลหมดแล้วเนี่ยดูแล้วอ่ะอันนี้ก็ขายเลยดีกว่าขายย่อยเลยย่อยขายเลยย่อยดิไดมอนด์ไม่นี่ขายเลยเอาตังค์เหลือ20ใครซื้ออะไรวะ So long. ใครไปซื้ออะไรจากมันวะนี่ Geralt, good of you สงสัยเงินเข้าไอ้โยเอน่าหมดแล้วมั้งเนี่ย ตั้งแต่เป็นระดับมาสเตอร์แล้วโอเคอุ้ย20,000นี่แหละกระเป๋าหนักใช่ไหมคุณเธอช่วงนี้นี่ขาขึ้นเลยนะเอาละขายยาเสพติดได้ไหมเนี่ยไม่ได้ว่ะต้องขายให้กับพ่อค้าอย่างเดียวเท่านั้นสินะmake sense อยู่โอเคน่าจะมีเด็กขยะกระดาษเวลาขยะ parchment โอเคลาก่อย Take care now. ไปแล้วเด้อ Cost of the trade. ไปส่ง Under a bay. นี่ไซเควสไม่ใช่พวกกองโจรแต่เป็นฟอร์เรนไนท์ที่ ที่อันเนี้ยอะไรวะเคยเป็นอดีตของทหารเรดิเนียมาก่อนแล้วก็ช่วงเปลี่ยนผ่านของลาโดวิดมั้งโอเคไปกันดีกว่า Final Preparation In a hurry. เนี่ยแล้วไปอยู่ที่ดีทำไมกันวะเนี่ยไม่เข้าใจนี่เปล่าอเดเลีย Avenged your friend. I knew you'd succeed, puss peepers. I knew it. Go on, out with it. Who was the bastard? Bastards. Brethren of the Order of the Flaming Rose. What'd you do to them? Scald them with hot irons, pick out their eyes, skin them alive. โอ้ No, just killed them. ก็แค่ฆ่า So handsome and so boring. Here, puss peeps, your gold. Ought to be enough for an ounce of panache. ตาแมวพูดไปได้96เลยเหรออุ้ย200แหลมเปสครับโอเคแล้วก็เควสหลักนี่พอดีเลยโอ้โหมาที่ออสเซนเฟิร์ดเหมาะเหม่งครับเหมาะเหม่งเอ้ยขายพ่อค้าใช่ไหม
จะเอายาเสพติดขายให้พ่อค้า ดูเธอจะขายได้เท่าไหร่ Let me see. มาขายของให้พ่อค้า และไอ้เคสสีที่ยังจะมีอยู่ด้วยนะเนี่ย จริงๆมันไม่มีอะไรแล้วป่ะฮะโอเคไหนพิสเทคนี่โอ้โหอันละ3มันกดราคากูจังเลยวะฮะขายไปเลย โหดูได้มาก็200กว่าแหมขยันกดราคากูจะจัด So long. และเจอกันครับพี่น้องบายละ What the devil? Boy, why พี่ใช่ไหม there? What for? โอเค Life kick you in the ass? Had enough? อะไรของมันวะ มันบ่นอะไรของมัน Terrible beast prowls the sewer down that way. Best avoided altogether. อืม Devoured dozens of maidens, folks say, and many a bold Oh. fighter's gone in and never come out. ใช้น้ำยา เฮ้ย ไม่ได้ตั้งอันนี้ไว้หรอวะ ตั้งไว้น้ำยานี้เดี๋ยวนะน้ำยาแมวอยู่ไหนวะ นี่ไงสปีดแคทใส่ไว้นี้ใส่แทน โอเคถูกอันละอ่ะ Boot prints. Large. A man's most likely. Thought only women came in looking for the cursed prints. Single set. She came alone. เอ๊นี่หมอนี่เฮ้ยแรงเฮ้ยมาเข้ามาโอเคไปทางนู้นแล้วก็คือได้แต่เดินวิ่งก็ไม่ออกนี่แค่วิ่งหยอกๆเท่านั้นWhat the เอ้ย Oh, no, you don't. Hear me. Don't you dare. Please, don't do this to me. ทำอะไรวะ อ้าว Shani, Geralt? ชานิ what are you doing here? มาทำอะไรเนี่ย Trying to save his life. Help me. Shani, calm down. He's dead. I'm sure something can be done. Let it go. พอแล้ว Damn it! All for nothing. You did all you could. Thanks, Geralt. ยังไม่ทำอะไรเลย It's good to see you. อ๋อ You too. Lost track of you after I left Vizima. Where'd you go? What have you been doing? ไปไหนมานั่นสิ Long story short, I've been treating the sick and wounded as always, mainly at my clinic in Oxenfurt. But in Redania, I'm called on to help the army at times as well. I'll want to hear the long story long, too. Sure. But once we're out of these sewers. Redanian army force you to come here, too? Or are you just down here for a pleasant stroll? Got our orders this morning. I came down here with a whole unit, but something attacked us. อะไร The soldier. He's someone important to you? His name was Knowles. Supposed to go on leave next week. โอ้ Now he won't. Nor will the rest of his unit. How many were they? A whole squad. 6 brave boys. All dead. โอ้โหตายหมดเลย แล้วมาได้ยังไงวะเนี่ย What attacked you? Get a good look at it? No. I started running as soon as it appeared. It was huge. Spat venom and made these slurping sounds. That's all I know. ตัวอะไรวะ Doesn't sound like a major necrophage or a pack of drowners. No. This was one thing. Big, but one. Somebody threw a torch at it. Monster couldn't have cared less. All right. Not afraid of fire. ไฟไม่ได้ผลว่ารอบนี้ ชิปหายแล้วภารกิจมาทำอะไรอ่ะ Why'd they send you down here? Only if it's not confidential, of course. I need a venom sample. From the beast that prowls these sewers.
It doesn't just kill those who come down here, you know. The water in so many wells is contaminated. Folk are getting ill, Redanian soldiers among them. Plan to kill the beast. Bring you a sample of its venom after I do. Nice of you to offer. But I'd rather go with you, collect the sample myself. Creature's dangerous. You saw what it can do. I'm a big girl, Geralt. I can take care of myself. And you know I'll get my way, so don't try and talk me out of anything. Fine. Your choice. So show me where the monster attacked you. This way. Grading's badly bent. Something large struck it, with a lot of momentum. I shut it as I fled. The monster must have slammed into it. Glad it held up. Though now we need to find a way around it. Is it worth searching outside? Actually, just hoping the monster's blow weakened one of the walls. โอเคตรงนี้ใช่ไหมโหมึงพังแทบ Careful. แตก Monster might still be here. โอเคมาด้วยกัน6 คนตายเกลี้ยงเหลือชายนี้คนเดียวโอเครู้เรื่องนี่อะไรวะดอร์เนอร์เหรอ Slash wounds made by a blade. No monster did this. โอเคอันนี้คือพวกนี้เป็นคนต่อกรเฮ้ยโอ้โหของดีอ้าว Soldiers from your escort? Yes. That's them. Vern, Miklas. Poor boys. Beast doesn't play around, apparently. They saved my life. โอเคเป็นเพื่อนกันด้วยเหรอเนี่ย Know them well. Him, I met this morning. But Vern and I served together at the Battle of Dorian. Miklas only enlisted this Yule. Sorry. Once you kill this beast, we'll have to send someone down here to collect their bodies. Give them a proper burial. แล้วเกิดอะไรขึ้น What exactly happened? We came in here and Miklas started looking for tracks. Then drowners attacked. The men made quick work of them. But Franz was injured. His leg. He and I stayed behind. I tried to bandage him up while Nals stood watch. Then that beast appeared. Nals pushed me towards the exit and ran at the monster. I turned around and saw him lying there, covered in a sticky substance. I ran back to get him, then dragged him to where you found us. Where was the monster? Well, Miklas and Vern had driven it away from us. And paid dearly for it. Managed to get a look at what attacked you? Everything happened so fast. I didn't get a good look, no. Only saw it from behind. I know it was large and slimy. โอ้โหจะชายกบจริงปะเนี่ยสงสัยในเรื่องราวนี้น่าจะแบบตัวเปิดเริ่มเหมือนนี่ Gotta look around. Man you patched up. Is he here? Franz? I don't see him. Think the monster might have dragged him off? ไม่น่าเลยอะ Beast probably crawled in or out through here. It's deep. Lower level of the sewers has been closed off for years. But Vern, the commander, had a skeleton key. See if I can't find it. โอเคไปแล้วนะเฮ้ย Geralt! Are you alright? I'm fine. I can't get down this way. I'll look for something else. Be careful. โอ้โลโลสวัสดีครับที่กันดอนเนอร์พวกนี้ไม่แพ้ไฟไหนวะอ๋อติดหนาวมาโอ๊ย
เฮ้ยอึดจังว่าพวกนี้มาตายโอเคแขนวะเนี่ยโหไม่ห้อยตองแต่งอีกทีเลยไอ้เหี้ยไม่สังเกตนี่คือเรียบร้อย Another unfortunate romantic came to lift a prince's curse, found a hideous death ขอคำสาป instead. แต่ดันตายหาตัวเองสวัสดีครับเฮ้ยมืดมาร้อนเฮ้ยไม่โอเคมาสวมมันกลับโอเคมีอีกที่ว่ามันยังกินนี่อยู่อร่อยจังเลยนะเอาไปลบสวนโอ้ยหมดเกลี้ยงอ๋อคือต้องเคลียร์ทางก่อน Geralt, are you all right? Nope. I'm fine. You? How'd you get in here? I told you, Vern had a key to the grate. น่าหาล่างเจอแล้วเหรอ Look, it's Franz. What's left of him, you mean? What kind of beast would do that? ทำไมมันมีเยอะเป็นตัวควบคุมหรอวะ เฮ้ยวิ่งผ่านไป Does ตัวห that นึ่ง mean anything? Well, means our monster doesn't attack them. Seems they get along with whatever's prowling the sewers. Some kind of symbiosis. ตรวจสอบสิ Interesting. What? Franz had a leg wound, right? Just above the knee. Managed to apply anything to it? Yes, some spirit, but that was it. Why do you ask? Look, half of Franz's leg is gone. Monster must have chewed it off. Other bodies were untouched, except for the wounds they sustained in battle. Are you suggesting the beast likes alcohol? Mixed with blood. ถอดแอลกอฮอล์ซะด้วยโอเคแล้วหาที่ซ่อนหารัง Doubt we'll learn anything else here. We need to find the lair. Right behind you. โอเคอย่างรู้เรื่อง Odd smell. Blend of alcohol, blood, and monster stench. Must have come through here. ใครวะเนี่ย Another unfortunate romantic came to lift a prince's curse. Found a Love and hideous Kai. death instead. ก็เอาเถอะเฮ้ยผิดอันชิปหายเกินเกณฑ์เรียบร้อยเฮ้ยน้ำยาแมวไม่ได้เฮ้ยนางสมาชิกแก้ดีกว่าเห็นไหมรีเซ็ตโอเครีเซ็ตเรียบร้อยก็เอาอันนี้มานออันนี้น้ำยาโชว์แล้วก็น้ำยาแมว Woman's corpse, soaked in slime. Beast must have left it for later. ไว้กินทีหลังซะด้วยไม่ใช่ธรรมดาแล้วอย่างเงี้ยเอาละแถวนี้แหละเฮ้ยพวกนี้ Shawnee, watch out! Move! มาดิยาโอเครู้เรื่องเพื่อนไม่ได้เลยเฮ้ย
มาดิมันสวนกันนะ What do you want, Geralt? Yes? ไม่ใช่จะเก็บของอู้คุณเธอดีเนาะนี่อะไรนี่อีกแล้ว A woman must have come here hoping to find her prince. หวังจะเจอเจ้าชายนี่มันเห็นแวบๆว่าเอ้ยอุ้ยเย้ยโอ้โหแล้วมาก้มลงเลยทีนี้เนี่ยเอ้าเฮ้ยต่อดีมาเข้ามาดิครับ What do you want, Geralt? ไม่มีอะไรแค่จะเก็บของไอเราเล่นกันหนอมีไหมไม่มีเฮ้ยไปตรงนี้มีแต่ตรงพิษนี่ลองเราจะพาไปไหนอุ้ยสวยตุ๊กตามนต์ดำ Shani, can you get your sample here? Sure, along with a bunch of dirt, rubble, and drowner droppings. I need a clean sample. From the lair, that'd be best. The best. โอ้โหบันทึกท่อระบายน้ำไม่อ่านเก็บหลักฐานก่อน Shani, can you get your sample here? Sure, along with a bunch of dirt, rubble, and drowner droppings. I need a clean sample. From the lair, that'd be best. นั่นนี่อะไร Loads of slime here. Enough for your sample? It'd be more than enough if it wasn't contaminated. ปนเปื้อนสามีเขารู้จักเขาว่าอะไรวะปนเปื้อนกันแล้วโอเคแล้วเนี่ยใครนี่ Body's basically intact, just half covered in slime. Hope the wretch didn't suffer. หายใจไม่ออกว่างั้นเถอะนี่อะไรจดหมายเปียกอันนี้อะไรวะเนี่ยเจ้าชายกบเชื่อหรือไม่ว่าชาวบ้านลือกันว่ามีเจ้าชายคนหนึ่งถูกสาปให้เป็นคางคกอาศัยอยู่ในท่อระบายน้ำของเมืองออสเซนฟอร์ดข้ารู้มันฟังดูเหมือนเทพนิยายแต่ซูซี่ที่มาจากฮิลล็อบสาบานว่าเป็นเรื่องจริงและแมรี่เฮเทอร์ก็ยืนยันคำพูดเหล่านั้นทั้งคู่บอกว่าเจ้าชายคนนี้มาจากดินแดนไกลโพ้นไปสู่ขอลูกสาวของขุนนางคนหนึ่งแต่คนรักอิจฉาของนางโกรธมาก และเนื่องจากเขาเป็นพ่อมดเขาจึงเปลี่ยนให้เจ้าชายเป็นคางคกเพราะเขาบอกว่าหากสาวๆพบคางคกจะจุดด้วยฝีปากที่แข็งของมันจะเปลี่ยนจากสัตว์ร้ายกลายเป็นเจ้าชายที่หล่อเหลาและหลังจากนั้นก็ชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นเจ้าชายคงไม่ได้เป็นแค่คนธรรมดาทั่วไปแน่ๆแน่ว่าเขาต้องมีเกียรติและมีคู่ควรและผู้ใดก็ตามที่ช่วยเหลือเขาย่อมได้เป็นเจ้าสาวของเขาดังนั้นรอนนี่ข้าต่อไปที่เจ้ามาที่ตลาดออสเซนฟอร์ดลองเดินเล่นและเป็นท่อระบายน้ำที่เขาบอกเจ้าสิใครจะรู้ว่าบางทีเจ้าคนจะเดินออกมาพร้อมกับกลายเป็นคู่มั่นของเจ้าชายก็ได้เพื่อนเจ้าจากอาเดลเบอร์ทรา อันนี้มันสายยุเพื่อนดีกว่าไอ้เชี่ยโอ้โหมันไม่ได้สวยหรูเหมือนในนิทานเลยดิแล้วใครไปเชื่ออะไรจากขนาดนั้นวะฮะ Woman's corpse soaked in slime. Beast must have left it for คน later. คนนี้ก็คือรอนนี่สินะเรียบร้อยครับกลายเป็นมื้อเที่ยงอาหารมื้อหนึ่งของเจ้าชายกบจนได้เฮ้ยไอ้เพื่อนนี่ก็แบบไม่น่าไปยุ่งมันเลยโอเคเฮ้ยโอ้โหงอมาดิเอาได้เอาเชี่ยเลยแล้ววะเนี่ยต้องออกจากแอนิเมชันต่อสู้ก่อนให้ได้อย่างงี้ดิ
ยัง อันนี้มีแล้ว ใครเหรอวะเนี่ยรอบเนี้ย Another unfortunate romantic came to lift a prince's curse. Found a พูดบ่อยเหมือนกันนะเนี่ยไอ้ Helios คำเนี่ย instead. ประโยคเนี่ยแล้วไอ้เนี่ยนี่ซากใครวะ Redanian soldier. หาเลยดิเนีย The beast alone, maybe. สุมาลาสูตรคนเดียว ควายนะ โอเค เรียบร้อยครับตุงแกรอด่าไป สมควรละ Loads of slime here. Enough for your sample? It'd be more than enough if it wasn't contaminated. นี่เนี่ยว่าใครก็ต้องมา แล้วเนี่ย มีของจ้า สวยเห็นบอกว่าน่าจะมีแค่ที่เดียวดูตรงนี้โอ้เพียบเลยนี่แม่งเอ้ยดูดิ ของเพียบ Loads of slime here. Enough for your sample? It'd be more than enough if it wasn't contaminated. เนี่ย Poor woman. She tried to get out. Futile effort. หนีไปกระเป๋าประโยชน์ แล้วตรงนั้นน่ะ Guess juicy drowners are an occasional treat too. เฮ้ย ไม่แต่ดาวเรื่องก็ไม่เว้นโหดูถ้าจะเป็นเจ้าชายกบที่โหดมากๆแน่ๆโอเค หมดละซากเสือกอะไรก็หมดละตรงเนี้ยมีอะไร Dead drowners everywhere. โอ้โห Strange. Seems the monster tolerated them. As long as they don't get too close, ว้ I า guess. ว อะไรหว่านี้ Decaying corpses, slime everywhere, and that stench. This has to be the lair. Fresh and moist. Beast was just here. I'll collect my sample. All the tunnels and corridors converge here. What now? Need to lure the beast. How? We don't even know what kind of monster it is. But we do know it likes a blend of blood and liquor. Just so happens I've got some alcohol on me. I hope you don't plan to cut yourself or... Relax. Plenty of bodies. I'll use one of them. ฉลาดมากโอเคได้มาพอยังเอ้ย เอาจอยหลุดโอเคมากพอยัง Sample you collected enough? Hope so. But I'd still like to get some pure venom. Once you've killed the monster. To distill an antidote? มีเด็ก No ด้วย use for it once the beast's dead. Not true. I have a few poison patients on hand. Besides, I can study the venom, test it, maybe discover some interesting properties. โอเคได้เวลาล่อออกมา I'll get to work. I doubt I'd be much help in the fight, but you might need me afterwards. I'll look for a hiding place. You'd be better off waiting for me up top or back home. But No buts. Wait in the passage for now if you have to, though I'd rather you didn't. But when the monster shows, you run for the surface. fine. Shawnee, look at me. Promise you'll stay out of it. I เฮ้ย promise. หายจากมัน Good. Now go hide. Be careful, Geralt. ไปแน่ๆว่ะไม่น่าจะแบบอันเนี้ยไม่น่าจะไปหรอกยังอยู่อ่ะนี่ก็แบบไม่ให้แกรอรู้ตัวอย่างน้อยอ่ะโอเคทำไมรู้สึกเหมือนไม่ได้ด่านไอ้เดนลิงเลยวะหรือไม่ก็ดาร์กโซสักภาคหนึ่งเอาวะจะใช้ก็ใช้ขบเพอะอย่างนี้ก็ไม่มีทางรักษาล้างคำสาปได้สิตัดหัวอย่างเดียวลากมาแล้วก็ลาดเหล้าลงไปที่น่าคิดก็คือไม่แพ้ไฟด้วยว่ะเยี่ยมไปเลยรู้สึกว่างานง่ายขึ้นเยอะมาเหล้าอะไรวะอุ้ยแน่ใจว่านั่นคือเหล้าอ่ะโอเควางเหยื่อแล้วก็รอ
ลุยกันเลยถ่ายแคปไว้มาแล้วอีกแป๊บแม่งมาเลยว่ะไวจริงๆเดี๋ยวไม่ใช่กองทัพหนูสิอ๋อมันโดนไล่มาแน่ๆต้องเป็นสัตว์อะไรที่มันน่ากลัวมากกว่าตัวมันเองโอ้ชิต รู้แล้วจะส่งภาพนี้ไปให้ใครดีแต่ตอนเนี้ยกูขอจัดการก่อนนะเฮ้ยโอ้สปรินซ์เห็นเลือดเฮ้ยน่าเกลียดมากบอกเลยว่าถ้ามันจะเล่นมันเล่นไม่ได้แน่ๆอ๋อหุ้ยทะลุกาดเชี่ยตึงอะไรวะเนี่ยโอ้โหปวดกับปีศาจบวกก็ไอหมอนี่แล้วโอเคกิ้งเฮ้ยอะไรวะนี่นกมันทิ้งพิษโอ้โหกาแตกชิบหายตายแน่ไม่เงยไม่แพ้ไฟแล้วมันแพ้อะไรวะเดี๋ยวไม่มีสารบัญด้วยชิบหายละเอาอะไรดีวะระเบิดมันไม่ได้เช็คเวทบนนี่ก่อนโอเคเย้ยไปตูมโอ้โหเข้าไหมเนี่ยอีกเฮ้ยเอาอีกเฮ้ยโอ้ชิตจะสู้ยังไงวะแม่งมันมีพิษด้วยเนี่ยต้องกินน้ำยาอะไรบ้างวะ อีจริงรู้ละจะส่งให้ใครดีแม่งพ่นมาเป็นกรดพิษได้ด้วยโอเครู้เรื่องกระเบื้องแตก กบไม่เคยเผชิญหน้าว่ะชิบหายแล้วฟันไม่กี่ทีก็คือแบบมันก็โดดหนีไปแล้วทำไงดีวะไฟก็ไม่ได้ผลมีเวทอะไรได้บ้างเนี่ยถ้าชะลอได้ไม่กี่อย่างก็ต้องเล่นกับจุดสับเวทเดียวเท่านั้นนะกันมาโอ้ยโอเคเดี๋ยวถอยโอ้ยเก็บโมเซ่ไม่ได้น่ะโอ้โหแม่งจังหวะมันก็เป๊ะเกินมันเก่งจังวะ แม่งโหดกว่านี้ก็มีอีกด้วยเหรอเนี่ยโหดเกินลูกพี่นี่ยังเก็บเกรดอะเดเลยังไม่ได้ถึงไหนเลยเนี่ย แม่งเอ้ยโดนตีส่วนกลับมาซะแล้วเฮ้ยไฟก็ไม่ได้ผลแล้วใช้อะไรได้บ้างเนี่ยไม่ให้กายร่างอย่าถาวรเอาระเบิดนี้ก่อนไม่ให้กายร่างไงอ่ะมันได้ผลไหมวะ
ไม่ได้ผลว่ะเฮ้ยไม่ใช่น้ำยาอะไรดีไฟไม่ได้ผลแน่ๆแล้วหนึ่งมันทำอะไรมันไม่ได้เลยตาบอดไหมตาบอดไหมเอาโอเคตาบอดไหมเนี่ยอุ้ยโอ้โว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 ้เฮ้ยเฮ้ยยิงพอแล้วยิงพอแล้วพี่เกรดอะดรีนาลีนมาแล้วนะเกรดอะดรีนาลีนมาแล้วนะเฉยฆ่าด้วยอะไรดีไฟไม่ได้ผลแน่ๆหนึ่งพับบอลเขาจะหายพิษมันก็ไม่ใช่อ่ะเพราะว่ามันก็นี่ได้เหมือนกันอ่ะโอเคเราจังหวะมาโดดดิมึงโดดดิเนี่ยแล้วก็ไม่แข็งตัวเลยโอ้รู้ไม่เคยมาเลยไอ้ยัยแต่ว่าไม่ไฟทำไม่ได้ผลไงเนื้อไฟทำมันไม่ได้ผลไงอะไรวะหลอกกันดีกว่าไอ้เอ้ยเนี่ยมันไม่กลัวไฟไงมันร้องโอดๆขนาดนั้นนะเห็นนะเดี๋ยวว่าอันนึงนี่โยนหมดอะมีเสียงลูกใครอะอ้าวโยนอีกอ้าวอีกพี่มุมแคบเกินครับพี่ระเบิดหมดแล้วหมดผู้อุปกรณ์พี่ไม่น่ามีผลกับมันเท่าไหร่น้ำยาไหนบ้างเนี่ยลดมันกับมันดูฟูสไตมิน่าแลกกับเป็นพีดีแล้วก็เรียบร้อยเลยนะกินได้ก่อนกินอะไรได้บ้างเนี่ยกินเลยละกัน กินอย่างนี้เลยบูทเลือดนี่อะไรพอปโปอันเดอร์โบโดนไม่โจมตีเพิ่มเกตเพิ่มแต้มเกตเดเดลีนโอเคเหม็นอันนี้ตัวเหม็นจริงวัดโดนกันหน่อยวะต้องเอาระเบิดไฟยัดดีไหมวะฮะว่ากันสักตั้งไหนนี่โอเคเอาไปเอากระแพกระโดดไฟได้เหมือนกันดีกว่าบอดี้เฮ้ยแต่ว่าเวทนี้ก็ได้ผลปีกร้อนไปดิปีกลูกนึงตู้ไปร้อนใช่ไหมเจ้าชายกบปวดแสบปวดร้อนดีใช่ไหมล่ะฮะนั่นน่ะร้อนเข้าไปปีกเปล่าร้อนใช่ไหมล่ะร้อนหรือว่าร้อนนั่นแหละเดี๋ยวเอาคืนแล้วเป็นไงแม่งตอแหลกันดีกว่าไม่ใช่ละมันเหมือนว่าแพ้ไฟกันไม่ใช่ไอตัวน่าเกลียดโอ้แม่งขยันจังเลยโอ้อุ้ยพี่เข้าโอ้เอ้ยชิบหายโอ้ยอะไรวะชิบหายละโอเคเลยมีระเบิดนี้อยู่โอ้ยขอโบกับนี้ได้ขอโบกับระเบิดไฟอันไหนแล้วก็ดรีมโอเคเตรียมตัวแล้วก็เผาโอเคละโอเคลองคูดาวก่อนอะไรวะเนี่ยโอ้แล้วก็ถึงไหมเนี่ยเหมือนจะไม่ถึงโอเคไอ้อ้วนตัวน่าเกลียดแกเป็นตัวน่าเกลียดมาก
ยังไงโอ้ยฮารุเฟรนอีกแล้วโอเคนี่แต่แม่งเราตายไปทีนี้ดีกว่าเฮ้ยเกลียดในนี้โอเคตายไหมเนี่ยเฮ้ยผ่านอุ้ยชิปตัวพีเต็มโอ้ชิตแย่แล้วฮะอะไรเอาคืนล่างใครมาวะเรียบร้อยใครวะอ๋อแดงไกลจริงพูดอะไรของมันวะเอาเกมเด้งเชี่ยอะไรเนี่ยว่าอะไรวะเดี๋ยวขออภัยเกมเด้งเฉยเลยยิงเซฟที่นี่ฉากไหนวะ I see you gather before me. Hungry, terrified, clutching your babes to your breast. Emperor Emir has marched his legions into our lands, laid siege. Geralt had to face Aradin, but could only hope to beat him with the help of friends. The Wild Hunt could be defeated with exceptionally powerful magic, so Triss and Yen set out to reconvene the Lodge of Sorceresses. Avalach, too, began to lay plans of his own.ตื่นแล้ววิ ทำไมเหลือตัวแค่นี้เดี๋ยวครับพี่ What's going on? ทำไมเหลือตัวแค่นี้ He's finally come to. And he can speak human, turns out. Huh? Started thinking I'd not conversed in common the whole way. Except maybe with my reflection in the piss bucket. จะคุยอะไรก็คุยที่ดีๆไม่ได้เหรอ Where am I? On the Albatross. Or the Fakbarth Isle. That's strange tongue, is it? En route to Ophir. Don't remember signing on as a sailor. Oh, you didn't, mate. They dragged you aboard. Seems you killed their prince.
ชิบหายดิอย่างเงี้ย Oh, toad in the sewers. Damn it. Should consider myself lucky, I guess. Could have killed me on the spot. Depends how you look at it. I happen to know a bit of a theory. Heard them saying they come here on a mission, dispatched by their king to find their prince, lift his curse. Wagered their honor, that of their families 5 generations back, that they'd bring him home, safe and sound. And I killed him. Great. So, must think they can save their honor by bringing the prince's murderer back to face the king's justice. ชิบหายเฮ้ยอย่างเงี้ยแล้วเองเป็นใครวะ And who might you be? Felipe Callaghan, at your service. ฟิลิปเป้คาราแกรน Professional fence. And your guide about Oxenford. We'll have a bit of time. And why are you here? You kill a prince too? Well, to their thinking, I had a hand in this one's death. See, I was their guide, led them down into the sewers. But not until after you'd cut their prince's gut open. Oh. Sorry about that. ทำไมได้ Your อะ fault, mate. When all said and done, could have sat on my arse in the alchemy playing Gwent. Didn't have to brag about knowing Oxenford better than my own breeches. โอเคนี่เรากำลังล่องเรือเนี่ยแล้วอยู่ที่ไหนเนี่ยฮะ We've been at sea long? Dunno rightly. Not that long. Though, on the other hand, เอ้า but what's it matter any road? Matters a lot. If they're hauling me off to hang me, I'm not in a hurry to arrive. Hey, I'm glad to be sailing to a fair. I hear they got wild horses there. White with black stripes. เห็นโอเฟียเลยเหรอ Sure they're not black horses with white stripes? Hey, มาลายนะนั่นน่ะ horses with white stripes they got in Zanguebar. เป็นโกบ้าแล้วชานี่อ่ะอยู่หรือเปล่าเนี่ย Listen, there was a young woman, a medic, red hair. They capture her too? Don't recall seeing anyone of the sort. You were alone. Good. อ่า Means she managed to flee. Hopefully made it home. แล้วมีหันออกไปได้บ้างเนี่ยระดับก็ทำไปได้กระบวนเนี่ย Used every ounce of charm I got. Nothing doing. Might be my affair is rusty. My affair is non-existent. Well, we'll be at sea at least a month. Could teach you something that time. ฮะ Elkal Orial. What's that mean? Told us to shut up. There's been a misunderstanding. Can I talk to your captain? Alakal Sorkan. Galabat Kar U Albata again. Quiet, dog. You killed our prince, and you'll pay for that. Kiam Valar. Karverefender. You'd be dead already. Revhagar ni Aram Ekar. Vengeance is not ours to reap. Dorgate ya Alam. It's the king's. We swore on our honor. How do I say? Take me to your captain. Falth alakhe ul igulath. What? Elkal. Vilth. พูดอะไรเหมือนกันไปปะเนี่ยต่างกันตัวเด็กวะ Alge, Il, Khali. Elkal. เขารู้เรื่องเหรอพูดเรื่องกับเขาด้วยเหรอ Ulvita. Insha'afal Goliath. แปลว่าอะไรเฮ้ย What just happened? What did he say? Said to sit quiet, and that you'll hang in 2 weeks. อ่ะ Then he added something like, "We'll see who's in the mood for jokes then." Why? What did I say? But you wanted his auntie's hat. That was the gist of your road. ฮะใช่เหรอ Give it a rest. No point talking to that lot. All you get is angry gurgles. And they puff up, you notice? Like them fish. What's it they're called? There anyone here who speaks common? There's Di this ba yan? mercenary with him. Looks Adenian to me. เดิน He's the one recruited me to show him through the sewers. Oh, and the mage what leads them knows a bit. Heard him talking. I doubt either will talk to you. How's you? Catch some shut eye. Not go on flapping my tongue. Got a long voyage ahead. อะไรวะแล้วคือเจ้าชายไม่ไปโดนอีท่าไหนโดนคำสาปกลายเป็นคางคกขนาดนั้นน่ะ Sleep's not what I need. Someone I can actually communicate with. That's what I want. เฮ้ยนั่นไง Greetings, Geralt. Remember me? จำได้ดิ I remember. We met in White Orchard. You're... Gaunter Odin. ก่อนเธอโอดิน Known also as Master Mirror. I helped you find your
Yennefer. ใช่คนนี้แหละ We meet again. And it seems you need my help again. Burden loose, ain't you? ฮะกระตักอะไร That is, if this slaughter doesn't kill you first. แล้วมาทำอะไรที่นี่ล่ะ How'd you get in here? Long story, did it bore you? I'd prefer to focus on something more useful, like getting you off this ship. ได้เหรอ Because you do wish to disembark, do you not? Yeah, sure. But what on earth could you... Oh, more than you'd ever expect. I shall help you, Geralt. But before I do, I must know you'll return the favor. อะไร Right. Can't possibly get something for nothing. Indeed. When all's said and done, I am a merchant. So, do you want my help? Yes. It's a deal. Once it's all over, we shall meet at midnight at the crossroads, neath the willows near the village of Yantra. Ah, and I must give you something to remember me by. ฮะอุ้ย What's that? เชี่ยไม่ได้เชี่ยพ่อค้าธรรมดา To show we're associates. อุ้ยเป็นรอยเลยเฮียโอ้ Who you gabbing with? With no one. เฮ้ยนั่นไง Never like boats. Not one bit. มันไม่ใช่พ่อค้าธรรมดาแล้วอันเนี่ย Devils make me stomach churn. เฮ้ย Hit me prime to sleep through the whole thing. โอ้ใช่พาออกไปแต่เอ้ยแต่จะลากกลับไปได้หรือเปล่านี่ก็ไม่รู้ Didn't bargain for no storm. I fear that means a tidy jump in my fee. To Ophir get us safe. The king's reward will be generous. What about the prisoner? Before the king we must bring him. On doing so, my honor relies. Can't we just bring your king the bastard's head? Like we're doing with the other? Others dropped. We could do nothing. We deliver lives. โอ้โหออกมาได้จริง Apart from all else, the hell the king is sure to condemn him to. ๆหัวใครวะไอเชีย Harring, slaying, watering. เอ้ยชิปละหินน่ะสวยแม่งจอเราไปฆ่าอุตส่าห์อันนี้ให้ใส่เลยเฮ้ยอย่านะแล้วคือเราฟังออกกันด้วยภาษาพวกเนี้ยหมาป่าออกล่าแล้วเว้ยพวกมึงไม่รอดแน่เดี๋ยวเล่นก่อนเลยโอ้อะไรวะเนี่ยโอ้ยชิตมาเดี๋ยวอุ้ยโอเคต้องดูวงน้ำแม่งมันฆ่าได้ไปแล้วมันฆ่าเพื่อนเราขังเราไปแล้วแล้วมันก็ไปตัดคอเขามาดีกว่าไอ้หมอนี่ไหนตัวไหนวะเฮ้ยเอ้าโดนกันเองสมหน้าไหนเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ยยูไซชิบหายแล้วลบมาไล่อะไรไล่โอ้อุ้ยโอ้ไอเชี่ยมีคนปอดอีกไม่ได้โอ้ยเวละ
เวละโอ้ยโหเก่งจังวะแม่งนะมันกินน้ำยาเอ้าโอ้แล้วชุดกูอยู่ไหนเนี่ยใส่ได้ไหมเนี่ยใส่อย่างนี้เลยเย้ถึงว่าล่ะเขาด่ามากูได้ใส่ชุดแล้วเว้ยแม่งไงทำไมรู้ก็ว่าแบบอันนี้ไม่ได้แดกแล้วก็น้ำยาโทรในกันตรงนี้นี่แหละมาไอ้พ่อมดมึงจะโดนพิษนะเอาแย้วเฮ้ยอ้อมาโอ้ยแม่งมันมีเวทมันแรงจังวะโดนนี่โดนเฮ้ยอะไรนักหนาวเนี่ยโอ้โหนึกว่าสู้กับวิโกฟอร์ดไม่พอมันก็เล่นเป็นแต่นี่คือแมคคาทาโอเคจะตึงกว่าโดนมาถอยละติดที่ตายแล้วเนี่ยบอกให้เว้นแต่ว่าจะมีไอ้ที่ล้างพิษยิงก่อนฮัลโหลแล้วจังหวะเนี้ยยิงก่อนโอเคแล้วก็สวนโอ้ยไวเฮ้ยไอ้นี่เนี่ยเฮ้ยตึงว่ะโอเคพวกป้านี่มันใครวะจอดจากพ่อค้าเฟรรี่ก็เนี่ยเฟอร์เนอร์ไม่ก็เพอร์เนอร์ไม่ว่าจะเรียกพวกเขาอะไรก็ตามข้าไม่รู้ทำไมราชาผู้มีเมตตาอย่างอามัดได้มาหมายให้พวกเราทุกคนเป็นผู้ประสานงานด้วยตัวเองจากข้อเท็จจริงที่เจ้ารู้ดีที่สุดว่าในแดนแห่งนี้กำลังกลายเป็นของชาวนอตลิงข้าว่ามันไม่มีแนวข้าจะถือเท่าไหร่เนื่องจากเอเดอร์มีความเกี่ยวข้องกับอาณาจักรของเรเดเนียพอๆกับเซริคาเนียที่มีความเกี่ยวข้องกับอาณาจักรโอเฟียนั่นแหละที่ข้าจะกล่าวก็คือมันไม่มีอะไรเลยเอ้าอะไรวะแต่ความประสงค์ของราชาไม่อาจโต้แย้งได้ข้าขอร้องท่านรอให้เขาส่งข้อความนี้ไปหาพระองค์ดูค่ายของเราตั้งอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านเบิร์นวิชเพื่อให้เป็นไปตามคำสั่งของศาลและองค์ราชาเขารู้และสินค้าที่ดีของเราตอนนี้เราได้แบ่งปันกับประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวนั้นไปแล้วน่าเศร้าที่จิตใจของพวกเขาใช่ครับแค่อยากให้ข้าคาดการเอาไว้ดังนั้นข้าจะขอต่ออายุใบอนุญาตเดินทางไปยังเมืองใหญ่เมืองอื่นที่พวกเขาให้การชื่นชมให้ความรู้และประสบการณ์ของพวกเรามากกว่านี้ขอแสดงความนับถือจากดูลาอารมานี่ใครวะเนี่ยไม่รู้จักสักคนเลย เฮ้ยอะไรวะแม่งที่ไหนวะเนี่ยนี่เราอยู่ไหนเดี๋ยวอ๋อโหมาตรงนี้นี่เองรู้สึกว่าจะมีฟอยล์ไว้ใกล้ๆโอเคเฮ้ยอะไรวะเนี่ยกลายเป็นว่าต้องลุมบักฆ่าพวกนี้เฉยเลยเนี่ยเนาะแล้วไอ้คนนั้นก็แบบตายไปแล้วเหลือแล้วคนเดียวนี่ไม่น่าใช่มั้งอันนี้น่าจะแบบว่าฆ่าเขาโดยตั้งใจไอ้เนี่ยดีนะมันไม่บั่นคอเราซะก่อนเนี่ยไม่งั้นเราก็ชิบหายไปคนหนึ่งแล้วเหมือนกันโอเคมีเหล้าให้กินโอเคอย่างนี้เนี่ยเย้ยนี่ไงห้องขังที่เราโดนนั่นหรือเปล่าน่าจะเป็นอย่างนั้นโอ้โหโอเคแม่งมันพาเราออกจริงๆกันแหละแต่ไม่ใช่ออกวิธีการที่แบบว่าออกแบบโดยวิธีปกติอย่างเช่นแบบว่าออกจากคุกมีกุญแจไขให้เปิดให้อะไรอย่างเงี้ยไอ้นี่แม่งมันเสกตาใส่เราไม่พอแถมทำเรือล่มให้เราเป็นคนออกมาเองอยากจะรู้ว่าแบบเรามีฝีมือขนาดไหนอ่ะโอเคก่อนถึงกระนั้น
เราต้องพาตัวเองออกมาจากที่นี่ได้ก่อนเชี่ยอะไรวะเนี่ยฮะเราไม่ได้ใช้เวทนี่เลยเนี่ยของเวทนี้มาแล้วก็ไม่จริงๆมันก็ช่วยได้นะเนี่ยเดี๋ยวนะไม่ใช้แล้วเวทไฟของเวทนี้นี่แหละนี่ไงมีประภาคารของประภาคารแถวนี้เฮ้ยนี่แล้วคือเป็นรอยติดยาวเลยแม่งเอ้ยแล้วจะหาทางแก้ได้ไหมเนี่ย Greetings สวัสดีพ่อค้า Wouldn't mind. โอ้ไหนโอ้โหพลังโจมตีบวก5เลยว่ะต้องเอาไปขายชื่ออื่นอย่างเช่นขายให้กับไอเบียเป็นไงเฮ้ยเชี่ยพ่อค้าวาร์ปได้เดี๋ยวไอคนก่อนหน้านี้ก็ไปแล้วนะนี่จะมีพ่อค้าวาร์ปได้อีกเหรอวะโอเคยันทราเดี๋ยวมาแวะมาหานี่ก่อนโอเคแล้วก็ค่อยไปหานากอนเทอร์ที่ว่านั่นแม่งไม่น่ามันไม่ใช่พ่อค้าธรรมดาแล้วล่ะอันเนี้ยมันต้องเป็นอะไรสักอย่างโอเคมาสเตอร์มิลเลอร์เดือดเช็คคืนตอนนี้ถึงทุ่มโอเคยังมีเวลาอีก5 ชั่วโมงมั้งนะไม่เลย Greetings, Ivy. Greetings, Geralt. ช่วยหน่อย Listen, ช่วยขายของขายนี่ให้หน่อยไม่เงยชิบหายจริงๆแล้วค่าจ้างก็ยังไม่ได้เลยเนี่ยไอ้บ้าแล้วมาเจอกับอะไรก็ไม่รู้เนี่ยจับพัดจับหูจริงๆนั่นนี้คาราเบลล่าซ่อมได้ไหมซ่อมได้โอเคแยกได้ดาร์สติลแหวนเดี๋ยวนี่โอเคหนังสัตว์ก็ด้วยนี่อะไรวะหัวขวานสวยนี่อะไรRotting Fresh ก็ตรงไหนวะแม่งเอามาย่อยก็ได้อันเท่าเดิมคืออะไรงงอันนี้ก็อันนี้หนังหมาโอเคแล้วก็ขายอุ้ย300รวยขอรวยบ้างวันนี้ขอรวยบ้างแม่งเอ้ยจนเหลือเกินจริงๆเก็บแรกพวกนี้แบบว่าเอาไปตีบวกเพิ่มระดับได้เหมือนกันนะเนี่ยไอพวกหินซ้ำอะไรอย่างเงี้ยขายโอเคเลือดแข็งเรียบร้อย so long. You'll choke to death on 3 pounds of steel. แล้วก็ไปหาช่วงเที่ยงคืนไปจุดเซฟก่อนไปชี้จุดเซฟจุดวาร์ปข้ามสะพานนี้ไปก็แล้วกันมาหน่อยครับขอหน่อยครับ อีกไกลไหมเนี่ยโอเคนิดนึงที่ไฮอาร์ตไม่จะว่าไปได้เพิ่มไปเนี่ยสารนุกรมเคิร์สวันนี่ไง
เจ้าชายกบอ๋อนี่ไงเชเวตรีเดนได้โอเคแล้วก็นอร์เทิร์นวิลฮะได้ด้วยเหรอวะแล้วก็โกลเด้นโอเคเอาไว้ล้างพิษได้เหรอวะมันก็ไวอยู่นะเอาจริงๆก็ต้องสกัดเอาไว้เป็นเรื่องปกติโอเคไม่น่ามีอะไรอย่างอื่นแล้วมั้งเนี่ยโอเคไม่ใช่หลังอันเนี้ยเวลาทุ่มกว่าๆละแล้วก็ว้าไปแต่แล้วก็ฟาสต์ฟอร์เวิร์ดอุ้ยมาสเตอร์มิลเลอร์ตาเตอร์บิลโลนี่ใช่ไหมมีที่เดียวตอนนี้เวลา3 ทุ่มกว่า3 ทุ่มจะครึ่งแล้วก็สคริปต์เที่ยงคืนใครผิวปากวะมาไวจังเว้ย ตรงเวลาดีนี่ I knew you'd come. You a soothsayer? It matters little who I am. Your escape, I made it possible. Previously, Yennefer, you found her thanks to me, so you feel you owe me. Memento you gave me. Pretty effective reminder. That is its purpose. Incidentally, I find it quite funny how even the most rotten scoundrels have this inner compunction to repay debts of gratitude. Humans, elves, all races. You really must explain that to me one day. As for the here and now, tell me, how'd you manage with your theories? โอ้โหนั่นเจ้าไม่ได้ช่วยข้าพายุต่างหาก ไม่ได้ดิเพราะว่าไอการที่แบบว่ามันตราใส่เราอย่างเงี้ยแสดงว่าไอหมอนี่มันไม่ธรรมดาไงหวังพึ่งช่วยเหลือมากกว่าเดิมโอ้โหไม่เอาแล้วไอ้เฮ้ยขออะไรแม่งไม่นะคือเราจะขอส่งเดชสัวๆไม่ได้แม่ไอบทเรียนจินเราก็สอนให้เราก็นั่นอยู่แล้วอ่ะใช่ไหมลองหามันดินักเวทหรือเปล่า Out of nowhere, disappeared just as mysteriously, summoned a storm. Let me guess. You're a mage. Oh, please, no. I cannot stand spells. Ow. Childish hocus pocus. It's just not interesting. What I find fascinating are true tales, true human lives. Like the one I shall tell you now. It's about a man, worse than most. A vulgar, despicable man with a heart of stone. A man who refuses to pay his debts. Really think this'll interest me? Any reason why? He's wronged you as well. His name is Olgierd von Everett. อุ้ย ไปทำอะไรในที่หนังมาทำไมไปอยู่ในมาที่หนังมาวะ Before I reveal this, I'd like to make one thing very clear. Olgierd von Everett did willfully and maliciously conspire to cause you to kill a man who might have been cured. Had I not intervened, you would have lost your head for this. Do you know why he did it? Because he's a degenerate monster in human flesh who feeds on the pain and suffering of others. Well, you clearly don't like him. What did he do to you? He and I made a pact. A pact under which I called on my many talents and associates to give him what he desired. And now the time's come to pay. Yet, he shirks his obligation. Need me to collect a debt? I'm not some hired muscle. Muscle is not what this requires. It needs a soul intelligent and clever. An individual who fears no dare. Someone like you.
Pure flattery, that. เย็นยอกันนะเรา Of อ่ะ course it is. After all, I am a traveling merchant, but make no mistake, I've many interesting wares on offer. ข้อเสนอที่ว่านั่นคือสัญญาเนี่ยเหรอ Surfeit, abundance for the body and soul. น่ะ You will lack neither food nor drink. As a witcher, you might desire weapons supreme. I can offer you those you dreamt of. Your body, agile as never before. Your mind, faster than lightning. Romantic prowess to charm all womankind. โอ้โห I offer a great, true adventure. An experience like no other. The fate of only the chosen few. นี่มึงขายขนาดนั้นเลยเหรอวะ And all that ยิ่ง for ใหญ่ my เกิน help with one small matter. Won't want anything else from me? นั่นสิ Just one. Honesty. อ่ะหนึ่งเหมือนจะไม่เอาด้วย Know what? This business, it's between you two. Rather not get involved. Before you decide, please hear me out. You shall see Olgierd as a vile man. Or, as they say in the West, a real son of a whore. โอ้โห อ่ะ แล้วไปทำอะไรให้โอเคกันแน่สรุปแล้ว มันไม่ชัดเจนว่าแบบยังไงกันแน่ บอกแค่ว่าเป็นคนเลวทรามขนาดนั้นเลย Break him out of a cell too? In some sense, yes. I remember that day quite well. It was a light drizzle, yet the cold tore right through you. Olgierd appeared at the break of dawn, gaunt as a rail, his shirt moth-eaten, seemed to have naught but the sword at his side. It quite pained me to look at him. He asked for help, and help I gave. Made him a rich man, successful, esteemed. He is who he is today, ก็คือ thanks การได้ดิบ only ได้ to ดี me. ว่างั้นเถอะ And yet afterwards, he turned his back, shunned me, sends me off when I dare ask for payment, even sicked his hounds on me once. He's thus left me no option but to invoke the terms of our pact. And that is where you come in. อ่ะ ต้องถามอย่างนี้เดี๋ยวนี่ของโอเกียรติเท่าไหร่ How much does he owe you? Gentlemen don't discuss coin. Need to know the details if you want me to get my hands dirty. How much? 1,000,000 crowns? 2 million? ไม่มีถึงอ่ะ I'm no usurer to lend coin for interest. No. What Olgierd owes me is far more personal than shiny things that clink. As much as I regret it, I can say no more. I must respect his privacy. โอเคแล้วต้องทำอะไรอ่ะ What about you? Call yourself a man of many talents? Can't you take care of this? Therein lies the catch. Our pact states that before I can collect my due, I must yet fulfill 3 wishes for Von Everett. But I cannot fulfill them myself directly, making use instead of a... how shall I put it? A proxy. ตัวแทนด้วยนะ So what you เลื need อก is คำได้ a ดี sucker. มาก What I need is an ally. And something tells me I shall find none better than you. What do you expect me to do? To start with, join me in paying Von Everett a visit. Then, well, then we shall improvise. I believe, however, that all will end well. And once it does, we 3 shall meet and thank one another for the voyage we shared. Right. Specifics now. Thought Olgierd had 3 wishes, requests, whatever. รู้ได้ไงวะ He does. He may ask 3 things of us, yet we won't know what they are until we see him. อ้าวไม่ชอบอะไรอีกแยะแล้วกูจะรู้ได้ไง มึงก็ให้เข้าห้ามสัญญาแต่มึงเสือกไม่รู้อะไรวะเนี่ย All seems a little shady. Your help, your pact with Olgierd, his 3 requests. Think it over. I agree you've no a priori reason to trust me, but as it happens, I was in the right place at the right time to help you. And it's also the case that the same man has wronged us both. To my mind, those are reasons to work together. To my mind, not so much. Come with me to see Olgierd. You shall see he's a vile, dishonorable man who treats the lives of all folk like playthings, as he treated yours
when he sent you to find the Frog Prince. โอเคถ้าตอบปฏิเสธนี่คงแบบมันคงไม่มีทางปล่อยเราไปอ่ะเอาดิ Fine, I'll go see Olgierd with you, but no promises. That is all I ask. Now remove the damn mark. Naturally. Just as soon as you complete your task. นี่ไง Go. You will not regret it. We shall meet there. I've a matter to attend to along the way. Another debt to collect? Perhaps. โอเคไปเจอกับโอเกียรติเฮ้ยเสียว่ามันวางป้ายแล้วไม่รู้อยู่แล้วว่าเราต้องแบบมาทำเควสแต่ดันไปแกรอไงสวยไปนะพี่ ไอ้เหี้ยโอเคเข้ามาตรงนี้ก็ไปที่กาลินเอสเตทไปคฤหาสน์เล่นเดชมานี่รู้สึกว่าเริ่มตึงมือเหมือนกันนะเนี่ยโอเคลุยกันเลย As the dwarf. Hey, Witcher! Down with How all about joining our band? My Whoa. villa stands on 3 pillars. เฮ้ย Good food, good drink. ทำไมบ้านไฟไหม้วะเกิดอีกอย่างคืนนี้ Well, look who's here. The Witcher with the fists of steel. ครับ What's new? Got a growth on your platter there. You catch some kind of a fiery pox. Could say so. เออ Manners burning. You noticed? That? All right. You know how it is. Feast drags on with plenty of dancing. ให้นิบเบิลมาไงวะ ไอ้เม We ล got a bit carried away, truth be told. Plain to see. Where's Olgierd? Damned if What did I he do? know. Must be somewhere hereabouts. No, please. I beg you. Shut your trap. อะไรวะ Let me go. Leave me be. Shut it. I ate with yous, drank with yous, fought beside yous, and you kill me now? I'm one of yous. อะไรวะไอ้หมอนี่เพิ่งมาแล้วก็จะโดนสับหัวก่อนเลยเหรอ No more, you ain't. What's he guilty of? The fuck's it to you? Not your concern, mate. เฮ้ยใจเย็นๆหน่อยฮะผู้สาว Nerves a little raw? Why? You deaf? Get the fuck out of here, freak. All I want is to know what exactly is going on here. Well, you're not gonna know. Sod off. I'll leave as soon as you tell me. Aren't you a thorny prick up the arse? Ataman said to kill him. Got your answer. Happy? Now piss off. We've work to do. โอ้โหเผชิญความโกรธเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆอย่าเพิ่ง Wait. I know Olgierd wants him dead. Still don't know why, though. Just what the fuck is it to you, anyhow? Nothing really. Just curious. แค่สงสัยอ่ะตอบดีๆไม่ได้เหรอ Cocksucker violated our chivalric code. Just one penalty for that. ผิดกฎ Death. What is this row? มาละไอ้ตัวกลาง You're not done with it. My ears wither from the screams. โอ้โห Ah, Geralt. As you've returned, might I assume you've cleared the sewers? เออ Or have you not been? You killed my father! เฮ้ย Not I. You lie! Whoreson! That man killed him. Alone. Unbeknownst to me. Out of fury, for your father refused us hospitality. For this willful violation of the chivalry code, he was summarily executed himself. อะไรวะเนี่ย Anything else I might do for you? Take her away. ไอ้นี่เป็นอมตะเหรอวะ โอ้ my god Now,
Where were we? มันยังไงกันเนี่ยอุ๊ย15เลยนะ Really necessary, that whole show? Ah, show? Come now. A man must display some madness from time to time. Helps him feel alive. Dare say you know what I mean. Judging by the mark on your face. รู้จักเครื่องหมายนี้ไหมล่ะ Know what this is? I cannot be certain, but I've my suspicions. That's a dangerous man you've chosen to deal with, Witcher. แล้วไงอ่ะแล้วรู้ได้ยังไง Immortal? Depends on your understanding of the term. Indeed, I cannot be killed. But it's not at all what folk imagine. Not dying does not mean eternally living your life to the full. So it's a curse? A curse? No, wouldn't call it that. I'll put it this way. You must be careful what you wish for, lest your wish be granted. For there are consequences. Not sure I follow. You know very little can hurt you. So you take wild risks. Chase extreme sensations. There comes a point you've done it all. It all seems boring and monotonous. The trick's to plough through that moment. Go further. Reach beyond what's known as possible. โอเค ไอ้เหี้ยแกเราก็ยังจะมาเอารางวัลจากการฆ่าเจ้าชายกบอีกเลย Killed the beast in the sewers. Congratulations are in order then. Your reward. You're also welcome to take what you wish from the manor house. If anything left uncharred, that is. Was it a tough fight? I sliced its gut open, and it turned into a man. You know that would happen? Of course he did. He'd never have dragged you into this elsewise. Gaunter or dim? Come to cast aspersions? No. I've come to collect a debt. You know you first must grant you 3 requests by proxy. I present to you my champion, Geralt of Rivia. เอ้าอะไรเนี่ยเชี่ยมึงจะปิดกูอย่างนี้ได้เหรอฮะเฮ้ยว่าไอ้เชี่ยตอบมาดีวะเนี่ยอันนี้เข้าข้างเหมือนเข้าข้างองค์เกียรติอันนี้เข้าข้างโอดีนไอ้เชี่ยกูจะเชื่อใครดีวะเนี่ยเอ้ยแต่ผ่าคนกลางมันก็บอกนะว่าผ่าคนกลางแต่ไม่ใช่ลักษณะอย่างนี้ไอ้เหี้ยมึงบิดรอบ2อะนะไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย That true? You know the toad was a cursed prince? He didn't just know. He brought about the curse himself. Huh? Did he not mention that bit? Well then, allow me to tell it. Quite a gripping story. Olgierd once loved a beautiful maiden named Iris. Yet, her parents chose to offer her hand to the crown prince of Ophir. Olgierd grew to hate the poor sot. At first, he wished to kill him. Then decided this would be too simple. So, instead, he condemned the prince to a base life in a toad's bloated corpus. Yet he grew bored of watching him suffer and decided to end it. By your hand. Remind me, Odin. Who was to fulfill my last 3 requests? My assistant, Geralt. Then be gone. I don't wish to look at your face any longer than I must. มันก็เหี้ยพอกันดีว่าอะไรวะเนี่ยโอ้ฮะเอ้า Come. Where to? The stables. My men are preparing to depart. อ๋อฝีมือมึงนี่เอง โอเครู้ใช่ไหมเนี่ยอ่ะ Could have ว่า told มา me ดิ the truth about the toad, having a bit of fun at my expense. I simply wanted the beast dead. I could not know you would respond to the notice. Pure coincidence. Yet I must admit, when you, a witcher, answered the call, I thought it right.
It's what you lot are trained to do. Might have been able to lift the curse. Perhaps not. Then again, why bother? He was a human being. That bloody Ethereal mutt was no human. His kind does not deserve to live. อ้าวเราสมควรไม่ขนาดนั้นน่ะฮะก็เลยเปลี่ยนเป็นเจ้าแขกกบว่างั้น The prince. That true? You turn him into a toad? Perhaps the Ethereal Dauphin ate something that disagreed with him. You never know with their cuisine. Never heard of food that turns men into monsters. Then perhaps it was something he drank. แบบเบอร์เซอร์เกอร์หมีเนี่ยนะ I cast the curse. Revenge for a deep disappointment. I was another man then. Let rage get the better of me and hollered the words without ever thinking they could possibly come true. ก็เลยเป็นการสนองให้แบบว่าให้ฝ่ายกับเป็นเจ้าชายกบแค่นั้นโอ้ขอไม่ยุ่งเกี่ยวไม่ได้แล้วว่ะมันปฏิเสธไม่ได้แล้วว่ะเกรอเอาจริงๆนะอ่ะไหนดูสิถ้าลองปฏิเสธจะเป็นยังไง This thing between you and Master Mirror, your quarrel. Really rather not get involved. You already are, I fear. He did something for you. Now you've a debt to repay. Am I right? Yes. Well, then you'll not free yourself of him till you've paid it back. But never worry. I shall devise tasks so impossible you will never complete them. Not if you go mad trying. But try your best, and your debt shall be absolved, while I shall live in peace until Master Mirror finds another aide-de-camp. เอดิคอมโอเคมึงเข้าประเด็นเลยดีกว่านะไอความปรารถนา3อย่างนี่คือขอแล้วไว้ Guess I gotta pop the question directly. What do I need to do for you? Let me think. มึงคิดจำได้ไหมเนี่ย We're currently without a roof over our heads. Perhaps we should start with that. Bring me the house of Maximilian Bossodi. His house? So surprised. But why? I must live somewhere, mustn't I? What's the meaning of this? Second leave of your senses? You mean to mount a filthy horse? Out of my sight, wretch. Know what Vladimir would do to you if he saw? Aye. Vladimir. My brother. There were times he himself stank like foot wrappings 3 days old, but his mount always looked fit for a parade. None rival Vladimir at feasting, carousing. Sadly, he's been celebrating less of late. You must find him and show him the time of his life. My second request. Fine, seems easy enough. And the third? Complete those two. Then we shall speak of the third. โอเคแล้วมีคำไม่ประโยคบ้างไหมเนี่ยฮะ Any hints where I should go, how I might start? You must be mad. I've no intention to make things easier for you. อ้าวเราจะหาได้ที่ไหนกันล่ะสรุปแล้ว Once I'm done with those two, where will I find you? I cannot know, as my band has planned some diversions. But let us say at the Alchemy Inn in Oxenfurt. Fine. See you there. มึงกักเอาไว้ขอไว้ได้3อย่างอะไรวะเนี่ย The brother shouldn't be too hard, but the house? How am I supposed to bring him a house? Actually, the opposite. I wouldn't worry about the house. The brother will be the tough bit. ฮะอะไรเนี่ยดีใจจังนะมึงเนี่ยฮะ You waited for me. Nice of you. I could hardly abandon my proxy to the whims of fate. Thought I have to fulfill Olgierd's wishes myself. So states the contract. Yet nowhere does it forbid me from providing you. And something tells me you'll need quite a bit to complete the first 2 tasks. นั่นไอ้เฮ้ยขอมันช่วยแล้วเหรอเนี่ยไอ้เหี้ยเราต้องติดปะทะกับมันแล้วน้องชายไม่เห็นพูดถึงน้องชายเลยจะให้หาเจอที่ไหน Olgierd's brother. เอาอย่างแร Why ก do เล you ย think he'll be tough? I'm afraid he's dead. Has been for years. What? Never agreed to necromancy. Necromancy is hardly your only option for reviving a soul. An old-fashioned ritual of blood summoning.
That's what you need. เชื้อเลือดเลยเหรอ It's like choosing between pestilence and the plague. Besides, เรื่องระหว่างโรคระบาดรุนแรงกับการละโรคจะทำอะไรก็เลือกอะไรมาดิ Of the summoned, not necessarily. Here. Where do you get this? What? Geralt, aren't you the curious one? Assume it to be Von Everett blood and get on with it. Oh. Where'll I find this Vladimir? Geralt, I cannot do everything for you. Use your head. The Von Evericks are well known in these parts. You must have met someone who's heard of the family. The charming redhead, for instance. The medic. You know the one. โอ้ยชานิเนี่ยนะแล้วจะเอาไปบ้านมันยังไงกันเนี่ย Borsodi's house. No idea how I'm supposed to bring him that. The only Borsodi I know of around here runs an auction house in Oxenford. Heard of it. ประมูล My บ้าน swords เหรอ almost got auctioned off there once. Auction was held in Novigrad, though it was a while past. ดาบ They must have โนวิกราด relocated. You just might get an opportunity to ask them why. Fine, I'll go there. Then what? How should I know? Perhaps you'll get inspired once you're there. Oh, and take plenty of coin. I have a feeling it could come in handy. What? Okay. ลุยกันเลย Guess it's high time I got to work. A bit more enthusiasm, Witcher. You know, you just might enjoy yourself. Yay, can't wait. เย่อดใจไม่ไหวแล้ว So I need help. Where'll I find you? I shall find you. Good luck, Geralt. โอเคแม่งงานเลี้ยงเพลินเกินกลายเป็นงานเลี้ยงมีเพลินละงานนี่โอเคโอ้เกียบวอลเอเวอร์เล็กโพโลดิเมียวอลเอเวอร์เล็กอันนี้คือน้องชายเขาแล้วก็ต้องไปบ้านประมูลนั่นอีกขายบ้านกันนะสิใช่ไหมให้อย่างนั้นเนี่ยโอ้ให้ตายเหอะจนได้เอาจนได้แม่งดูสิโฟกัสคอนเทอร์โอดิมมาสเตอร์มิลเลอร์โอเคชานิฮาร์เรอร์ออริกนี่คือเจ้าตัวตายไปแล้วสิกลายเป็นผีไปแล้วเอาละโอเครีวิวซอฟทัชเดฟแมร์ปาร์ตี้อ่ะขึ้นเควสต่อไปมีตังค์เยอะ 8,000 และประมูลบ้านนี่คือต้องใช้ตังค์เยอะด้วยอีกแม่งเจ้าชิบหายโอเคเราต้องเอาไปทีละอย่างมีภารกิจอะไรบ้างเนี่ยโอ้โหภารกิจร่วมเป็นเลยไงวะภารกิจลองอันนี้ไม่เราต้องไปนี่ก่อนเดี๋ยวไปหานี่ก่อนหาซานิหาชานิเว้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ยนิพันธ์อ่ะอย่างแรกหาชานิก่อนไปดูเป็นไงบ้างกันเนี่ยLooking at me cross-eyed, grey boy. โอเคชานิรู้เรื่องเกี่ยวกับตระกูลนั่นหรือเปล่าอย่าบอกน้องชายมันก็ตายเพราะมือโอเกตเองวะมันน่าแปลกใจรู้สึกประหลาด I've tested the slime samples. I believe I'll be able to brew an antidote. Good. A pox in an army can prove more ravaging than even their fiercest foe. Your service will be recognized. How? Will I get a toad-shaped medal? The army's not got any medal like that. Geralt? Are you alright?
What's that on your face? Long story. เรื่องมันยาวเนาะ We're conducting important business. Yous can catch up later. Yes. Right. I'll get to work on the antidote. Shouldn't take long. ใส่เควส ใส่เควส Tasty number, that medic. Not like a scholar at all. แล้วนักวิชาการเขาดูเป็นยังไงอะ Interesting. Curious to know, what do scholars look like to your mind? Well, all that reading's hard on the eyes, right? So they wear spectacles. No, คิดได้ไงวะ thick ones, propped on wrinkled noses, and their clothing frumpy at best. โอ้โห Who've they got to dress up for? The books? Fascinating, really. But if I were you, I'd make sure no medic ever overhears you. Huh? Why's that? Because when you get caught in a battle, she might just refuse to stitch you back up. You're a lucky bastard, would you? We've seen her making eyes at you. Not like she looks at us. Isn't that right? Admit it. You fancy it too, eh? โอเคไม่ใช่เรื่องของเอง Sorry. ล้ำเส้นไปหน่อย Business. Come on. There's some kind of secret. You embarrassed? She's quite fetching, and you're, well, none too handsome, but a witcher. Lasses like your type. Come now, fess up. You fancy her or not? ไม่ใช่แนวเราละสิประเด็นอะมีแม่เย็นอยู่แล้วอะเด็ก There's no denying เดี๋ย her วเมียรู้เลยรีบหายเลยนะ but she's not my type. Talking out your ass, mate. Passing on quite the catch. She looked at me like she does you. I'd not dally long thinking. Here's the medicine. ไอ้นี่อยู่เป็น It's a strong solution, so careful with the dosage. Each patient gets exactly 2 drops after meals, 3 times a day. At the most, in 3-4 days, the infection should ก็คือ recede. หายารักษาให้กับพวกนี้ แก้พิษคางคก I thank you. In Redania's glorious name. Serving the Redanian cause now? I serve individuals. I treat them. That they're Redanians is coincidental. I'd help Nilfgaardians as well were I in a position to. Kedwenis, Edirnian, elves, dwarves, halflings, the same. Come on, Geralt. You know me. แล้วหายไปไหนมาตั้งหลายปี Aside from the incident in the sewers, we last saw each other. Must have been in Vizima. Yes. Yes. When it was ravaged by the Catriona. Feels like a century ago. Where have you been? What have you been doing since? นั่น Well, I left Vizima and returned to Oxenfurt, proceeded to finish my doctorate, and then opened a practice. Shortly thereafter, war broke out, and I was press-ganged into the Redanian Medical Corps. Yeah, classic Radovid. Can't complain, really. I've lived at home since the fighting subsided, resumed my practice, and simply treat the ill. Though I must always be ready, for at any time the Redanians might knock with some painfully urgent assignment. คือตอนเนี้ยต้องการให้ช่วยเรื่องอันนี้ซะหน่อย Shani, I need your help this time. I'd guess this wasn't a social call. All right. Tell me what you need. Is it at all related to that mark on your face? And you must tell me what happened in the sewers. บอกไปเลยฆ่าเจ้าชายแล้วก็โดนจับ All right. Monster in the sewers turned out to be a giant toad, and this toad was actually a prince, and Ophiri wanted that. And I'm a Kaviri Duchess. It's the truth, uncolored, I swear. When I killed the toad, some Ophiri soldiers led by a mage showed up, captured me. Man named Gontaro Dim freed me. Who's this? พ่อค้ากระจกพ่อค้าไม่ใช่พ่อค้าธรรมดาละหนึ่งไม่รู้เลยไม่รู้จักเลยอ่ะจริงๆก็มันก็กึ่งๆอ่ะแต่ไม่มั่นใจว่าเป็นอะไร
รู้แค่ว่าไอ้ที่นี่ไม่ทรงพลังมากๆแน่ Could be a mage, a demon, or a gem. You don't know? ๆไม่รู้ He's very powerful. That's all I need to know. นั่นแหละก็คือรู้แค่นี้ He helped me out of a bind. Now he expects me to fulfill some nobleman's wishes in return. First one's to summon the ghost of his brother and show him the time of his life. Amuse a ghost? How do you intend to do that? Not my chief concern at the moment. Gotta find his grave and summon him first, then we'll see. เดทแมร์ปาร์ตี้เลยเว้ยมึง It's extraordinarily risky and involves higher magic. Odim told me how to do it. No sorcerers or necromancy involved. Gave me this concoction that summons ghosts. I'll need a censer too. ตะเกียงควัน Well, that can be arranged. They keep one in a storehouse at the academy. I can fetch it for you. ไอเทมเควสอีกแล้ว Don't mention it. But I still don't like this. เหมือนกัน Neither do I. แต่ช่วยไม่ได้ I don't really have any options. Gotta summon that ghost. I understand. Whose ghost is it? Olgierd von Everek's brother. เออ Von Everek. In รู้จัก my อยู่แห third ละ year at Oxenfurt, we had to choose an elective. My options were Pearls of Wisdom from the Hierarchs or Famous Redanian Dynasties. I chose the latter. Here it is. ไหน Von Igrid, Von Estiken, Von Everek. It says Olgierd had a brother named Vladimir. He lies in the family crypt near their manor. Thanks. Knew I could count on you. I'm off. The crypt's described as quite a work of art. I'd love to see it. Why don't I bring the censer? We can meet at the entrance. ดีเลย เจอกันอีกทีก็คือนู่นโอเคครับเวล35โอ้โห achievement ขึ้น เก็บแต้มไว้ก่อนดีกว่า โอเคเวล35เดี๋ยว40เจอกันเดฟแมนปาร์ตี้สิคนนี้ดูเรื่องสักทีบ้านตระกูลที่มันโดนเผาไปเลยนะเอ้ยที่ได้อยู่นู่นเดี๋ยวนะสสารตระกูลอันเนี้ยเหรออ่ะตระกูลวอลแล้วสักอย่างนี้เลยแหละแล้วก็มีหลายวอลด้วยอ่ะแล้วก็ที่แน่ๆคือมีวอลเอเวอร์เรตโอเคอะไรวะโว้ซากหมาโอเคพอปกติมันมีมังกรพวกอันนี้เฝ้าอยู่ด้วยไงโอเคเอาละสีดูเปลี่ยนๆนะเนี่ย whatever the estate นี่ไงทำไมถึงมาอยู่ที่นี่กันได้วะเดี๋ยวก่อนนะอ้อมค่อยๆอ้อมค่อยๆอ้อมไม่ได้ติดโอ้ยเตรียมเลยเดี๋ยวค่อยใช้น้ำยาเนี่ยไปดูสินี่ไงแล้วก็เซฟให้เรียบร้อยทำอะไรฮะมงกุฎดอกไม้ Never seen this side of you. What side is that? How do I put this? Your romantic side? Used to seeing you surrounded by bandages and medicine vials, often covered in blood. Well, that's because you usually come round while I'm at work. Off duty now. Waiting for you, weaving a garland for the wedding. งานแต่งของใคร
A wedding? Whose? A dear friend's from the academy. Speaking of which, would you go with me? นั่น โอเคนี่คือใบเป็นประกาศของเจ้าเหรอ Wait. That was your notice? What notice? The one posted by the 7 cats. Need a beau to accompany me to a friend's wedding. If any intelligent, amusing, handsome, none too old nor none too young man wearing at least one decent-looking frock. มีด้วยเหรอวะ No, that's not mine. So, will you go with me or not? ไซเควสแน่นอนโอเคได้ดิ Sure, why not? Wonderful. So, it's a date. Huh? Remember to bring the sensor? Oh. Of course. Some soldiers nearly caught me slipping it into my satchel. เฮ้ยแอบเอามา Wasn't sure what you needed it for, so I also took a mix of amber, aniseed, and juniper. All rather smoky when lit. โอ้โห Thanks. Might come in มี handy. ตะเกียงดูวิญญาณแล้วก็มีกระถางทูบ Shall we? หนักเลยอันนี้ Let's go. Let's go โอเคเวล35เดินทันควันที่เควสสายเลือดกระถางทูบ The tone was spot on. This is impressive. Yeah, too bad it's falling apart. The family hit on hard times. No coin to splurge on such luxuries. Ooh, that looks just a little too creepy for me. Don't have to come if you don't want. Wait here. This is no crypt. It's a full-blown mausoleum. มาแน่ๆพวกเรดมีตังค์ซะด้วยเก็บเลยละกันแหมรู้อย่างเรื่องโอ้โหเพียบแล้วคุยศพหุยเอาแล้วเดี๋ยวแล้วมีดาบของโอเฟียมาด้วยโอ้โหโอเคครับเดี๋ยวเราพวกสุสานเอากุญแจต้องมีซะก่อนเฮ้ยยังไม่ได้ดูคนบ้านมันเลยว่ามีอะไรบ้างเนี่ยมาละ Wraiths. Knew this wouldn't be easy. ไปเฮ้ยสกัดไว้ก่อนโอ้ Last of the surprises? Sure hope so. Should look around. มีแต่เซอร์ไพรส์แล้วนะอย่านะที่เรามาจากตรงไหนข้างบนหรอนี่ตังเพียบนี่ใครวะ Eulalia von Everek died in 1250. ยูลาเลีย1252ถ้าตอนนี้ก็1272ประมาณ20กว่าปีได้แล้วล่ะอันเนี้ยมีเฮงมีเห็ดนี่ใคร Kestitis? Not who I'm looking for. ไม่ใช่โอเคแกตอบแล้วว่าไม่ใช่แล้วเนี่ย Old tombstone. Inscription's almost worn off completely. เก่ามากใครวะเก่าถึงขนาดแบบอ่านไม่ออกโอเคมีชั้นบนมีชั้นล่างพี่กิฟพอยซันเลยละกันอันเนี้ย
เดี๋ยวขอดูนี่ก่อนอาจจะมีสาระกว่าที่คิดก็ได้กินรอโอ้โหนี่อะไรโอ้แก้วทองก็มาโอ้โหนี่มันปูสดใสกันชัดๆมีแหวนด้วยแหละ อะไรวะเนี่ยโอเคคนตายไม่ได้ใช้ละงั้นก็เอาให้กับคนเป็นนี่แหละไม่มีทางไปเลยเหรอวะตรงเนี้ยแสดงว่าน่าจะเป็นทางข้างบนที่เรามาแน่ๆโอเคเดี๋ยวแต่ตรงนี้ละมีอะไรเอ้ยใครว่าอุ้ยกุญแจใต้ถุนใต้ถุนจะเข้าไปเลยก็ยังไม่เห็นเลยนะใต้ถุนที่ว่านั่นน่ะฟอร์เรนโอเคมีอาร์มาซะด้วยเหล้าหนังวัวหนังควายนี่มีอะไรมีทางไปนะสัญญาณจะหมดฤทธิ์ละมีกล่องโอเคโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะเย้ยมาเฮ้ยมาไงวะโอ้โหเฮ้ยเว้ยเลยแม่งจนได้เอาจนได้แมงมุมก็จะทักขึ้นมาว่าแมงมุมด้วยหรือเปล่าเนี่ยโอเคมาแบบตัวที่ไม่ทันได้ถามเฮ้ยนี่ปลาตากแห้งอีหยังเว้ยนี่นินโอเคพอเลยคนตายแล้วไม่ได้ใช้ให้คนเป็นซะดีกว่านี่เก็บมาตอนนี้มันไม่เคยมานี่ว่าจะบอกนะว่านี่คือเราขึ้นมาข้างบนน่ะมันมีเห็นเยอะจังวะทำไมรู้สึกเก็บรัวๆได้เนี่ยฮะเอ้ยนั่นไงว่าแล้วเก็บมาไม่ต้องจุดไฟหรอกอันเนี้ยโอ้โหขอไปขายอะไรอย่างงี้เอเมอรัลด์ฟรีโอ้รวยแล้วจังหวะเนี้ยโอเครู้เรื่องไอ้ลูกสุดท้ายน่าจะเป็นของอันนั้นแน่ๆของตัวน้องชายอ่ะจุดเพื่อผู้ลงรับผู้เราใช้ยังไงเราต้องอันนี้ก่อนโอเคขึ้นไหมมันก็จะไม่ขึ้นเฮ้ต้องทำยังไงเอ้ามีตรงนี้ด้วยใครวะเนี่ยโฮนาชิน่าภรรยาของเคสติสโอเคไม่ใช่ตายเมื่อปี57ตายเมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้วแล้วเนี่ยไม่มีของอื่นด้วยลืมดูเลยมีดาบอย่าแตะต้องมันVladimir von Everett, นี่ไง son of Bohumil and Christina. โบฮิมิลกับคริสติน่า Now for the ritual. Gotta spread the incense throughout the crypt, every room. ลมควันทุกห้องฮะแล้วคนนี้ใครไม่รู้จักกระจายกระถางทูบก็คือ Life and death
fire and blood. Return and walk midst the living, ye who hath departed. Arise as a friend, for I am no foe. Arise from the dust, ye whose blood I have brought. มาให้หมดมาให้หมดอัญเชิญผีมาให้หมด Return and walk midst the living, ye who hath departed. โอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว Arise as a friend, for I am no foe. โอ้ไม่เอามาหมดเลยดิว่าโอ้ล่าหาผีชัด Arise from the dust, ye whose blood I have brought. Life and death, fire and blood. Time to light the votive fire. โอเคเรียบร้อยไปแล้วครับรู้สึกเสียวๆเหมือนกันนะเนี่ยโอเคอัญเชิญผีซะขนาดนี้จุดไฟเลยไง Fire and blood, life and death. I summon ye, whose blood I have brought. แล้วกินเลือดโอ้แล้วพ่นใส่Fire and blood, life and death. You have summoned me, stranger. Why? Name's Geralt. Came to wake the ghost of Vladimir von Everec. Who you are, and why you've come matter little. For you'll not leave this place alive. Are you Vlad's ghost? Who asks after my grandson? It matters not, Honoratina. ผีเขามาทัดตระกูลเลยนี่หว่า How this mortal obtained the family's blood. For von Everic's rise only for von Everec blood. True. Yet to my knowledge, only one of our line yet lives. Olgierd. Then we converse with the man who spilled the blood of your grandson, Kestitis. เฮ้ยไม่เอาน่ะ None of you are Vladimir. It's Olgierd, his brother, who sent me. You will meet Vlad soon enough. Yet Olgierd, you will never see again. I'll tear you to โอ้ยสู้กับผีเฉยเลยแล้ววะเนี่ย Von Everic's. For all ได้ its blood. ได้หลบผู้หญิงก็สู้โอ้โหไม่ตระกูลนี้มันจะเดือดอะไรขนาดนั้นฮะโดนโอ้ผีวิญญาณอย่างงี้ผมก็ไม่เว้นอ่ะขึ้นไปแล้วเอาดิคนแก่ก็คนแก่เหอะคนแก่ก็คนแก่เหอะมาคนแก่ก็คนแก่เหอะเอาดิก็ไม่เว้นอ่ะเรียบร้อยมันยังแม่งปรับได้ทั้งผีอ่ะเอาดิ My. Ordinary whore sons those von Everic's, eh? Who are you? ตัวจริงแล้วใช่ไหมเนี่ย The rogue you seek. Vladimir von Everec, brother to Olgierd. ตีมือไม่ได้ Forgot I cannot even scratch my stones. Though in point of fact, they've not itched much since I died. Didn't want to fight your family. They started. ไม่อยากมีเรื่อง I'm dead, not blind. I preferred to see how you'd handle those snobby pricks. And grandmum too. Besides, what harm could you do them? They're dead as it is. ถ้าไม่ตายแล้วไม่ได้ไปเกิดใหม่สักทีวะฮะ Now tell me how you came into Olgierd's blood. If you hurt him, I fear I shall have to kill you. Whoa. Got it from a mutual acquaintance of mine and Olgierd's. I'm here on business. I'm a swine corpse with no interest in important matters, yours or any other buggers. The sole thing I miss is feasting, corporal diversion, so to speak. But alas. โอเค
มีใครได้มาเยี่ยมไหมล่ะ Get a lot of visitors? At times, not often. For when someone does drop by, the whole band comes out to play. ออกมาเล่น Fun-loving family. ครอบครัวเฮฮาอะไรกันเนี่ย We're famed for our love of revelry and rumbles. We've on Everix have brawled and raided for generations. วิวาทปล้น It's tradition. มาช่วยยุคนมีหน้าผู้หญิงที่สู้เป็น With raids comes loot, so we always had the means to celebrate right lavishly. Towards the end of my life was when things went sour. But no point poking at old wounds. Just days before I died, my brother claimed he'd found a way to dig us out, restore our state. เหรอ ก็พี่เองส่งเรามาไง Your brother sent me. How is the old rogue? What I wouldn't give to ride by his side again. No chance of that ไม่ happening. ได้หรอก Could experience ตายไปแล้วก็ something คือ else ตายไป though. เลย Something a corpse should find interesting. Interesting? Out with it. What do you have in mind? งั้นขอถามนี่ก่อน ตายได้ยังไง Don't mean to pry, but just a little curious how you died. No need to be shy. Folk love such stories. I'd love this one too, were it not to end with my death. So how did it happen? On raids, it was our custom to storm the alderman's hut and then order the local clods to bring us kegs of spirit and provide willing wenches to squeeze and churn about. Then, sadly, an ambush. Outmanned 5-1, we were overwhelmed. They killed me, crushed my skull like an eggshell between an upturned oak table and the stone floor. ก็ไม่เกินคาดสักเท่าไหร่ แล้วเกี่ยวกับโอเก็บเป็นคนยังไงผมจะได้รู้ Listen, it feels like I should know Olgierd better. Tell me something about him. Oh, a fantastic chap. A true cavalier. You won't find another like him in all Redania. The best there is for a drink or a brawl. We were pups when we started riding out on raids. Wet behind the ears. Borderland villagers shat their trousers at the very sound of the word Olgierd. I was his second in command, leading a band of rogues who'd ride through fire for us. Sound like common bandits. Any difference? Us? Bandits? Watch your words. True, some of our swordsmen were mindless brawlers, but not Olgierd. Always curious, took an interest in all things. He devoured books, adored paintings, and loved the most beautiful maid in the world. ก็เลยกลายเป็นที่มาของคนรัก แต่ว่าดันไปแต่งงานกับเจ้าชายกบ ไม่สิ เจ้าชายก่อนที่จะถูกสาปให้กลายเป็นกบ อย่างนั้นเถอะ โอเค เดี๋ยวหาความสุขให้ออกมา Olgierd gave me a job. Odd as it may sound, I need to show you the time of your life. Is that so? Now that, sir, is a brother. I've been dead for years, yet he still looks after me, after my spirits. How much time do we have? Think one night should do the trick? Splendid. Wait just a moment while I hoist my saber and... หยิบไม่ได้ What the blistering devils? แล้วไอ้พวกปู่กับย่าหยิบมาได้ยังไงI keep forgetting. But how am I to revel and rock and fuck? Can't lift a tankard to my lips. Can't wield a saber. Can't squeeze a wench as we dance a jig. Guess you'll have to do without. Let's go. หาวิธีอื่น Go nowhere. เอา You're to see I enjoy myself, correct? Well, then think of a way to make it possible. ก็จริงนะ Revive my flesh. No can do. Besides, body's probably decomposed. Then bloody come up with another way. I'll not go anywhere in this state.
หาใครสักคนมาสิงเจ้าจะสิงใครวะ Guess I could bring someone here, and you could จะสิงใครได้บ้างเนี่ย borrow their body just for the night. You wish me to possess someone? Yeah? Say I agree. Whose body would I inhabit? Dunno. One of Olgierd's men, maybe? Or a peasant who'd agree to do it for coin? Oh, no. I shan't crawl into the skin of some unwashed bandit or dung-eating swineherd. Oh. I've a better idea. Oh no, not gonna happen. เดี๋ยว Oh yes. Yes, it is. มึงจะสิงร่างกูเหรอ เฮ้ยแล้วสิงร่างกูจริงๆ โอ้ยตายเลยไม่ได้เสนออย่างนี้เลย Wake up! Open your eyes! Where are the smelling salts? แล้วคือสิงร่างไปแล้วว่าDeath was a small price to pay to lie on a lap so lovely, and so near the wonders concealed a bit higher. ชิบหายละ Have you gone mad? Yes, as soon as I laid eyes on you, promise to stay and stroke my chin, and I shall spend the rest of eternity in a hound's body, trotting along by your turned calves. Geralt, what's happened to you? Geralt, I'm Vladimir. What? Blast. Fine, give me a moment. เอาเข้าไป โอ้โห Yeah, definitely don't like being possessed. You'd not have fainted had you not resisted so fiercely. Geralt, care to explain what's going on here? ขอโทษด้วยไม่ได้เสนออย่างนี้เลย แม่งเอ้ย Wasn't me. So who was it? Me. Shut up. I didn't say anything. Sorry, ไม่ wasn't เห็นเหรอ talking to you. Who to then? ไม่เห็นใคร To him. ไม่เห็นตัวเหรอ Vladimir. Geralt, there's no one else here. นั่นไง Seems your lovely maiden friend can neither see nor hear me. There's potential in that. เฮ้ย โอเคมาตั้งกฎกันดีกว่านะ Need to set a few ground rules. And I needn't do a thing save have the time of my life, which is exactly what I aim to do. You're testing my patience. As you are mine. Can you please explain what's going on here? Oh, fiery. Temperament matches the drapes. น่าจะเป็นสเปคเลย Listen, I'm supposed to show Vladimir von Everek the time of his life. Turned out, he's a ghost. So, willing or not, I gotta lend him my body. Wait a minute. Are you saying you're possessed? Not at the moment. Just now he's standing next to me, coyly grinning at you. But off and on, he'll enter my body. So anything I say or do will actually be him, his mind, his intent. What if I want to talk to you, not him? Well, she should approach me and ask me to jump out for a bit. Just come up and ask him to leave for a while. I see. Splendid. เรื่องธรรมชาติก็นั่นยินแล้วอะ Right then, sugar mama. What say you we leave this dank crypt? There's a charming grove nearby where kisses taste sweeter than anywhere else in the world. I take it you're Vladimir now. Doesn't seem like I'll have trouble telling you apart from Geralt. แยกออกไปด้วย แล้วเราต้องสวมบทเป็นวลาดิเมียร์จริงเหรอเนี่ย โอเค ขนาดนี้แหละ Sentiments exactly. Between you and me, this Witcher fellow is an awful bore. ไอ้เหี้ย Only sometimes. Ha! Seems we're kindred spirits. So, off to the nearest hedgerow. I'm afraid I have to turn you down, dear ghost. A shame. In that case, point me to the nearest brothel. I've got a better idea. Just before Geralt entered the crypt to summon you, I invited him to my friend's wedding. Good heavens. That's damn good luck.
No better dancer in all Redania than Vladimir von Everek. My Georgia muffin. With me, you shall enjoy an evening to top all others. Wonderful. I must stop by my home first and change. So, we'll meet at the temple. Oh, I don't like the sound of that. Why not? Huh? I'm not fond of temples, see? When alive, I'd only set foot in one to loot it. And in death, I find I despise them all the more. Oh. Could we not meet after the ceremony, go straight to the feast? All right. Seems we've no other option. Hey, here. Splendid. Then I shall see you at the wedding manor. แล้วใครจะคุมวลาดิเมียร์หรือแกรอคุม I must say, Witcher, a man could lose his head for a lass like that. And that comes from none other than Vladimir von Everek, famed for his taste in women. Oh. So tell me, honestly now, man to ghost, are you her paramour? For if so, you have my word, I shall keep my distance. But if not, then the haylofts we shall devastate together. เอ้ากูต้องเลือกกันดิโอ้โหเคยรักอย่างลึกซึ้งครั้งหนึ่งบอกไปเลยอันเนี้ย Let's say we were more than friends once upon a time. You tried to hide it, but I smelled a tryst. I know a thing or two about men, you see. A shame, though. I'd have satisfied her well. But no cavalier would rot in another's garden. So, Witcher, time for the wedding? Let's go. งั้นก็ไปกันเลย Onward. I'll be right behind you. ผู้หญิงที่แกเรามีความสัมพันธ์ด้วยดีก็แบบมีกันหลายคนชิบหายเลยเยอะชิบจริงๆไปละใครวะใครโผล่มาโผล่ Keep มา your paws off her. This whole witch's life. อะไรวะโผล่มาแล้วก็หายแปลกดี Those signs. I'd like to try one. What signs? Your Witcher signs. Never done it. Could be interesting. Rather not waste any time. Till the stroke of midnight. What I would rather is what matters. โชว์ให้ได้หนึ่งอย่างสนใจไหมนี่ไซอาร์ตนะอีกที่สี่ก็คือไซเควนอันนี้ยีเดลผมเรียกว่านี่เอ็กซี่แต่ไม่มีตัวอะไรให้สิงช่างแม่งไฟครบ5อย่างเห็นแล้วเนาะแต่มึงคุมเองก็กัน สอนให้ไม่ได้หรอกเว้ยเป็นผีนี่ก็แบบตีจังเลยเนาะอันนี้กี่โมงแล้ววะเนี่ยถ้าเวลาตอนนี้ก็เที่ยงคืนกว่าจะตีหนึ่งเฮ้ยมันจะได้ถึงไหนวะเนี่ยโอเค300 กว่าฟุตวิ่งไปกันละกันไม่เท่าไหร่ I remember that mill. Whenever Olgerd and I got up to mischief, we'd hide out in there. Once, we snuck off with some moonshine. Old cocksucker Yaramir caught us. Those were the days. Okay. Whatever estate มาเขตนี้แล้วก็ไปเรื่อยๆดิไหนก็เพิ่งจะ3 ทุ่มเอง3 ทุ่มบ้านนั้นนี่ก็มันดูช้าๆแปลกๆแฮะ เหมือนก็จะมืดแป๊บเดียวเองอะ3 ทุ่มแล้วเนี่ยไปกันเลยสองพี่น้องเล่นกันถึงงานยังกว่าดูแป๊บ
แต่งงานอ่ะมาละ No sign of her yet. Need to wait. แล้วไปคุยกับคนเดียวนี่คนชาวบ้านเขาจะคิดหรือว่าแบบคุยกับผีเหรอ This is very romantic. Fuck off. ใส่หัวไปเลย ไอ้เหี้ย Behold, wars have started over uglier wenches. Well, raids have been undertaken at least. True, she looks lovely. Let's go. Whoa, hold. Mean to go in wearing that? What else? Have you seen how she's dressed? I'll not parade at that jewel's side in a rank tunic. You need a robe. One daren't attend a wedding in anything less. Don't happen to have a robe handy. What do you mean? What about that? อะไรฮะ เอาเลยเชิญเลย All in all, why not? เอาก็เอา Ah, that's the spirit. เรียบร้อยแล้วโดนสิงร่าง Ah, this'll do wonderfully. ไหนจะเป็นยังไง เฮ้ยก็หล่อไม่พอดีว่า It feels tailor-made. ไอ้เหี้ย Now for shoes. One must wear shoes to a wedding. รองเท้าเดี๋ยว And we must be neat. แล้วจะโกนเขาโอ้แล้วตัดเองให้ด้วย สุดยอดไปเลยอ่ะยังไง เดี๋ยวให้มาทรงเนี้ย May they draw and quarter me if I've ever seen a lovelier lass. Nothing left of you to draw and quarter, alas. Doe eyes, a swan's soft supple neck, and a waist so slim you could grip it one เชี่ยอะไรวะ handed. เนี่ย You're actually quite amusing this way. โอ้โห โอเค อ่ะ คลิปแบบนี้ไปเลย You see, Geralt's been a pill, a nag. That all changes today. Yeah. Dramatically, I'd say. He's never been very talkative to start with. He's been a fool, but I shall make up for that now. Will you marry me? A big step, but I will think about it. For now, we should simply enjoy my friend's wedding. May I please speak to Geralt for a moment? Whatever for. This evening is about my pleasure, not his. Just for a moment, then you can jump right back in. Be quick. I'll not stand here doing naught. I'm to enjoy myself. Geralt, I'm about to introduce you to the newlyweds. Please make sure your friend doesn't embarrass me. I can't make him do anything. All that nonsense is his. I feel like an ass saying it. I liked some of that nonsense. โอเค เช่นอะไรบ้างอะว่ามาดิ What, for example? It would do you good to be more relaxed sometimes. Relaxed? So you think I'm uptight? What I mean is, it would be nice from time to time if you could sit back and enjoy life, instead of going around solving everyone's problems. But what does... I don't understand. Of course you don't. You're as dense as year-old hardtack. Luckily, you've got me. โอเคโอ้พูดถึงนิซิริเลยอะเด็กไปที่นั้นคือแบบว่าช่วยพาให้ซิริแต่ว่าไม่สามารถช่วยให้จีผ่อนคลายได้อะไรไม่ได้แกรอโอ้ย We'll talk later. Let's go to this wedding. The sooner the ghost has his fun, the sooner this will be over. Finally, something that's not utter tripe. We shall dance till the break of dawn. You get till midnight and not a second longer. That's not enough. I shan't even get properly soused by midnight, let alone... Make an effort. I'm sure you'll manage. You get to frolic and carouse till midnight. That's our deal. Then there's the capping. Then you go back where you came from. Okay. So be it.
This way, my strawberry. แต่รู้ได้ไงว่าสตรอเบอรี่วะแล้วที่กินอยู่ก็แบบก็ใช่อ่ะไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย Hello world, I'm back. I'll be damned. A proper wedding. Overladen tables, plenty of worthy drinking companions, and a swarm of fair maids. เนี่ยจะมองไปหญิงอื่นแล้วไอ้นี่ But none compared to you, my dear rhubarb. เอางี้เลยเหรอ Beware of the dog, Shani. Judging by the size of its house, the mutt must be big as a horse. Thanks for your concern, but the doghouse is empty. They let a man like that run free? Have the wedding guests been warned? Seems we are indeed in for a cracking good time. ช่างกล้าพูดเหมือนจะมีแบบอีเวนต์ในงานแต่งด้วยใช่ไหม Lovely Rowan. I remember making necklaces of the fruit when I was a child. The berries make for splendid hooch. Olgerd and I brewed in our teething years. I shall introduce you to the newlyweds now. Try to behave. For you, my Rowan petal, I'd do anything. เฮียต้องมีเลือกช้อยสองเนี่ยแล้วทำไมต้อง Come, time to meet and greet it. แล้วดูทำหน้าอะไรวะเนี่ยโอ้ปวดหัวแล้วกูอะไรนะซ่อนอ่ะโอเค I shan't stray a step แล้ว from ก็ your side. ต้องมือเท้าใส่เอวด้วยนะแม่ Delighted you made the long journey to be here with us. มันดูแปลกๆไอ้เหี้ยแล้วเนี่ย We did trek from Kavir if we'd had to. เนี่ยเหรอ Say hello. This is your special Be nice day, now. love. You deaf? ใช่เหรออ่ะจีใช่ไหม Once more, all the best in your new life. Thank you. It's us now. Dearies, blessings rain down upon you. May you live in health and happiness. Harmony and love forever last betwixt you. Thank you from the bottom of our hearts. Now go. Enjoy the feast. Our turn. เอาละต้องเลือกแล้วทีนี้ My dear friend Aldona and her chosen one, Jonas. It's an honor. The sun shine brightly on this new path in your lives. I am This is my friend of yesteryear, Geralt of Rivia. Yes, 'tis I, Geralt, a witcher. Heartfelt thanks for your hospitality. I adore weddings. The brides especially, so fragrant. Yeah. Righto. I'm sure we'll all have a splendid time. ไอ้เหี้ยไม่น่าถามเลยเก็บไว้ก่อนช่างมันเถอะตอนเนี้ยคือเป็นวอลดิเวียที่แบบสิ่งร่างเกรออยู่อย่าไปถามเยอะไป We've chewed the fat enough. Time's a wasting. นั่นแหละ Are you expected elsewhere? Me? Ha! I simply cannot wait to sample your liquors and dance with the local matrons. Jonas and I invited more than a few lovely maidens. Perhaps one of them will catch your eye. Oh, that's for damn certain. Perhaps you will catch one of their... It'd be nice, certainly, but I shan't be terribly bothered if it's not the case. Come, let's drink. เฮ้ยมันห้ามใจไม่ได้ยังไงวะเนี่ยไอ้เงี้ยดีนะไม่พูดเยอะไอ้เย้โอ้โหลมงานอันไหน That's certain. ไหนอันนี้ทำอะไร Do you need help? Shani, darling. Oh, you shan't believe what's happened. I'm marrying off my only daughter. Wanted a proper wedding for her, wild revelry. So I hired a true fire eater. You know, woo scoop, sizzle sizzle. Oh, I've not seen that sort of trickery. Horribly dear diversions of that sort. He journeyed here from Novigrad. อย่าบอกนะ
but I'll not squeeze coppers on my daughter, oh no. The groom's family have us for paupers, but we'll show them how wrong they are. Seems we won't, in fact, for our fire swallowers has gone as last Yule's pudding. Oh. Groom's hound chased him off. That blasted demon. Ugh, they sure named it right. Calm yourself, Dumpling. Master Witcher's here now. Perhaps he can aid us. อะไรวะเนี่ยโอเคอย่าบอกมาสิ Before I can begin my witcherly investigation, I require guidance, clues. Tell me all you know. Everything. Well, the fire eater arrived around noon, ate his fill of food, not fire, then went for a stroll to air some gases, he said. That horror demon saw him and started barking like a thing possessed. Whoa. Why so? Haven't a clue. Didn't like the man, sensed something awry. Perhaps the man swallowed fire. Animals fear fire. Oh. If I feared, it would have fled, not given chase. Damn fool dog. How can you know? But it snapped its chain and chased the fire eater into the woods. Ow. Foolish or not, it's our son-in-law's beloved pet. There'll be hell to pay if it goes missing. เดี๋ยวตามหาให้ You needn't worry. The Witcher, that is, I, will find this swallower of heated things. Mighty generous offer, but no one knows where to look. Matters not. Witchers, that is, we have our ways. The Flame Gulper, what did he look like? He wore a jester's cap. Typical sort. Ought to be enough to identify him. I shall find him. We thank you, and hope for the best. ใครโอ้แถวนี้วะ Awfully nice of you to offer your help, but are you sure you're up to it? You're not actually a witcher, right? I wish to find this magician. Give it a go, all right? But you cannot help me. I must do it alone. I expect it will be great ก็ fun. คือตอนแสดงก็คือจะแฮนด์ว่างั้นเถอะ Fine. Don't have to do this, but if I were you, I'd find the dog's tracks, follow its trail. Just a thought. Excellent advice. I'll take it. Shani, Vladimir and I need to find the fire eater. If we're not back by midnight, then... Relax. You'll be back in no time. I believe in you. จนได้ Tally ho, adventure awaits. โอเคที่อยากสนุกด้วยก็รู้สิ No, Josh lives down there. The dog made these tracks true, but a small one. Yet judging by its house, Demon is a hulk, but beggars can't choose their tracks. So I shall follow these. โอเคหมาตัวใหญ่ Down towards chain off the wall. Underfed it seems, or else the ash liquor really boiled the mutt's blood. กระดูกอะ A bone not so clean I've only ever seen two like this. One in an anthill, the other when I caught a hen after not eating for a week. Its bowl is chipped. Tried to devour its bowl along with its supper. Daft mutt. โอเคต้องตามรอยไปแล้วไปเข้าป่าซะด้วย Following some dog's trail? Not exactly how I imagined this wedding. Think I'll wait here. Wonderful, my juicy pair. I shall continue my travails while you rest. How goes the search? No discoveries of note as yet, but I shan't give up. This Witcher work suits me swimmingly. หัวข้าว่ายน้ำอะไรวะเนี่ย A broken branch, as if one too heavy sought to scamper up this tree. Seems our fire eater swallows a great deal more than fire, or perhaps someone was merely gathering kindling. Ah, there is joy in this ferreting. ชอบอ่ะสิวิชิบหายแล้วอย่าบอกว่าจะโชว์ต่อยด้วยมือเปล่าอ่ะshit เจอหมวก Spitter's cap if ever I've seen one, as jesterly as they come. Chap must have lost it running from Demon. Two conclusions then. Our magician is fat and a coward. ตัวอะไรขี้ขลาดโอเคโอ้ย shit อะไรบนนั้นน่ะแล้วใช้เวทได้ไหมเนี่ยไหนใช้ได้ดีว่าเฮ้ยเอาจริงดิฮะ
โหไม่มันทำได้หมดเลยนี่ว่าไอ้หมอนี่เอาเข้าไปเอาเข้าไปเฮ้ยทำได้หมดนี่ว่าเหี้ยขนาดนั้นเลยข้าไปอีกฝั่งหนึ่งตามมาหรือเปล่าไม่ได้ตามมาโอเคดีไม่ต้องตามมาก็ดีแล้วแล้วอาวุธคือไอเชี่ยไม่มีอาวุธมือเปล่าอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ยฮะนั่นไงฮะตัวแค่เนี้ยโอ้โห Missing man, missing mutt. Am I seeing this right? That gammy puss ran up a tree to escape that puppy. กลัวหมาตัวเล็กนิดเดียวเองเนี่ยดูโห Guess so. You get down. Oh no, no bloody chance. I value my life. อะไรวะ What do we do? โอ้เวทใช้สายได้ไล่หมาไปเหรออ่ะเดี๋ยวนี่เลยละกันแล้วกวางมาทำไมเนี่ยนั่งกษัตริย์นี่สั่งได้ตลอด Now that is power. If I'd had that, the Horsons never would have gutted me. Make it do some folly. Roll about on the ground. That sort of sport. No. Oh, could you be any more of a bore? I'll do it myself. เฮ้ยโอ้นี่เล่นต่อไม่ได้ อันนี้มันทำเอง Roll over. Were I to command it to eat its own tail, it would do so, right? Demon, doghouse now. Now what have you done? Why ever? Ruin my fun. Have it at the wedding. Climb down. Man-eating beast's gone, as you can see. You sure it won't return? Positive. Better safe than sorry, I always say. Geralt, this jester is drunk as a skunk. I hope he's not polished off that bottle yet. I saved your life, man. Do you not at least owe me a sip? Course. Bottoms up. แล้วมึงดื่มเหล้าตรงนี้ไอเวนชิบหาย I say, cracking good mead. Now I understand why you wanted some private time with it. Fine mead, true. But I was fleeing an hound. Hound? But it was a monster. A furry, faggy devil. They chose a fitting มองจ name นไม่ได้ส for ติ him. ที่เองแล้วเห็นว่าเป็นสัตว์ประหลาดโอ้ยหมกเจ้าอยู่นี่ Your cap, sir. Lost it running from that pup like a gutless coward. Oh, my dearest cap. Always brought me good luck it has. I'll wear it for every performance. กลัวง่ายอย่างนี้ตลอดเลยเด็กเนี่ยฮะทำไม You're ดิ a man whose trade is literally to play with fire. How can you fear a tiny กาแฟ runaway what the dog? fuck Was a monster. A demon. So you said. You're a stoneless coward, sir. That's that. Oh, beg your pardon. I'm not a coward. I'm cautious. Know what become of a fiery who paid no heed to caution? I suppose he might singe his tongue. Guessed it. Settles that misunderstanding. ครับไปทอดอย่างนี้ไม่ได้เมาข You นาดเนี้ย can forget about performing in your state. And just what state would that be? Look at yourself, man. You're a tramp, can barely stand, let alone perform. First off, มันก็ดูออกนะ that's bollocks. Second, I'm a fire eater, not a stilt walker. Standing straight ain't a requirement. อ๋อไม่ได้ดินี่เมาแล้วพาแล้วอะไรอย่างเงี้ยงั้น ถามอย่างนี้เลยเหรอเอาดิ This may be my only chance to ask. Your fire guzzling trickery. How does it work? They ออกมาให้ tossed หมด me บอก out มา the ให้หมด guild if I told. Except if I took you on as an apprentice. In half a year's time, you'd learn. I haven't half a year. Come, just between you and me. We've drunk together. We're practically brothers. Drank it all yourself.
You're no brother of mine. You dare toy with me this way? Very well. Refuse to tell me, and I shall leave you here as a morsel for any passing boars, bears, or bloodthirsty fawns. So choose wisely. This here's assault. He's suppressing the arts. Out with it. I got this special mixture I drink before every show. After that, I can eat fire, spit fire, do what I please. It don't burn nothing. Is that all? Where's the art in it? Any dribbling imbecile can smear his throat with a protective slur. I've had just about enough of this. First they release the hounds, then come and steal my meat, and now insults. I'm done here. Goodbye. เวล Didn't mean to offend the bloody charlatan. Do something. เอาดิ เอาเลย Do what you want. Not about to beg you to stay. But the scamp's already been paid. Not my problem. Then know this. I leave now. I've never seen such behaviour. This is overt lack of respect for the arts. You two-bit honourless pricklicker! No sense raging about it. Back to the wedding. Let's go. ไปทำแทนเลยไม่ไรให้งั้นน่ะ Coming or not? I'm coming. I'm coming. To the wedding, then. Perhaps I'll find some more interesting diversions there. เป็นแทนกันเลยสิอย่างเงี้ย ไม่ต้องง้อหรอก There shall be no tricks. We must inform the bride's mother the magician turned coward. เนี่ยเหมือนเจ้าสาว แสดงแทนอะไรอย่างเงี้ย เอาเลย อยากกินเหมือนกันไหนๆแล้วก็แบบรู้สูตรแล้วแจ้งแม่เจ้าสาวเลยมาจากโนวิกราดแต่ว่าทางที่ไปนี่มันคนละที่เลยปะเนี่ยไม่ใช่ทางที่ไปโนวิกราดนะเนี่ยมาแล้วจ้า I found your fire belcher, yet I fear he proved a common coward. What's his bravery to me? I paid him to eat fire. He need do just that. Sadly, he's not only a coward, but a cheat as well. As soon as I found him, he lifted his skirt and ran. And I went to such expense. What's with Demon? He failed to return. No, he did. He's just acting mighty strange. Ow. Grief. No show. Oh no. What can we do? ดีเอาเลยจัดไปเลย I can't help but wonder. Must it be a fire eater who performs? What if, instead, there was... Oh, I don't know. A juggler. Just where would we find a juggler at this hour? But say you did. Would that do as a replacement for the fire sniffler? Well, I suppose it might. Then I shall perform. You? First I've heard of a juggling witcher. Today I'm no ordinary witcher. In my youth I had a great many friends among circus folk. They taught me well. I shall gladly save you from your troubles. If that's the case, I'll announce the performance. เอาเลยจัดเลยอุ้ยชานี้มันจะกลายเป็นว่าแบบชงให้เรากับชานี้แบบเข้าหากันสิโอเค My first witcher contract didn't turn out as I'd hoped, yet I still had a cracking time. มีเวลาอยู่นี่6 โมงอุ้ยทำอะไรได้บ้างเนี่ยอันเนี้ยI wager none here's ever seen a juggling witcher. เดี๋ยวเดินไปไหนอะ Gather round, all, to behold a great wonder, a juggling witcher, the one and only. Look carefully. ไอ้เหี้ยเก่งเกินเอางี้เลยเหรอว่ะ Ever seen such deft hands? I would love to show you what else they can do. เก่งเกินโคตรเก่งเลยนี่ว่าเอ้ยเอาเรื่องอ๋อแม่งโอเค
เฮ้ยเยอะอยู่โอ้โหนี่ชอบเลยก็คือต้องเป็นอย่างอื่นดิทั้งนั้นอ่ะ So, Shani, was it to your liking? It was positively perfect. โอเคโอเคอันนี้ Look. Munchkin's playing cards. In the mood to lighten Geralt's purse? Geralt won't mind. He's wild about cards. เล่นเกวนกัน Perhaps you'd care to sit down to some Gwent with us. Most certainly would. You needn't ask twice, midget. No need for insults. ขอโทษเนี่ย I'm sorry. I meant no offense. Were that true, you wouldn't have called him a midget. I've apologized. What else would you have me do? Bring him flowers? I'd have you play and stop talking. Let us play, gentlefolk. What's your wager? Everything. The whole lot. เฮ้ยเดี๋ยว I never knew you to be such a gambler. You shall see many new sides of me this night, my dear. เฮ้ยหมดตัวเลยนะ Large sides. หมดตัวเลยนะเฮ้ย Normally we play that the losers got to wear the Aciers. I needn't care. I shan't lose. ไอ้เย้ยจังเดินผ่านมึงขึ้นหน้าเด็กวะเนี่ยยิ้มหายละโอ้ชิตเอาเด็กนี้ละกันเด็ก OP สุดเนี่ยบ้างเนี่ยเชียร์แล้วเล่นมาโดยไม่ได้เตรียมใจเลยเนี่ยอันนี้โอ้ยโอ้โหแล้วออกซ้ำแม่งเจ้าโอ้โหถามจริงมึงก็เอาเลย6 ฟีตนั่นคือไม่สามารถแฮกการ์ดได้ด้วยนะไม่ต้องรอให้มันปล่อยนี่มานี่ไงคิดว่าได้คนเดียวเหรอวะฮะเอาดิเหมือนไพ่แน่มึงอ่ะโอ้เดี๋ยวใช้นี้เดี๋ยวค่อยนั่นเยอะนักเหรอโอ้โหมาเด็กไพ่ต้องให้แบบมันยอมแบบมันเลิกลาก่อนถึงจะนี้ได้อะวันนี้แค่แต้มเดียวเสริมมันจะมีสปายอีกไหมโอเคสวยยอมง่ายกว่าที่คิดผ่านเลยจ้าสวยเธอของเราดึงไพ่มา แหลมแต่เราไม่มีการ์ดเกียร์สภาพอากาศเพราะฉะนั้นอย่าพึ่งเอาส่งสปายไปมีการ์ดตัวแทนไหมล่ะเฮ้ยเดลิเลออนสวยโอ้โหแม่งเจ้าใช่ไหมเรามีวิเชอร์นี่อยู่กับทริสเรามีแกรอนกับทริสต้องมีติดตัวบัฟแต่เรามีเดลิเลออนอยู่เมื่อกี้เราลงโอ้ว่าละลงไปซะแล้วดูก่อนเลยแต่ว่าหลังๆนี้น่าจะมีนั่นไงแล้ว
โอเคเห็นพึ่งทวงก่อนแน่มีใบนี้ด้วยถ้ามันยังไม่อันเนี้ยยังไม่ล้างสภาพอากาศมันยังพอมีโอกาสอยู่ด้วยไงแปะโอ้โหมันจะอะไรขนาดนั้นวะเนี่ยเอาชีต้องให้มันยอมอ่ะนั่นอุ๊ยโอ้โหชิบหายแล้วได้อยู่ไหมไม่มีเคลียร์เนี่ยประเด็นนี่โหได้แค่ไม่ถึงอยู่ดีนี่ก็ไม่ชนะยอมไปก่อนให้มันชิงไพ่ในมือทั้งหมดต้องชนะรอบหน้าเนี่ยโอ้โหเอาไปก่อนเลยนั่นคุณจะตีหนึ่งการ์ดมาจากเด็กอีกสุดยอดจริงๆนี่ดีกว่าโอ้โหฟิลิปป้าไอฮาร์ดวิสมัยนี้ยังเด็ดอยู่นะลงไปอีกไม่มีการอันนี้อยู่เยอะแน่ๆเลยการพิเศษอ่ะนั่นมาอีกต้องชนะเท่านั้นน่ะไม่งั้นไม่ได้ได้ไหมเหลือ3ใบอุ้ยโอ้ my god ชิบหายชนะอยู่หนึ่งสิวะYour tits up, mate. Slap those asses' ears on your ass's noggin. Oh, such a shame. I'd already pictured you in those ears. Quite the interesting picture, too. I know of other ways to look interesting. I could show you. I'll think about it. Time to drink! We are at a wedding. Aye, let's drink. My time's as short as you are, friends. To the Witcher and his betrothed. Hear that, Shani? My betrothed. Know what that means? No. What? It means we should act as befits the betrothed. And what's that mean? I woo you, you resist. But it all ends as everyone knows it must. Ah, the merriment. Good show indeed. Let's continue the ball. ไอ้เหี้ยเอาไปเลยอุ้ยจะเกือบไปแล้ว My kind of tune. Let's do some dancing. In my experience, witches and dancing don't exactly mix. Today they mix like fire and oil, my love. We'll dance the barn down. ปล่อยแล้วกันปล่อยจอย Faster, faster till we expire.
And now, a special treat for our special guest. เฮ้ย มึงวางไงวะ And his enchanting partner, Shani. Musicians, something lovely for the loving couple. At last, music for our loving embrace. เฮ้ย อีกก่อน Come, เธอ Shani. It's time you discovered my romantic side. เอ้ยOh, you're rather good at this. โอ้แล้วมีเพลงให้อันนี้ด้วยเว้ยดี เอาเข้าไป Not a man here who could outdance me. It's a gift. My legs are preternaturally skilled. I never expected the members of Olgierd's band to have a taste for dancing. Yet it's so. We dance and dance at every opportunity, as fond of fun as fighting, our motto. Seems the music in the evening draw to a close. Know how a true dancer thanks his lovely partner. I'm not sure I do. เดี๋ยวเฮ้ย What are you doing? Have you lost your mind? I have my mind, my heart for you. We must agree. You can say whatever you please, but you should keep your hands to yourself. Understood? มันอันนี้คืออันนี้อยู่ไง Don't be upset, my peach. I couldn't resist. I'm not upset. Just next time, don't lunge at me like that. I'd had a long fast, so to speak. Hunger overwhelmed me. But yes, next time I shall ask. Shani, may I kiss you? You're incorrigible. Could I talk to Geralt for a moment? What for? He'll have nothing of interest to say. The man's a drip. Please. Nah. Very well. ก็ได้ See how I've reeled her in? Now don't fuck this up. Geralt, I'm curious what it's like when that ghost's inside you. Do you feel anything? Have any control? I feel everything. Don't have any control over what I do or say, แต่ though. ควบคุมอะไรเฮียอะไรไม่ได้ Because I wonder what it would have been like to dance with you. Just you. เอาจะไม่ฝืนละกัน Well, I probably wouldn't have forced myself on you. Forced myself? It was an innocent kiss, not more. ไม่ มึงมาโชว์กูทำไม Angry? Don't get me wrong. I've thought about doing just that a few times, but But what? But I'm not going to talk about it with him here. We can discuss it once he's gone. I'll hold you to that. Perhaps a bit of thanks is in order. Seems I've snared the little Robin. จะได้ไปทำอย่างอื่นด้วยไง You can shut up now. What's going on now? Nothing. Never mind. Happened to see the man who announced your song? Yes, he acted as though he knew me, but we've never met. I'm surprised. Who is he? ก่อนเธอโอดิมไง Gaunter O'Dim, Master Mirror. Wonder what he's doing here. Then perhaps you should just ask him. Yeah, he didn't show up without a reason. Need to talk to him. Consider that he might have simply been nearby and dropped in on a whim. Promise you this much. He never does anything simply, and certainly not on a whim. I was to make merry, carouse. Yet here I've stood the last 5 minutes listening to you talk. I'm going back in. จะได้เป็นงานอีเวนต์อื่นด้วย Come, Shani. The night beckons us not to jabber it away.
เชี่ย You flee to Maria Thomas. The night is young. Come, let's do something wild. ทำสนุกก่อนตอนนี้มันถูกปะเนี่ย Look at the fools falling over themselves to อะไร catch up. พนันหมูเหรอ What sport is this? Blustering about after pigs, are you? Lads are racing to be crowned king of the swineherds. คนต้อนหมู Win the prize that comes with it for their wench. Lady, meaning. And the rules? One must be a swineherd's son to enter, I suppose? Nay, any man can try his luck. All you need is to herd the piggies dabbed in yellow into the pen. อ๋อไปล่าหมูกัน Sounds like damned foolish nonsense. But why not give it a try? We'd be honored. แล้วล่ายังไงเนี่ย Cripple out of there. Couldn't อุ้ย chase อุ้ย his อุ้ย own อุ้ย wench อะไร into a เดินใส่หน้า pen, วะ let alone a pig into a pen. Let the witcher give it a run. สะกดจิตคงไม่ต้องใช้หรอกมั้งแค่ล่าหมูปกติเฉยๆอย่าไปหาว่าเราโกงไงอ่ะ Shame there's no painter here. It's a moment worth immortalizing for posterity. Watch my movements, Shani. I'm spry as a cat and sly as a fox. I'll show these imbeciles how one chases a porker. ต้อนตรงไหนวะต้อน Come on, piggy. Got a nice and cozy pen for you. ข้อนั้นปะ You see that, Shani? One pig pen. ไปเจ้าหมูไปอุดเจ้าอุดไปเข้าไปตรงนู้นแล้วเจ้าอุดไปอย่าดื้อมากเจ้าอุดไปนั่นแหละดีมากเจ้าหมู แค่นี้เองเนี่ย Feel foolish peasants. Learned a lesson from ไอ้ your พวกกาก bag. Are the pigs penned? Indeed they are. Master Witcher, we ain't seen such pig chasing skill in a long time. Your family had an ample pen, didn't they? Go on, admit it. My family had many pens, but that in no way means I had any practice chasing pigs. โอ้โหเปิดโอใหญ่เลยนะ However it were, the crown's going to a good man. And the king's chosen maid deserves a fitting favour. Here. ฮะอะไรฮะ Just don't go ตุ๊กตาหมู hiding it in some pouch. Brandish it on your horse so that all folk may see. What do you say to that, Shani? Ever witnessed such agility? You're clearly a natural at chasing pigs through muck. You were a joy to watch. เพราะว่าต้องทำให้แบบว่าไอ้เจ้าวอริเมียนี่คือต้องมีความสักคิดสุดอะ How does my heart's captor like the prize I won for her? The rag-stuffed piggy? It's lovely, truly. I've always dreamed of owning one. Tell me, Shani, what's the key with you? What do you mean? I'm on the prowl, that's clear. In Geralt's name and flesh, of course, but still. Yet the more I woo you, the less you seem ready to succumb. ก็เพราะใช้ร่างของแกรออยู่นี่ไง What am I missing? Perhaps you're just not my type. Considered that? Rubbish. I'm every lass's type. Is that so? Prove it. With pleasure. Show me a lass, and I'll have her eating out of my hand in the blink of an eye. That one, with the garland. Splendid choice. Now observe as Vladimir von does his thing. Now, who have we here? Do I know you? That's the crux of it. We've not met. I've had to endure half a lifetime without you. An entire lifetime, more like. A moment, my dear. Do not sabotage me, Shani.
That would not be fair. Fine, fine. I'll stay out of your way. อันนี้มันมุกติดเสียวอีกมันเนี่ยไอ้เหี้ยเสียวหมดเลยดีกว่าใช่ไหมนี่เอาไปเลย My sweet, you are no mere maid, but a marvel of nature. And now, at last, fate knocks at your door. But well, I don't know rightly. You needn't know anything. I know it all for us both. I shall make a true lady of you. Arm in arm, we'll grace the finest salons. Salons? Really? Actual salons? In Novigrad? Then how? In Novigrad, Oxenfurt, oh my God, Kovir as well. Wherever you wish. Let's make haste to the barn. There, everything will be made clear. Leslie, step away from the man. Wait. The devils are you. We're the Mrs. Brothers, and we swore to our down his dying day we'd keep those of your ilk far from ชิป her. หายแล้วขอไปด้วย Easy, lads. No harm done. An innocent conversation with an innocent miss. The kind weddings are for. We all heard your innocent talk. Wanted to draw her to the barn. What were you going to do there? Talk some more? Naturally, we would speak, but first we would dance. Now tell me, what sort of fool wouldn't want to dance with a beauty like her? Find another beauty, or I'll dance with you myself, just after I grab me a fence post. Geralt, you saw it. I tried to resolve this peacefully, but they wish to fight. Suits me just fine. Sounds like wonderful fun. Fence boards right over there for the taking. Fear eat your stones. That's the last ploughing straw. No one accuses Vladimir von Everett of cowardice. Calm down, boys. Don't want to fight you. Too damn bad, because we're gonna tan your mutant freak hide. Yeah. That does it! Show us what you got. Hot damn, boy. You needn't ask me twice. ไม่น่าสามไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยเย้ไอ้เหี้ยกูดูอะไรอยู่เนี่ย Fence boards, the perfect weapon for sweaty-assed swineherds. Perfect fit for your job. ใช้ไม่ได้ไหมไม่ได้ไม่ได้มาจะเป็นสู้ในคอกหมูไม่ไงคิดยังไงเนี่ยสู้ในคอกหมูไงเราอุ้ยทีเผลอทีเผลอที่เถอะAnd with a maiden watching. เรียบร้อยHad enough peasant spawn. Thought yourself a match for a Von Everett. A witcher. Away with you. Begone. I'm tired of looking at your slack-jawed yaps. Where to, my love? I was to turn you into a lady. หนีหมด You must explain I was not at fault. They lunged at me. Well, go on, chase her. In your dreams. There it is. You fucked up. She's gone. Is that how you woo the ladies? You always that charming in life? It worked. More often than not. Listen, tongue and fists on a leash from now on. Have your fun, but don't beat the wedding guests. With my hands. Fine. I shall try. จะลองดู Uh-oh. Shani approaches. Unlikely to be happy, eh? You made this mess. You do the explaining. Oh, all right. Your methods quite unusual. To woo a woman by beating up her brothers. Creative. Wonder what else you have up your sleeve. ใครไม่ซ้อมมา
ไม่ไปตามแผนไม่ได้ซ้อมมาละกัน Hazard of the trade, my love. I'm clearly a bit out of practice. But point out the next young miss, and I will gladly prove I... You've proven everything amply. Let's just have fun, all right? After all, you haven't much time left. เวลาเหมือนมาก Fine. I suppose you're right. Come then. ต้องรีบเวลาหน่อยละไอ้เหี้ยแล้วคือแบบเฟสหนึ่งก็แบบว่าทำยาวเสลือเกินแค่อีเวนต์เดียวไม่เงยมีเสียงอะไรวะเชี่ย So good to shake the kinks from one's bones. นี่อะไรเนี่ย Found yourself a perch from which to survey passing bows. What do you mean? My back aches from pounding the churn, so I'm having a... And they said fire burns hotter in an old stove. If I was your age, you'd be singing a different tune. Have you squealing like a kitty cat? เอาจริงดินี่อะไรตกปลาเหรอว่ายน้ำเอ้านี่คือ Seen what he pulled from the water? An old pot. Mayhaps his lass wears pots for shoes, in case she can't find a privy. You were supposed to fish out my slipper. I'm at a dance now with one foot bare. อ๋อหารอง It's a wedding. รองเท้า I've got to wear slippers. Oh, look, dearie, I did. Take there. Muck must have sucked it deep in. Well, poke your paws in there. Rut for it. Rubbish game. เกมงี่เง่า คือโยนรองเท้าให้ไปเก็บรองเท้าว่างั้นเลย They're playing slip in for a slipper. Never heard of it? Never. Us gentry folk have other diversions. What's the object? Maid tosses a shoe in the water. The man's got to dive in นั่ and น fish ไง it ให้ out. คิด โอเค เอาเลย รออะไรอะครับ Oh my. Oh, there's more to come. เดี๋ยวขอหมดเลยเหรอเอาจริง Prime game. Shawnee, your slipper. I shall prove I dive to any depth for you. รองเท้าชานี้มีสายจำไว้ให้ดีจำลายไว้ให้ดีนะโอเคไป Observe, Shawnee. My eyes are glued. Seems to think the slip in a wound. ไหนนี่ไงใช่ไหมแล้วก็เก็บเดี๋ยวถูกอันหรือเปล่าวะแล้วนี่อะไรเนี่ยพอที่หายไปเลยเก็บหมดเลยปะเนี่ยมีอีกไหมมีอีกไหมเนี่ยพอที่หายไปน่าจะมีแค่นี้แหละมั้งหรือมีอีกมีแล้ว Just when you think you know all the plowfolk's customs, they surprise you with slippers. So now the shock's faded. Perhaps you could stop talking and fish out my shoe, which I so unfortunately lost. ไม่ติดข้างไม่ใช่เหรอใช่เปล่าอันเนี้ยเหมือนจะเป็นอันนี้นะน่าจะอันนี้ละอันเนี้ยมันก็ไม่ได้คว้างไปไหนไกลเท่าไหร่เลยเนี่ยแล้วกูหยิบรองเท้าใครมาวะเนี่ยชิบหายละใช่เปล่าดูดิแต่เวลามันฟรีดให้เยี่ยมใช่ไหมต้องใช่แล้วล่ะ Damn mucky that pond, sank in up to my armpits. I see no amount of silt could keep you from my shoe. And all the other shoes ever tossed in the lake. Always better to do a bit more and even gain naught by it than to do too little and face regret. Oh, that's quite the theory. One founded in practice. For instance, I can now approach the owner of any of these slippers
and she will lift up her skirt and bend over to don it, of course. Ah, so generous. And clever. Just figuring that out? I believe I've earned a kiss. Well, find the owners of those shoes. One might agree. Don't be jealous, Shawnee. That was but a jest. I don't give a piffle about the others. Oh well. Recognize this, Cinderella. My shoe? ข้างนี้แหละทำไมตะกี้เราหาไม่เจอ Now วะ extend your supple leg and let me slide it in. That is on. แล้วเวลาเห็นแกลอในด้านนี้ที่แบบโดนถึงจะไม่ว่าจะโดนสิงก็เถอะแม่งมันออกมาฮาแบบแปลกๆอ่ะเวลาเหลือน้อยแล้ว Nothing like a good swim. Now we must do something else. Something wild. As I'll ever breathe. อันนี้ส่วนร่วม What a snuggle, boogeyman. นี่เหลืออะไรวะทำไมเวลามันสคิปไปตั้งชั่วโมงนึงเลยวะ Hey there, handsome. Drink with us. I never say no to a lady, to your fair beauty, and โอ้โห to your ดื่ม shiny แล้วเมา Your elfin happiness. Fortune smile upon you, white wolf. เร็วๆด้วย นี่อะไร Of all these flowers, you, my dear, are the loveliest. Believe the young man's mistaken me for another. Not at all. I like my women as I like my peaches. Fuzzy and well ripe. That's enough. Get going. You're drunk and randy. Nothing good's ever come of that mix. เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ยายนี่คุ้นๆใช่เปล่าวะไม่น่าใช่โอเค What's that, you? All eating our lasses is I'm roughy. นี่อะไรเดี๋ยวนี่อะไรวะแข่งดื่มวะดื่ม Health, Sir Dwarves. May your beards grow long but never tangle round your ankles. ดื่มแล้วก็เมาอีกไง May their loins never cool. เรียบร้อย Sire many a bairn and reap gobs. แล้วก็เมาต่อเฮ้ย If I may, Shawnee, I'd show you how I cut a jig. Nimble as a leopard. Don't let me stop you. เหลือตาสบายอะไรเนี่ยคนกำลังเต้นอยู่เห็นหรือเปล่าเนี่ยนี่ By the way you move, what charm, what grace. หมดละยังวะไม่มีหรือเปล่าเนี่ยมีส่วนร่วมหมดแล้วมั้งเพราะว่าตอนนี้มันโยนไปนี่หมดแล้วข้างบนเหรอมีข้างบนด้วยเหรอวะข้างบนอ๋อนี่ไงอ้าวนี่ไงคือบนนี่ Here, Shawnee. The ladder begs us to scamper to its top, where we can converse. อะไรวะเนี่ย Then let us scamper. But how so? Just like that? There aren't that many ways to scale it. Let's No. see. Come now. Just like that. I'm all ears. What would you have us talk about? I'm sorry, converse about. Well, when it comes right down to it, Yes. you see, the thing is, Come now, spit it out. Yes, just as I thought. Come, it's time we returned. แค่นั่งคุยเฉยนั่งพักหมดแล้วมีส่วนร่วมหมดแล้วแล้วไงต่อมีอีกไหมแค่นี้ what's just as you thought? Gingerbread I now, find but you flour, honey, intimidating. eggs and spices. I beg to differ, madame. You omit the most important ingredient in gingerbread. Time. What sort of balderdash is he feeding them?
quiet. If you listen, you'll learn. Time? What do you mean, time? An ingredient? Time gives the proper consistency. Time provides that ideal crunch on the outside, the delicious moistness within. So how much of this time does it take? That you will not find in any recipe. You must surrender to your senses. Let them lead you so close to time, you touch it. Let you sniff it, stroke it even. Time. Time is the key. Oh. Greetings, Shani. I must introduce myself. Gaunter Odin. My, what a lovely dress. The color suits you exquisitely. Thanks. I've heard a lot about you, but no one mentioned cooking. Seem to know quite a bit about gingerbread. Quite simply, I know a lot about everything. Is that so? What do you know about me? That you were ever the worst brother, that you envied Olgierd from your earliest days, and always wished to be just like him. โอ้ จี้ปมนี่จี้ปม Wait, you can see me? That is, me, Vladimir von Everek? Of course. Why ever wouldn't I? Because I'm in Geralt's body, the Witcher's, and... Just who would I be if the true nature of things remained hidden from me? Someone like you, meaning no one. I wouldn't want to get blood on my damsel's dress, but insult me once more and... You shan't touch me. I know you'd very much like to act like your brother in this situation, demonstrate how manly you are, but let's be honest, nothing will come of it. มันรู้เรื่อง มันรู้จากมานานมากๆแล้วเนี่ย No matter how much you wish you were. พิสูจน์สิ Rubbish. I never envied my brother. Of course you did. He was a shining role model. Olgierd ran faster, shot truer, lifted greater weights. Olgierd learned to read first, although you tried your damnedest to beat him. As you grew up, he had his pick of girls, whereas you made do with the leftovers. I apologize, Shani. I'm rather sorry you have to hear this. Stop fooling yourself. Shani isn't here for you. She's here for Geralt. Even after death, you still play the pale imitation. Oh, by the way, Olgierd's a much better dancer. You lying dog. That's my brother. I loved him. The question is, were you as dear to him as he seems to have been to you? He made a hero of me in death. In my last battle, in truth, I was far from valiant. 5 came at me. I'll not deny it. I fled. I hid in a cellar, yet they found me. Cornered me like a ตายคนละแบบอย่าคิดว่ากัน Olgierd told everyone I flew at all 5. Took them on all at once. Alone. I'm rather curious how you know all this. Olgierd visits my grave. Often. Pours a drink for me. Gets soused himself. And talks of the old times. He cannot see me, but I hear his every word. Well, perhaps one day he'll say something very surprising. What are you getting at? I shan't disturb you any longer. Have a splendid time, for time is short. ว่ามันเวลาจะเที่ยงคืนแล้วนี่ ตอนนี้ก็5 ทุ่มแล้วนะแต่ตอนเนี้ยจะ2 ทุ่มจะตี 2แล้ว It's all right. That was... ไม่เชื่อแต่หายไปไวมาก Get him. We're here to enjoy ourselves, right? Let's go. The night's still young. Okay. All lies. Not a word of truth. Don't let it bother you. Olgierd was not just my brother. More importantly, he was my best mate. คัมภีร์สวมหมวก Now revel on. ไหนมีสวมหมวกโอ้โหนี่คือเรื่องราวที่กอนเทอร์เขาเล่าให้ และมันพูดจริงทุกคำเลยนะ ถึงจะมีแบบว่าเรื่องสัญญามันจะมีเบรกกระทำแต่ Go on, Shani. I'll manage fine alone.
Ladies and gentlemen, this night I've tasted of life's delights so fiercely, I've decided to make a speech. Geralt, there's no need. ทำอะไร อ่ะ เอาเลย ไหนๆ ก็จะมีโอกาสได้พูดแล้ว No need? Why, there's every need. Till now, I'd always considered peasant jollities unworthy of a gentleman. For tell me, who among you would rub shoulders with swineherds if born a noble? I delighted in the beauty of buxom farm wenches, of course, and indeed still do. Given more time, I'd prove this to each and every maiden here. Farmhands are a different story. Never took any note of them. Had one or two groom my mounts. They did this well, but were never worthy of conversation. Hey, not even if you paid me. For one must live by certain principles. Am I right? แล้วพยักหน้า This day has changed all. Beneath the muck and dung, a peasant is a man. I understand this, thanks to you. You've still shite all to talk about, but I don't mind anymore. For this, I thank you and say, you are well loved. It's almost midnight. Time for the capping. Wait, I'm not done. Oh, yes, you are. All the maids join in the capping. You're a maid too, Shawnee. The midnight chime has struck. The capping times have ขอ come. ไม่ได้พูดก่อน What คน thoughts in ตาย young ไปแล้วเนาะ hearts prance? What dreams make young blood run? Be they nice, be they vice, of jestily or lordly stance, out they'll come in this hour's dance. Toast the lovely couple and give them a few weeks, and we'll toast the lovely bed with its pale and puffy cheeks. Don't you mind our song? We don't sing to be unkind. We sing so we can empty yet another stein. Bride's one love eternal, bridegroom best beware, or she'll make you a cold gold in the coming year. What's the groom thinking? A storm upon his brow. Must be second guessing if you'll get that cow. You'll get the cow, lad, the bull, the calf, the hay. So drink and be merry. Whoever caught the garland shall be next to wed. แล้วหัวลงที่ชานี่พอดี โอ้แต่เที่ยงคืนแล้วนี่ใช่ไหมอ่ะ ยืมโหแล้วคือใช้นี้เขียนผ่านเลือดตัวเองอ่ะไอเชียน้ำหมึกก็มีดีๆก็ไม่ใช้เขียนอะไรไว้อ่ะ That really necessary? It came rushing back in a torrent. How we caroused at Olgierd's wedding. I couldn't resist. Had to pen a few words. Will you give him the letter? อ๋อเขียนให้โอเกียรติเลยเหรอ Thanks. You're a good chap, Witcher. Dull as dirt, but good. โอเคจะหมายถึงวลาดิเมียร์กับโอเกียรติอ่ะฮะA lovely custom. Blushing maids twirling in dance, their hair swirling freely, their bodices undone, their bouncing. Will you stop? จะหยุดได้ยัง Did you see it? Shani caught the garland. She'll be next to marry as peasant superstition has it. Maybe. มันก็ Doesn't แค่งาน matter. It's past midnight. Time for you to go back to the crypt. I can't. I'm not finished here. Huh? Is Vladimir's ghost gone? You see, she asks after me, misses me already. I'm here, my ever-loving tulip. Oh. That kiss as we danced made my head so light. A team of hellish stallions could not tear me away before I receive one more, or two more, or as many as you'll give. You seem to have enjoyed yourself. I'm glad. A kiss.
I knew it would end this way. An end that is but a beginning. No, it's just an end. It's after midnight. Your time has come. Ah, we needn't fret such trifles. Death's not come to claw me back, so why not continue our revels? What's Geralt think about that? You gave your word. Shawnee, darling, I'm dead. Can't expect too much from a corpse. Vladimir von Everick, go back whence you came. เอ้ยมาอีกอะ Stay out of this. อุ้ย Stop! I beg you! Stop! Get ye hence, or I'll take you with me, and your mouldy crypt will look like paradise in comparison. อุ้ย The choice is yours. Don't torture him. อย่า I promise he'll not die. Oh my god เฮ้ย Gods, what is this? โอ้ทำอะไรอ่ะ What did you do to him? Sent him back whence he came. I hope you didn't hurt him. I disposed of a pest. There was no need for you to suffer his cheek any longer. Geralt had finished his task, you see, so... Yes, I know. As soon as he finishes one task, he needs to rush off to the next. Who knows? Perhaps this time will be different. I saw you looking at each other, and it just so happens I also know the history you ให้มันน้อยๆหน่อย How? Shani, darling, would you ask an eagle how it knows how to fly? Regardless, what matters is Vladimir von Everick will bother you no more. อยากอยู่ต่ออีกสักหน่อย I'd like to stay longer, but... Don't make excuses, Geralt. I'm not angry. A witcher has to ply his trade, follow his path. As for me, well, perhaps I expected too much of this wedding. Got the wrong impression. Not sure I understand. ไม่เข้าใจ Never mind. I should find Aldona. I am her bridesmaid after all. อย่าบอกนะว่ามีใจอ่ะ Ah, there it is. The face of a man who's failed to understand a woman. Oh. You understand her? Of course. Women are simple. The problem is that men are hopeless fools. อ๋อหาว่าพวกกูโง่มากเลย Make a show of being hurt, pick her some flowers, or bring her a drink. She'll get over it in a snap. Rather manage without your advice, thank you. She cares for you. You have feelings for her. Don't overthink it. Surrender to spontaneous honesty. Nothing more beautiful in human relationships. You needn't end like Aldona and Jonas. Besotted fools bound by a contract they'll never escape. Seize the night. Seize your chance. Enjoy one another. That's it. Have fun. แล้วจากนั้นมันก็จะหายตัวไปแบบรวดเร็ว โอเคครบเข้ามาตัวละครชานิตัวละครชานิตัว S นี่โหแต่มันยาวมากเลยนะ Good meat ought to lift her spirits. เดี๋ยวเราเอาเหล้าไปใช้ Strong never hurt anyone. Question is, will it cheer her up? วางไว้ก่อน Good idea? Maybe not. She might be a sad drunk. เพราะว่ายัดเรานี่น่าจะแบบให้พูดบางอย่างออกมาได้เดี๋ยว
ต้องข้างบนหรือเปล่าวะนี่อะไร A Rowan. Rowan. Shani mentioned she used to weave the berries into necklaces. สร้อยคอก็ได้นะ Pretty, I guess. Thing is, will it cheer her up? อย่าวะอย่าเพิ่ง Think I'll pass. แล้วอีกอันหนึ่งอ่ะมีเหล้าแล้วก็มีอะไรอีกอันนี้อะไร Rowan berry brandy. Shani loves the blossoms. I enjoy this as well. บาลันดี A sip of something strong never hurt anyone. Question is, will it cheer her up? แม่งสองอันนี้กับอันก่อนหน้านี่คือแบบมันอันนี้หมดเลยอะ Maybe not. She might be a sad. เอาดอกไม้อะเหล้ากูไม่อยากยัดเหล้าให้เขาเท่าไหร่วะ แต่ละคนเล่นไม่เหมือนกันนี่เลยใช้ตอนนี้ก็ตีหนึ่งละ Pretty, I guess. อ่ะเก็บมา Fine, I'll pick some. ชักโรแมนติกเลยสิเรา แค่เนี้ยโอ้โหแล้วหยิบมาเป็นก้าน อะไรวะเนี่ยแกเราหยิบมาแค่เป็นดอกก็พอแล้วอันนี้ไม่หยิบมาเป็นก้านเลยไอ้บ้ามาดอกโนแวนโอ้โหแสดงว่ามีใจแน่ๆเลยอ่ะไอ้เฮ้ยนี่ไงใช่ไหมนี่ Still here? Thought you had to meet Olgierd. You and I see each other so rarely. Figured Olgierd could wait till morning. Smile, Shani. You remembered I liked the Rowan. Remember a lot of things about you. รู้จักกันมานานโอ้ยจริง Wedding's still in full swing, but your face, I'd say you were at a funeral. Why so sad? Sad? Not really. It's just... After I caught the garland, I realized something. อยากแต่งงานว่างั้นเถอะ Years are flying by, yet all I ever do is study, pump stomachs, and อยากมีคู่ชีวิต reattach limbs. All alone. โอ้ไม่ถึงใครบางคนเลยอ่ะบางทีอ่ะเราก็ไม่อยากให้แบบว่าเวลามันปล่อยเลยผ่านไปอ่ะแล้วเรามานึกเอาได้ทีหลังอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบว่าผมก็รู้จักอยู่คนหนึ่งนะเขาอายุมากกว่าผมด้วยซ้ำแล้วเขาก็แบบว่าแบบอยากมีความรักอยากมีอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเขาห่างกันผมมากหลายปีอ่ะและด้วยความที่แบบว่าถ้าเกิดแบบมันนึกเอาอะไรได้ตอนเนี้ยแล้วถ้าเกิดว่ามันสายเกินไปเกินที่แบบว่าจะคว้ามันกลับมามันก็รู้สึกเสียดายอ่ะผมก็เลยคิดว่าแบบว่าอยากจะทำอะไรก็ทำตอนนี้เลยซะอะไรอย่างเงี้ยทำหรือไม่ทำอะไรก็คือเอาณเวลานี้เลยอ่ะ You got friends. Me for one. In that case, let's drink to our friendship. To friendship. I'm afraid the drinks got into our minstrels. Horribly off key. มันก็ถูกไม่ใช่เหรอ Let's go for a walk. Good เดิน idea. เล่น แต่ถามว่าเดินไปถึงไหนเหอะโอ้ Did you enjoy the wedding? ดีนะ Not half bad. Might have even enjoyed myself if I hadn't had to argue with a madman's ghost, be his puppet. Gotta admit though, thanks to him, I did experience a lot of things I might have missed otherwise. Mean chasing a dog through the woods, or brawling, fence boarding home? Getting something. There was also a kiss. True. Though that was so clearly Vladimir. I nearly forgot you were involved at all.
His will, sure, but my body felt everything. Reminded me of the old times. Vizima, you mean? Oh, I thought you'd forgotten our whole Catriona story. Oh. Epidemics long forgotten, sure. But the romantic bits in that adventure? Don't plan to forget those. โหนี่ไงพูดถึงปั๊บก็โผล่มาพอดีเลยอะไรวะเนี่ย Our finances, sir. My workshop, business is booming. Good. I'm relieved Oh. to hear it. Coin's tied to Torrent, but don't tell ไอ้ the เจ้าบ่าวนี่เอง She'd be furious if she learned to let it slip. โอ้อีกคนแต่ว่าคนนี้คนข้างๆนั้นมีปัญหาเรื่องการเงิน Sealed as the grave. ฮะ Us menfolk need to stick together. Enough of that. I'm Vassy. You can call me อ๋อ Dad. นี่พ่อเจ้าสาวพ่อตา I feel honoured. Let's drink on it. ก็ว่าไป Seems the families are bonding. A bride's father and his son-in-law? Stiff at first, but add drink and they bond or slap each other silly. ไม่รู้เลยบอกว่ามันนั่นลิ้นเหล้าจริงๆอ่ะ Mean the differences in wealth? ความต่างฐานะ Jonas's family didn't consider Aldona worthy. Clear they love each ดู other though. ดูฝ่ายชายรู้สึกว่า Parents usually give in if ดูแบบ that's มี the ภูมิ case. ฐานมากกว่าซะอีกมันจะเป็นแบบแนวแบบว่าคนสูงชนไหมเนี่ย I don't know. My mother would never accept an unfit beau, even if I insisted I loved him. Had อัน chosen. นี้คือแม่เลือกให้โน้มน้าวได้แน่น่ะ Doubt your mother's that unbending? You'd win her over, I'm sure. I haven't managed to yet. Hey. You only ever bring home fiddlers, jugglers, and witchers? No, but she'd want me to choose someone wealthy or with a good trade, well brought up. Nothing wrong with that, is there? ทรงไม่แย่เท่าไหร่ I guess not, but it's hard to find one like that who's still even slightly amusing. That's probably true. Tell that to my mother. She actually thinks I should have found a husband at the academy. But I didn't. Ugh. I'm certain she thinks there's something horribly wrong with me. Oh, please, Shani. It's the 13th century. Women don't go to the academy to find a husband. They go to learn, pursue their passion. You did that. I'm sure your mother appreciates it. You got a doctorate, have your own practice, been at the front lines many times. You're a good person. Not a thing wrong with you. ใช่ You think so? โอ้ก็ต้องใช่สิรู้จักกันตั้งนานโธ่ Look, the brave brothers. เอ้า Drank themselves stiff as the boards they tore from the fence. 3 คนเลย Wonder where the sister is. Couldn't protect her from a cheeky 4-year-old in their condition. If they hadn't intervened, you'd have gone for a tumble in the hay with her. She was willing, if you ask me. อุ๊ย That was Vladimir, not me, remember? But pretend for a moment it had been you, and the situation had been different. Say you're at the wedding, and that very girl keeps glancing, smiling at you. Then she finally walks up, and you know exactly what she wants. What do you do? ทำอะไรเหรอ ใครจะไปกับนาง Put it that way, and I guess I don't really have a choice. A witcher never lets an opportunity pass, is that it? เรื่องไม่เย็นแล้วสิ if he spots a better one nearby. รู้สึกว่าเริ่มห่างจากตัวชายดีมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ย Gorgeous. Been thinking about that kiss. What kiss? The one Vladimir planted on your lips with my lips. Just wondering if it would have felt any different without ถ้ามี him ตัวเป็น there. ตนนี่คือแบบไปได้กันได้ That เนี่ย I สองคนเนี่ย cannot tell you. แต่ถ้าไม่ใช่เพราะความผงผางของวลาดิเมียร์ก็เถอะ Only one way to find out. โอ้อะไรวะ เอ้าตั้งงั้นชิปหายเลย
So, how'd it compare? ดีกว่ากันเป็นโยชน์ What the fuck ไอ้นี่แตกต่าง Honestly, completely different. Better or worse? ก็แค่แตกต่างอ่ะ จะเอาอะไรยักหนาเราคุณเด้อ Just impossible to compare. Correct me if I'm wrong, but I do believe Vladimir was after more than a kiss. Said so openly, in fact. All true. He was very direct, I'll give him that. Which, on occasion, has its advantages. You're right. Can save a lot of time. So, how do you stand today, Geralt? Have some time to waste with me? Or would you rather go back now? อะไรกันงั้นกลับกันเถอะนะ Love to stay, I would. But we ought to get back to the wedding. Oh, yes. That's best. Penny for your thoughts? Just thinking that friends should stay friends. ดันรู้ My feeling too. I have a lot to think about. Alone. So I'm not going back to the wedding. Not really fond of watching drunks stagger around anyway. Shawnee, wait. Before you go, need to ask you a favor. It's about Olgierd. Seems a mysterious man. Can't escape the impression his story's more complicated than I thought. Could you look into it? See if you can learn something? โยงเข้างานทันที Sure. Be glad to. Thanks. Be seeing you. Yes. See you later, Geralt. มีแม่เย็นอยู่ในใจแล้วอ่ะจะใจนั่นได้ยังไงกันล่ะครับโอ้โอเคจบงานเอาละเล็บแมนปาร์ตี้ต่อไปก็ประมูลขายบ้าน Open Sesame ขายบ้านของวลาดิเมียร์แล้วก็โอเกียรติสิเนาะแล้วไปหาชุดมาจากไหนตั้งแยะวะให้ตายเถอะดูไอ้เชี่ยหรูหราอ๋อแต่กางเกงยังอยู่โอเคกางเกงยังอยู่ถอดแค่รองเท้าถุงมือแล้วก็ชุด โอ้ แต่ทรงผมนี่แม่งเอ้ยไม่ใช่สไตล์เลยเนี่ยแต่แม่งมันโกนโดดกูทิ้งหมดแล้วแต่สงสารน่ะรู้สึกตอนช่วงท้ายๆแม่งต้องโดนบังคับแบบกลับหน้าไปเองอ่ะให้ตายเหอะกำลังคิดอยู่ว่าจะเข้าข้างใครดีวะแม่งเพราะว่าแต่ละคนก็แบบว่ามีทั้งดีมีทั้งชั่วกันหมดเลยอ่ะเอาจริงจะเรียกว่าสีสื่อเหมือนกันก็ไม่รู้จะเรียกว่าได้ถูกปากหรือเปล่าตอนเนี้ยหาตัดผมก่อนดีกว่าตอนเนี้ยแม่งเอ้ยเซ็งว่ะไม่ใช่เซ็งอะไรหรอกเซ็งทรงผมนี่แหละที่ไหนวะทรงผมอย่าตัดผมเหลือเกินมีหรือเปล่าวะแม่งแถวออสเซนเฟิร์ดมีหรือเปล่าวะเนี่ยในงานมันมีนะงั้นเดี๋ยวค่อยว้าไปแล้วกันโอ้ยแม่งมันทรงแบบอันนี้เลยอ่ะไอ้เหี้ยนี่มาเองอ่ะเดี๋ยวนะมีหรือเปล่าที่ตัดผมแล้วแม่งมันตัดตรงนี้เลยเว้ยไอ้ห่าล่ะโอ้โหเหลือจะเชื่อไอ้หนูแล้วทำไมยังอยู่ที่เดิมเนี่ยฮะทำไมยังไม่ไปหาพ่อแม่กันดื่มป่านนี้ยังจะมาเดินเล่นอีกรู้ไหมเนี่ยว่ากลางคืนอันตรายแล้วบอกให้โอเคนี่ตีดื่มกว่าเด็กมันยังอยู่อะไรวะเนี่ยโอ้กูจิบ้าอย่าหาร้านตัดผมหน่อยสิไหนๆก็ไหนๆละเฮ้ยหาร้านตัดผมหน่อยครับอยากตัดผมไหมร้านเป็นศพอะไรวะเนี่ยอ๋อของพวกโฮซันยังไม่ได้อีกเหรอวะ
ไอ้เชี่ยมันจะมีอยู่ได้ไงเนี่ยแต่ผมมีไหนวะ You hear her wailing yesterday? รัตผมช่างตีเหล็กเข้าไปนอนกันแล้วเนาะงั้นเราจนเช้าแล้วละกันส่งไม่หล่อท่านช่างตีเหล็กไม่คุ้นตาเลยอะเอาจริงๆนะทรงนี้ไม่คุ้นตาเลย Show me what มาขายยังมีอยู่เนี่ยกระถางทูบโอ้โหเงินติดตัวมาอีกงั้นเก็บไว้คอลเลกชันกันละกันถ้างั้นน่ะขายก็ตังอย่าง 9,000 ซ่อมหน่อยละกันเนาะ36ค่าซ่อมนี่ไม่เท่าไหร่โอ้โหนี่แต่ว่าคอนสถานนี่คือของดีย่อยการันย่อยโอ้โหเอาไปขายได้แล้วเนี่ยถ้าย่อยนี่คือแบบไม่น่าเวิร์กอันนี้สิย่อยเลยโหแล้วคือมีมูลค่ามากกว่าดูดิ104เลยนะโอเคแล้วเจอคุณ farewell แต่ผมมีอยู่ในครับอยากหาหน้าแต่ผมจังเลยจะมีไหมเนี่ยมินิแมปก็แบบมันก็แบบว่าเอ้ยนี่ไงร้านตัดผมขอเปลี่ยนทรงหน่อยไม่ไหวว่ะ ถ้ามันแบบเป็นทรงอื่นอย่างเงี้ยมันจะสุ่มทรงแบบทรงผมใหม่อย่างนี้หรือเปล่าลิ้นพันนี่ไงช่างครับตัดผมเลยครับ Greetings master got a razor and shit นี่ไงแต่รอยสักก็ยังอยู่ทรงผมใหม่อ่ะปล่อยยาวปล่อยสั้นทรงกระบดเอวปล่อยผมไม่ยาวมากอ่ะอันนี้เลยมั้งน่าจะทรงนี้ว่าแต่พวกนี้มันเติมหนวดได้ไงวะไม่เข้าใจจริงๆนี่แหละแต่งหนวดเขาได้นะเก่งๆรู้สึกแปลกๆว่ะหนวดเขากับเขาเล็กน้อยไม่เขาแพะหนวดแบบปกติไหนเป็นยังไงวะ5 บาท5 เหรียญเสียค่าเท่าไหร่เนี่ยไหนเนี่ยนี่คุ้นตากว่าโอเคทรงนี้แหละ ไอ้เจอกันนะฮะเรียบร้อยแค่นี้แหละโอเพนซิสมีดูสิโอโซดี้อันนี้เลยจำได้ว่าเรามีอันนี้ใช่ไหมวะเดี๋ยวนะอ่านม้านี่อะไรอ่ะฮะมุกส่วนมันคือข้างหัวเนี่ยโอ้โหไอเชียร์คอลเลคชันอีกแล้วประมูลบ้านนี่ไงทำมันเสร็จไปสัญญาจะได้จบศพใช้เวลาเหมือนกันนะเนี่ย Brothers auction house seems it Private Kleiner you're on duty need I remind you fraternizing with civilians is not allowed เอ้างั้นต้องถามอีกโดยตรงใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวจะคุยเจ้าของงานที่หน่อย meaning the one and sole owner the esteemed host Besodi Aye, he is. Need to talk to him. Order 76 CWX is clear. Auctions only open to folk with invitations. Writ out in their names, plain and simple. ต้องมี
ดีซะอีกมันใจลาเวนไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยต้องมีทางออกนะ Gonna let that เอา hold ที่ you ไหน back? Come on. Afraid you're out of luck. Order 76 CWX also held that Lance Corporal Václav stick a broomstick up his arse. What? Kleiner, need I remind you of the penalty for insulting a superior? Who have we here? Geralt, the Witcher of Rivia. เอาเฮ้ย Vimy Vivaldi, the banker from... โนวิกราดดิ Where are you มาไงเนี่ย Matters little, mate. Gold knows no boundaries. What's all the fash, Corporal Václav? Are you squabbling with my pal Geralt? Master Vivaldi, sir, your esteemed associate, he weren't invited to the auction, and I plough and have been, and he's coming with me. In you go, Geralt. ช่วยไม่ได้ But my orders... Fuck your orders. Need I take this up with the sergeant? Ha! I thought not. Now, stand to attention. Shut your giggy. โอเคเพียงหน้าประมาณแบบกระจายนะ Back at the barracks. Sut it! Now march! Round you go! 1, 2, 1, 2. ทำไมนึกถึงตอนสมัยตอนที่อยู่ค่ายเลยวะแม่งเอ้ยไงต่อปักดาบไว้Appreciate the help. Twas night. Always had a mind to see into old pals and clients. Business with you's a pure pleasure, Vimy. The dear departed With wifey me. claimed the same. Ah ha! Folk are assembling. Auction's about to start. Time we went upstairs. แล้วโอโซดี้ไม่ได้มีลงประมูลในโนวิกราดเหรอCould have sworn the Borsodi's Oxfordไม่ auction ได้เหรอ house was in Novigrad. It was, but they moved it. You see, Radovid offered Horst a preferential tax rate. อัตราภาษี 0% Pretty much unbeatable. ใจป้อมอะไรขนาดนั้นวะ And I've never seen a purer example of the benevolent state. จริงโอเคแล้วจะประมูลอะไรบ้างอะ What คิด did ไปหรือยัง folk come to bid on? Any idea? All kinds of valuables, rare ของมีค่าอาวุธหายากของแปลก But I've got my eye on a selection of canvases by the master portraitists of the Maribor School. Van de Nieuw, Longendijk. Well. Never knew you to be a connoisseur. Of course I'm not. It's all muck and rubbish to me. Point of fact, I'll just wrap them in paper and lock them in the vault. Why in the world do... What do you mean, why, Geralt? I've got to diversify my investments, didn't I? ก็ต้องเนี่ยก็อยากจะคุยสักหน่อยไง Actually, I'm really just here to talk to Horst Borsodi. Oh, might be more of a problem than you'd expect. Because? An awful hermit, that one. Not a wee bit like his da, Military keep his เอา soul. เก็บตัวซะนั้น But Horst is like to show his head during the auction. I'll introduce you then. Be mighty indebted to you. Think ขอบใจ nothing of it. Only if I collect on loans and promissory notes. All right. ต่างเก่งเงินกู้จะว่าไปเราได้กู้กับเขาหรือเปล่าคงไม่ใช่ไหม ขอบใจ Geralt, you thought of buying real estate. Could get you attractive terms on a mortgage. No such thing as attractive loan terms, Vimy. เราไปดีๆเนี่ย แล้วก็รีดจบสนทนาอย่างไวเลย Auction won't start for a time yet, it seems. Vimy, this is a banquet. Aye, and? I detest banquets. เก่งงานเลี้ยง Vacuous เพิ่งมางาน conversation, เลี้ยงหย food กๆเมื่อคราว portions ที่แล้ว fit for a mouse, drinks that taste like piss. Ah, it won't all be bad. Let me introduce you to some of my most interesting associates. Old hand there is Countess Mignol. Wager you'll have plenty to blather about with her. Prick in the corner's Hilbert. New coin, that one. Came into a right fortune playing Gwent. Ah, there's Yaromir, art dealer. A purer snob I've never known. But he knows paintings like no other. So, ready to chat someone up? It's not fitting for us to stand here like knobs. โอเคทางเลือก Oh, smell Geralt. That's the เล center ดี้มินโย coin. ใช่ไหมคนนี้ Greetings Ready, to huh? the honourable Countess. Madam, allow me to introduce my dear friend,
Geralt of Rivia. Witcher of the School of the Wolf. เอ้ยรู้จักด้วยเหรอ Forgive me, but have we had the pleasure? นั่นสิ But your guild is unmistakable. Your medallion. Take note, Geralt. Countess Mignol is an eminent collector of Vitaminaica. What now? All manner of objects related to the witcherly profession. Swords, gear, medallions. เอ้ยถ้าสนใจสิ่งไหนจากของวิเชอร์บ้างไหนซื้อขอได้ด้วยเหรอ How the Countess became interested in us, humble มา monsters. สนใจอะไรกับนักล่าปีศาจอย่างพวกเราด้วยล่ะ I've some pleasant associations, dating from my oh so distant youth. ฮะไผ Didn't you say such things, Countess? You look right fetching to me. That's very kind, Master Vivaldi. But apart from my Vedamaniaca, I also own a number of mirrors. Your most prized piece. What would it be? An armor element, an antique, School of the Wolf. เฮ้ย From 1234. ซื้อของโบราณ Is it up for sale? I fear not. It's a memento. One of great sentimental value. เฮ้ยจริงปะเนี่ย Perhaps the Countess has got other Witcher curios she's willing to part with. Or acquire. Perhaps she could trade. I'd charge 5%. A modest transaction fee. ยังจะเอาอีกเหรอครับ เอาดิอยากได้อ่ะ Never seen anyone so good at laying their mitts on coin that cruised within earshot. But what the hell? See if we can't make a deal. เฮ้ยเอาจริงไหนอ๋อโอ้โหไวเปอร์อาร์เมอร์เดี๋ยวแต่มันสำนักงูไม่ใช่เหรอครับทำไมมันอยู่ในที่อย่างเงี้ยซื้อหมดเลยแล้วก็อุ้ยนี่เสียดายอ่ะเดี๋ยวนะยังเก็บไว้ก่อนอ่ะขายแล้วมั่งขายแต่กุญแจแลกตามตรงนี้ได้เลยไหมเนี่ยแลกตามตรงนี้ได้เลยไหมเนี่ยอยากแลกมากเลยอ่ะโอ้โหอยากแลกตรงนี้เลยอ่ะแลกได้ไปดีวะโอ้แล้วเป็นชุดสำนักเซตไอสำนักงูเนี่ยถามจริงโอเคหมดละไวเปอร์อาร์เมอร์ไวเปอร์บูทมีกันเล็ดแล้วก็กางเกง4 อย่างแค่เนี้ยดาบแล้วดาบกับอันเนี้ยไม่มีหรอได้หมายตาอะไรเป็นพิเศษอะครับ Does the Countess have her eye on anything particular today? No, but Horst Borsodi insisted he would put up something that would be of interest. Did he happen to say what it was? No. Oh, you know what he's like. A walking enigma. Another topic. Master Geralt, I was wondering if you'd be willing to help a lady in need. Depends on the nature of the need. It's quite the trifle. I stepped out onto the balcony a moment ago. I dropped an earring while there. I couldn't find it. It must have fallen through the floorboards. Perhaps you, cat eyes. Cat eye พูดดีหน่อยโอเคเดี๋ยวจะหามาให้ Not a problem. I'll go right away. I shall be much obliged. See you in a minute, Vimy. เจเกอร์วิมิเขารู้จักนี่ใครฮิวเบิร์ต Halbert! It's been years. Allow me to introduce you. Geralt of Rivia. Enchanted. Pleasure's all mine. How's it? Got your eye on any sparkly bits today? Not really. I buy what strikes me fancy. I need something right sumptuous for the walls just now. Nilfgaard. I get it right? Excuse me? Your Gwent deck. It's Nilfgaard, innit? Come on, admit it. เอ้ยเราเล่นบ่อยสุดก็อันเนี้ย แดนเหนือแล้ว Deck Nilfgaard, but I'll take the northern realms over any day. Understood. A patriot. You ought to know, Helbert. Geralt here's a positively superb. เฮ้ยมึงก็ยอเกิน Superb. We got a minute before the auction starts, so nudge, nudge, wink, wink. Maybe around. น่าสนใจเดี๋ยว เ
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ Suppose it's not whether you win เอา or ดิ lose. Sure, I'm game. โหไม่มาดูรวยกันจังว่าแต่ละคนไอ้เชี่ย Naturally. Geralt, might you have a wee word? ฮะ What is it? Well, mate, since I brought yous together, I do believe I'm owed a share of your winnings, if there are any. 10%. I find this for you sort as you can. Pretty clear now why you wanted us to meet. One cardinal bit I've learnt in my trade, friend. Coin dinna stink. เงินไม่เหม็น เงินอะไรวะ เอาดิ Well, you did help with the guards at the door. เลดี้บอกเมื่อไหร่จะไปหาต้มหัวให้ยาละจ๊ะ Don't push it, Vimy. อย่าโลภ All right, game on. โอ้ชนะไหมเนี่ยแม่งไอ้ตายไอ้ที่แล้วก็แบบเสียงโดนชิบหายเลยอะแม่งมามีอะไรบ้างเด็กใหม่เราไม่ได้เลยเหรอไอตอนที่ไปแข่งงานที่แล้วอะจริงดินี่แหละแดนเหนือไปเลยโอ้โหยิฟการ์ดทิ้งไปไม่มีสภาพอากาศโอ้โหมึงมาอย่างนี้เนี่ยไม่มีตัวแทนซะด้วยลงไปก่อนห้าเอาไป4โอ้โหอุ้ยการพิเศษเหรอเนี่ยไอ้ยามีนี้ด้วยแหละครับทุกคนเอา5ก็จะเหลือใบย่อยๆไม่ดีเกทับไปก่อนมันจะเสียกอะไรอีกวะถามจริงจะเล่นอะไรเนี่ยฟังไปก่อนเลยหักแต้มไป12โอ้โหไม่ธรรมดาคนนี้0ยอมเผาไอเฮียลงซ้ำมึงมีอะไรลงด้วยเหรอกูถามหน่อยดิมีอะไรลงด้วยเหรอนี่มีอะไรมีแค่ใบเดียวโอ้โหแม่งไม่น่าเลยจริงๆอันนี้ไม่น่าเลยว่ากันตามตรงนะบัฟมันไปก่อนโอ้โหเยอะไปไหนครับพี่เอาเลยคิดว่าได้ก็มาเลยถ้าเผามันก็โดนตัว18อ่ะพอไหมโอ้โหพอไหมหมด บูทไปนี้ก็ไม่ถึงเหลือใบเดียวเฮ้ยเอาแล้วเอาดิ
สนุกละสนุกละอันนี้สนุกละอันนี้สนุกแน่นี่มาเลยโอกาสต่อให้มันอะไรวะเนี่ยนั่นพอดีเลยอยากจะรู้ใจกูวางหมอกมีล้างหมอกไหมโอ้โหเหลือไพ่ใบเดียวถ้าไม่เจอตัวจริงๆนี่มันคงไม่ทำหรอกรู้มาอะไรอีกโอ้โหเสกมาก็โดนหมอกอยู่ดีครับพี่น้องช่วยให้เกมมันเสมอขึ้นเองอุ๊ยผ่านแล้วขอมาอีกเนี่ยมาให้หมด16ตัวชนะแล้วอันเนี้ยชนะแล้วชนะใสในไพ่มันมือมันมีอะไรวะบนนั้นน่ะหมดเกลี้ยงชนะครับผม Unbelievable! I don't buy it. You cheated. You must have something. Hexed me or whatnot. Oh, I'd be careful. I'm hellbound. A poor girl takes a mind to demanding satisfaction. กูไม่ได้ใช้มวลเลย You give it to him, you damn midget. You bearded pinch fist. Interest will be a right bit higher when that bugger next comes round asking for a loan. อันนี้ส่วนตัวได้ที่ส่วนตัวโอเคต่างหูใช่ไหมได้เลยครับท่านThe cat-eyed one. That's Gerard of Rinby. I've heard many times. Some spilled wine. รู้จักมาซะ Nothing ด้วย else. มีแต่เนี่ยมีแต่ Y6 แหนต้มหู There's no earring out here, is there? เอารู้ทำไมอ่ะ None. Maybe the Countess would care to explain what this is about. All jokes aside. Forgive me. God, this is so embarrassing. ทำไมอ่ะ Do you know Vesemir? Huh? He was a tinge shorter than you, wore a mustache. Do I know him? Man taught me everything I know. What? How is he, if you don't mind my asking? ถ้ามาตอนแบบตอนยังไม่เห็นเหตุการณ์นั้นน่ะมันจะเป็นยังไงวะเอาจริงดิสนิทกันแค่ไหนเนี่ยพวกท่านอยากรู้ Don't mind at all. But before I answer, I also wouldn't mind knowing how you knew each other. Oh, I've told no one. Not ever. But I suppose I owe you an explanation. It was the winter of 1234. โหนานมาก A beast 40 prowled กว่า the ปีแล้วมั้ง streets เนี่ย of เกือบ 40 ปี Oxenford. A fledder, I believe. A contract was issued, Vampire, a fledder. notice posted, and a witcher appeared. Vesemir, of the School of the Wolf. He came through our estate, tracking the beast. Our eyes met. Something sparked. Hey. I wrote him a message, asked my governess to deliver it. จริงปะเนี่ย He visited, under the cover of night, night after night. On one such occasion, my father heard something. Vesemir had to flee. So quickly, he left behind his gambeson. The first piece, the start of your collection. Yes. จุดเริ่มต้นขอสับสน The end of our life. อีพ่อ Father had an arrest warrant issued, then quickly married me off. I was fortunate. My husband died young, leaving me a sizable fortune. And thus, I have lived on memories. สักก่อนอีเชี่ยไม่อยากจะเชื่อจุดเริ่มต้นอะไรอย่างนี้ได้หรอวะอีพ่อโอ้โหเชี่ย
อะไรวะเนี่ยก็เลยแบบว่าเป็นที่มาแบบว่าขายชุดของสะสมของวิเชอร์ที่แท้อีพ่อมาทำได้เองมีข่าวที่มีสู้ดีนะครับผม Afraid I have bad news. Oh. Please tell me, did he at least die like a witcher? No. He died like a hero. There is that. I thank you for tolerating a decrepit madwoman so elegantly. Please don't say that. I am old and I am wealthy. I may say what I please. And now, be so kind and leave me to my thoughts. รู้สึกเศร้าเลยอ่ะแม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยตายโอเคเซฟเรียบร้อย Duke Clivet declared bankruptcy with that ring on his finger. Shite. นี่แล้วยายโรเมียอ่ะคนสุดท้ายละเป็นยังไงดูสิ Yaramir, might we trouble you a wee spell? Greetings, Vivaldi. Who's this? Geralt of Rivia, Witcher. Thought you might have a blether with us about the paintings on the block today. Sniffing for a quick turnaround as usual. ก็ไม่ทางลัด Pot calling the kettle black. อย่าบอกว่าเก็บไว้สะสม Do ได้ a lively trade in canvases yourself, my friend. True. Yet first they delight my eyes, whereas you treat them as mere promissory notes. The only arts that interest you are those culinary. What about you, Witcher? Do you know anything about paintings? ให้ถามนะก็นิดหน่อยนะ Realize this might be hard to believe, given my crude-looking mug. But yeah, I know a thing or two. Truly? We ought to see what. ต้องถามอะไรอีกันนะ Do you know our friend Vivaldi is in possession of 5 canvases by Van der Nobe? Yet he cannot distinguish them from landscapes at 5 crowns apiece. I shan't pretend it's otherwise. Yet for you, my dear connoisseur Witcher, that should present not the slightest problem, so do tell which of these is the handiwork of Edward van der Nobe, the master from Maribor. จะรู้เหรองานของมาสเตอร์เอ็ดเวิร์ดจะรู้เหรอวะเชี่ยเอาจริงดิแล้วผมจะรู้เหรอครับไม่มีความเห็นไม่รู้ ไม่รู้จริงๆ Gotta admit, haven't the foggiest. You needn't have said it. Your crude-looking mug, as you put it, radiates ignorance. I bid you adieu. อะไรเนี่ยแล้วมาด่ากันอย่างนี้เลย What a jackass. Fuck him. Typical aristocrat. I've grown accustomed. แล้วมันก็มีเพื่อนคบอย่างนี้ได้เลยเนาะนะวิมมี่ Esteemed ladies, honorable gentlemen, the auction will begin. ถ้าตอบดีมันก็ดีด้วยว่างั้นพอกูแบบตอบอะไรไม่ได้มันก็ด่ากู Long last. Come with me to the fore. I won't see much elsewise. ฮะเอาว่าไงยังไงประมูลอะไรดูสิ Jimmy, listen. Forgot to ask you, how's this auction going to work? They'll bring out 3 lots to start with. Once they've sold, or not, there'll be an intermission. Horst Rosodi will probably appear then. That's when I'll introduce yous. Counting on it. In the meantime, have you got a budget? You prepared to bid?
Oh my god ดีนะ200 มีตังค์กัน7,000จะทันหรือเปล่าวะ Went to the trouble to sneak me in here. I'd be an ass not to take a stab. Knew the bug'd get you. เอาละ Esteemed ladies and gentlemen, welcome back. I hereby open the auction. Ladies and gentlemen, lot number 1 is a brass figurine from the collection of the infamous Count Romilly. Rumor has it the figure harbors a treasure inside. A rumor one may prove or disprove solely by destroying the beautiful bauble itself. Starting price? Quite the bargain at 50 crowns. Any advance? With Master Hilbert at 100. To Countess Mignol, now at 150. Do I hear 200? Might I have an advance? 200 เลย The white-haired gentleman enters a bid of 200. Do we have 250? 200 once, twice, thrice. Splendid Countess Mignol bids 250. Do I hear 300? เอาสู้สิ สู้ดิ My, this is lively. I've 300 going once, going twice. Do we have 350? 300 thrice, and sold to the white-haired fellow. Lot number 1, the mysterious brass figurine. เงินไม่หนาจัด Proceeding now to lot number 2. A canvas by the young Novigrad artist Van Rohe. Starry Night over the Pontar. Charming piece. มันรู้สึกคุ้นๆเหมือนแวนโก้เลยวะชื่อคุ้นๆนะเนี่ย Ladies and gentlemen, 20 crowns. It's practically naught. Yes, the gentleman of the cataract at 20. Do I hear 30? 20 going once, going twice, going thrice. Sold! Van Rohe, Starry Night over the Pontar to the gentleman of the cataract. แล้วได้ของแถมมาไอ้เหี้ยเมาเลย Number 3, ladies and gentlemen. A true rarity, scarce as hen's teeth. Spectacles. A frame of gold. Mountain crystal lenses polished by the tiny dexterous hands of the masters. Property of the famed hired assassin known as the Professor. Starting price of 200 crowns. Anyone tempted? Gwent Maestro Hilbert offers an advance of 50. Do I have 3? My, haven't we livened up? 300 from Yaromir Ivanovich Zaitsev. Going once? Twice? เอาไปเลยลุย Incredible! With the white-haired gentleman now, good folk, at 350 crowns. A generous offer indeed. Any advance? 350 going once? Going twice? So, invaluable spectacles to the white-haired gentleman, exceedingly glad may they serve you well. Oh, the excitement. With the 3 lots behind us, we'll go to an intermission. โอ้ยบายออด้วย Please partake. เฮ้ยไอชิเมนขึ้นโอ้ไอ้เหี้ยแม่งดีกูไม่โคตรรวยว่ะ Oh, Geralt, look! Host Basudi! Come on before some other cocksuckers steal him. Just, well, don't expect a warm welcome. เนี่ยเหรอ แล้วกูกินอะไรของกูเนี่ยแอปเปิ้ลและโยชิข้างทางสุดยอดมากแกรอขยะเพิ่มอีก1 ชิ้น Allow me to introduce a dear friend and associate, Geralt of Rivia. Comes uninvited. อ้าวแน่นอนคุ้มกันเข้มงวด ขออภัยเสียบรรยากาศกันละกันขอโทษด้วย Forgot my manners. Forgive me. The teaching at Kaer Morhen, well, etiquette wasn't high on the list. Scandalous. That's plain to see. Got the distinct impression the two of you started off on the wrong foot. ไอ้นี่ก็จะแบบชงกันจังเลย What's one like you want from one like me? อุ้ยข้ามแม่น้ำพิงเพื่อทำงานหาบ้านของแบสซิมิเลียนโบโซดีอะรู้จักไหม Let's dispense with the niceties. รู้จักพี่รีตองกันละ Maximilian Borsodi's house. Gotta lay my hands on it. Whatever it. What? Where did you learn of it? Gentlemen, no reason to lose our composure. Raise our voices. I ask you, where did you learn of it? Whoa, come on now. ใจเย็นครับพี่อย่าให้กูบอกไหมอ่ะเอาเลย From Olgierd von Everek. Name mean anything to you? It does. Guards, escort the Witcher out.
And he's not to enter, not alone, not hand in hand with Hierarch Hamelfart. Honestly, he asked a question. It was a simple inquiry. One more word, and I shall move my accounts to the competition. Ui. Sorry, mate, but... No reason to trouble the guards, Horst. I'll go willingly.ไปเอง I don't recall giving you a choice in the matter. Kick his swiving mutated ass out. โหไอที่พูดมานี่ไม่น่าพูดมั้งแต่ว่า achievement ขึ้นนี้แสดงว่ามันเพื่ออีเวนต์นี้โดยเฉพาะดีกว่าโอเคเดี๋ยวเจอสกินหน้าใหม่ก็อุ้ยใจเย็น Your swords, master. Law says we're to return them. Law don't say when, though. So we'll do it, aye. Just after we beat the singing shite out of the honourable gentleman. อ้าว Gathering place for the elite, truly. Come on, lads. มาเลย Let's loosen our muscles a bit. อยากโดนบ่ฮะอุ้ยเปิดก่อนได้เปรียบไม่ได้เลยมาใส่เข่าเฮ้ยฟุตเบิร์กต่อยฟุตเบิร์กนั่นแน่ฟุตเบิร์กอุ้ยชิบหายละฟุตเบิร์กเฮ้ยสวนอุ้ยชิบหายละเฮ้ยใจเย็นไม่มี2 คนสวนใครก่อนดิมึงก่อนละกันเฮ้ยฟุตเบิร์กรู้จักไหมฟุตเบิร์กสวนแล้วก็สวนโอเคเหลือมันคนเดียวแล้วมาเลยมาดิกูก็สู้อ่ะกูก็ปิดเชิญแล้วไงเฮ้ยสวนจนมาดินี่แล้วก็ตอนมันปัดใหญ่หิวเยอะนี่มาดินี่ใส่ดิคือแม่งเฮ้ย6 เวนี่ปวดมือเลยแม่งดีได้ยังมา Law says if you see someone hurt, you should summon a medic. Law doesn't say how fast though, so you can sit tight a while. ดีเดี๋ยวขอไปให้ไดดีไลออนด้วย Seems true what they say. Sword or no sword, a witcher brings gore. Not in the mood for your peasant wisdom. Who the hell are you? If all goes well, dare say I'm your partner. Don't need any partners. Oh, I don't know about that. No chance you'll lay your hands on Max Bossodi's house alone. รู้ได้ไงว่าตามหาบ้าน How do you know I was looking for the house? I was at the auction. Disguised, of course. That argument on the ทำไมหน้าตาเหมือนกอเทอร์วันดีหรือวะ Get to the point, if you can. To get this house, you need to get into the vault. And there's no way Horst will let you in there out of the kindness of his heart. A heist. Don't like that idea one bit. ปล้นเลยเหรอครับพี่ The only others. Find the herbalist lives near Oxenford. Ask for some yarrow extract. Yarrow. He'll know why you've come. If this is a trap of some sort. Be seeing you. I hope. ฟังดูสำเนียงไม่น่าใช่กอนเทอร์แล้วเนี่ยแต่แม่งมันแอบฟังกันดิไอ้ขบวนนั่นน่ะเอาเข้าไปโอเพนซิสมีไหนแว่นตาอุตส่าห์ซื้อมาสุดยอดเงียบไปเลยฮะน่ะ
ใส่แว่นตาแบบบังเพื่อให้รู้ว่าแบบใครจะรับไปบอกว่าเราเป็นวิเชอร์แต่ถ้าใส่อย่างนี้คงรู้แล้วล่ะนะเราไปดูใช่ไหมแจมไปเลยครับไปข้าวสมุนไพรฮะเขียนอะไรวะ Feast your eyes, brave warriors, upon the basilisk, king Ui. of the serpents. One drop of his venom will kill an army, horses and all. ขายสัตว์ Interesting basilisk you've got there. Course it's interesting. Won't see a beast like this anywhere near here. They spawn only in the wild wastes of Zerikania, from eggs laid by cockerels. โอเคจากไข่ของแม่ไก่เหรอ Cockerel eggs, you say? Yeah, and what cocks they are. Lift their rumps like brood hens to other cocks. Eggs laid by such a cockerel must be brought to hatchet by 101 venomous vipers. Then the young basilisk pegs its way out. โอเคแต่นั่นมันไม่ใช่ไวเวิร์ลนั่นมันไวเวิร์ลไม่ใช่บาซิลิส This basilisk is interesting because it looks exactly like a wyvern. Young one, and ill-fed at that. You talk nonsense, sir. This here's the most truest of basilisks. จำผิดจำถูกแล้วมึงเนี่ยกูดูวิเชอร์เว้ย I'm just a witcher. Hold on now. If that's no basilisk, but some wyvern, what did I pay for? Give me back my coin, cheat. Brave soldiers, don't push, or it'll... Whoa, watch out! เอาเชี่ยเอาเวนเอาแล้วมันเล่นกูอีกทำไมเนี่ยโอ้ยเดือดร้อนกูอีกแล้วฮะเดือดร้อนไม่ใช่เรื่องนี้มากูอยากได้ปกกูเสือมาแล้วไอ้พวกเหี้ยอยากได้ปกเสือมานานแล้วตั้งแต่ใส่แว่นมาเนี่ยฮะมาเนี่ยปิดนี่แหละปกที่ใช้ในคลิปต่อไปเอาดิไปเว้ยแม่งเก็บเลยละกัน Was as fake as the basilisk. บาซิลิสต้องตัวใหญ่กว่านี้ดิเย้โอเคไปละแวะข้างทางได้ของฟรีเลยงานเนี่ยแม่งแล้วอยู่กันหลายคนเล่นแต่กูคนเดียวไอ้เหี้ยคิดยังไงเนี่ยเฮ้ยเอาเฮ้ยอะไรวะโอเครู้อย่างเรื่องน้ำยาเลยดีกว่าบอกฮะน้ำยาไปยาโชว์สับโลกเป็นไงล่ะสะดุ้งเอาตายดีทะลวงโลกเป็นไงล่ะดีมาอุ้ยชิตใครก่อนเลยตายโอเคเฮ้ยแหกโลกโว้โว้ใจเย็นตัดอุ้ยมาไอ้ที Time to end this. มา
ตายแน่แกตายแน่บอกเลยแกตายแน่แล้วก็เฮ้ยแหกโลคอขาดกระจุยโหดจริง That was rather efficient. That all you got to say? I saved your life. We'd have disposed of that rabble easily. We? Huh? Aye, I'll be precise. You know what I mean. Now, are you here to trade or not? มีนี่ไหมล่ะสกัด Wouldn't ยา happen โร to อ่ะ have some yarrow extract. I do. In the back. Follow me, please. ขอบใจ เนี่ยเหรอ โอ้โห เต็ม ลงดีๆไม่ชอบ ต้องลงอย่างนี้ ดูสิอ้าว นี่ไง ใครเนี่ย You've come. Good. Remains to be seen. Aim to tell me something, I think. So talk. How do I put this? We share a goal. We both need to get into the Borsodi's vault. Both want something that's in there. Why not pool our strengths? Sorry, but what exactly is yours? Have a plan. Spent the last year working on it. On paper. Time to set it in motion. You one I can count on. เราต้องการอะไรจากห้องนี้และภัย The vault. What's in there for you? Something that was stolen from me. Ought I go to the city watch, tell them a crime's been committed, not organize a heist? I've tried. Repeatedly. I see. Cheated by the system, wronged by the world. corruption. Doesn't matter. What did they take? List to take a good while. So I'd rather change the subject. You in or not? เดี๋ยวก่อน แล้วไอ้บ้านของแมสซิมิเลียนเนี่ยรู้หรือว่ามันคืออะไรอ่ะ Before we go any further, you even know what Max Bersodi's house is? I know it's in the vault. Didn't answer my question. Neither of you. Willing to help with the heist or not? อีกนิดนึง เองเป็นใคร Come on. I don't even know your name. What's that matter? Matters because you're clearly hiding something. Not just from me, either. Wouldn't be sitting in a cellar in this shithole otherwise. We've all some stain on our conscience. But I've not asked for your hand in marriage, just for your help in a heist. We break in, each take what we need, then go our own ways. Try to trick me anyway, anyhow, you won't go anywhere. You know that? Because I'll take your head off right where it meets your neck. I'm aware of the risks. So, now that you've threatened me and all, are you in? Or are you not? โอเคแต่ข้าไม่ใช่ผมขโมยนะบอกให้ It's opportunity makes the thief, Witcher. I speak from experience. Talk. 20 Redanian soldiers guard the auction house, day and night. Patrols walk in circles around it, and here, past this corner, barracks. Brute force is out. Gotta get in quietly. Exactly. Not the simplest thing, though. Main entrance, armored door. Windows, dimeridium bars. Dimeridium. But not a fortress out วัตถุ there ต้านเวท without weakness. This one's no different. Patience happens to be my weakness, so dispense with the dramatic pauses and talk. Beside the house stands a tower, from which we can enter the attic. We can't hope to enter the tower from the street on account of the patrols, but there's a window 60 feet off the ground. No shutters, no bars. We've got to get up there and sneak across to the auction house, then down the stairs to the cellar, crack open or blow off the vault door, and voila. เป็นไม่ได้อ่ะเนี่ยแล้วก็เป็นวิเชอร์ก็อีกพวไปแล้วกันถ้าเกิดว่าไปตามแผน Not bad, except sounds like a lot of work for two. I'm fully aware of that. For this to work, we need 2 more accomplices. One to scale the tower, drop us a line. The other to open the vault, a safe cracker or a demolition specialist. I've already identified some promising candidates. All we've to do is select and recruit the best among them. Also your job. I'd prefer to remain largely out of sight. Assumed as much given your hood. Anything else?
That's among the details, which you will learn just as soon as you declare. ได้อ๋อได้ก็ได้ Don't really have any other options. So be it. But on one condition, no one dies. That clear? As the great son of Nilfgaard. How about we knock back around? Toast a mutually beneficial relationship. Hey. Rather get to work. What comes first? First, you have to assemble a crew. Then, there's the Redanian patrols to cultivate. Too many wandering round. We could get noticed. หาง่ายนะ Break-in artists. Tell me about them. Assuming lack of vertigo to be the first requirement. Precisely why my favourite's Eveline Gallo. Eveline Gallo. Circus artist, no better as theโอ้โห Just now performing with her troupe somewhere near Oxenford. Her specialities: gymnastics. Breaking and entering. Not officially, no, but I've compared the route her troops taken with a list of the most audacious thefts in recent years. A perfect match. Highly doubt that's a coincidence. น่าสนใจนะ But if she's reluctant with another option, Hugo Hoff, alias Beef Patty, a halfling. Think he's fit? Pudgy face doesn't really match my image of a criminal. อย่าบอกต่อ Hugo's notched up more break-ins than you felled monsters. More importantly, 2 years past, he nicked a gold-plated cop from the roof of the town hall in Novigrad. So, yeah, word has it he's holed up in Oxenfurt in a house near the Novigrad gate. Be careful. He's modest and sound, but apparently wicked dangerous. แล้วห้องนี้ละภัยอ่ะ All right, opening the vault. Who do we have? Let's start with the fact that one of them's a dwarf. Casimir Bassi, native of Mahakam. A specialist in controlled explosions. Folks say he could blow Novigrad to the high heavens with but a pinch of saltpeter. Bolt door for him should be a cinch. พูดเหมือนเวนเจอร์ จริง The problem is Casimir apparently hung up his detonators some time ago. He married, sired some littler ones, and settled in the village of Almas. My plain turn is down. Any options? Quinto, the North's most famous safecracker. Arrest warrants out on him in Kedwin, Lyria, Angrin, and Kavir. Sadly, he got nabbed a few days back by one Hans of Sidaris, a prick mercenary. I know the man. Slew an archgriffin for him. Mean fiend, pretty much. Hans or the beast? Both, actually. So I'd have to rip one from his cozy home, the other from a cozy cage. Need to think about it. แล้วเหนือหน้าตะเวนหมายความว่าไงวะต้องจัดการกันด้วยเหรอเนี่ย What's this about culling the patrols? Told you, no one dies. Easy. I don't want anyone's death. Just need some folk to be temporarily indisposed. Spit it out. You've got to approach the garrison's cook. Convince him to spite the soldiers' nosh with something to keep some of them bedridden. 1 in 2, let's say. ถ้าสะกดด้วย XC นี่คงไม่ยากอยู่ A formula for a potion that might do the trick. รู้สูตรซะด้วย See? Brew up a bit of that. Hit the town, find the cook, then convince him to do you a favour. I don't know, cast a spell. แต่ไล่มันจะยักเงินจะใช้หมัด You could also use your fist. ไล่มันก็พอแล้วถ้าอะไรมันอีซี่ขนาดนั้นน่ะอัพมันเต็มมาด้วย I'm off. Got a bit to do. As do I. Get it all done, and we'll meet back here. What then? Then we'll bugger horse up, down and sideways, all together. มันดูเหมือนยิ่งใหญ่กันแปลกๆมันนี่ไฮส์กันเลยกันเนี่ยโอ้เป็นเควส DLC ที่เดี๋ยวจะเชื่อจริงๆสเตเจอร์แคสซิเมียบาซี่เก็บมาเก็บแล้วก็เก็บคุยกับควินโตได้
ได้รอแป๊บไม่กี่ฟุตเซฟแครกเกอร์แหมดูอลังการเหลือหลายจริงๆนะรู้สึกว่ามีเควสนี่ไงทำขึ้นมาครับรอเลยอันนี้ไม่ค่อยได้แตะนานแล้วเนี่ยอันเนี้ยครับเผื่อไว้โอเคเรียบร้อยใครคิดว่าต้องจัดการให้หมดหรือเปล่าวะเนี่ยค่ายเนี้ยเหรอโอ้ฮานส์แห่งซีดาลิสว่าไงลูกพี่ I don't think you know what you're doing. Means the Redanian coffers are near ใจ empty. เย็นครับผมแค่มาคุยกับนักโทษเฉย You Quinto? The one and only. A pleasure. But who might you be? Whoa, I'll have no pleasure here. Witcher, keep clear of the cage, right? เขาทำอะไร What did he do to step on your toes? Ours, not ours. But he stuck sticks up a number of bankers' asses. Put a tidy price on his head, they did. And as Master Hands of Sidaris is an enterprising individual, he decided to nab me and claim the reward. Anyone give you leave to talk? Shut your trap. โอเคข้าทำไม่ได้ถ้าเกิดไม่มีเขา I need Quinto alive. And I need coin. Lots of it. Lucky thing I don't much care who pays me. You or the bankers. Just as I said, an enterprising individual. ว่าสัตว์บุคคล As I said, clamp it shut. Stop interrupting. Where was I? Right. Want me to let him go? Pay up. Same as the wanted posters say. เฮ้ยขนาดนี้เลยเหรอทำข้อตกลงกันไหมล่ะไม่ค้าปลา เฮียอะไรวะเนี่ยฮะ Hands, to claim that reward, you've got to deliver Quinto to the right hands. Seems a complication. Time's a consideration, and we all know time is coin. Shut it. What's your point, Witcher? Bankers are far away, whereas I'm here, saving you a lot of trouble. Think you should drop the price. By how much? 0เดี๋ยวสักครึ่งเหรอฮะขึ้นรางวัลสักครึ่ง Don't know. Don't know. Oh, an agreement's in sight. อ่ะ225ไหม You got to be mad. Quite the reasonable offer to my mind. Your mouth. เฮ้ยแสดงว่าต้องเพิ่มอ่ะเนี่ยราคาเต็มมันนี้ All right. I'm willing to take that. A consensus was in sight from the start. Slow down. Witcher hasn't paid yet. เอาไปเลยตังค์กูมีเยอะ My loss. Here. Nothing quite like the weight of a purse full of gold. Right, Quinto. You're dumb as shite, but lucky as... What? How did you... Fishbone. Did it yesterday. I was waiting for a loan เช็ to ดกลาง slip ปลาเลยเหรอ out. Witcher showed up before I could. เอาว่ะ Let that ไม่ให้ be เสียตัง my ค์เพื่อ recommendation. Now, do tell. What's it you need me for? อ่ะมีไงให้ทำสนใจป่ะ Need you to open something for me. Something bigger than a cage. Sounds interesting. Dying to hear the details. Herbalist's hut near Oxenford. Knock on the door. Ask for yarrow extract. อ่าฮะคำหาสกัดยาโลอ๋อไม่เป็นคำรหัสนี่เองก็ว่ารหัสอะไร Randy's late with our pay a whole week. He's trying to โอ้ยไกลเลยเลยแค่คุณเสียตังค์พี่ มันรอจังหวะโอกาสที่ว่าไอ้หมดนี่จะหนีไปไหนก็ได้ไอ้ห่าแม่งไม่น่าเลยสะกดจิตน่าจะง่ายกว่าเยอะเสือกไม่ทำไงแต่ก็ค่าเนี่ยก็แบบว่ามันก็เกินไปหน่อยแม่งเอ้ยโอเค
มืดไหนสิจะไปได้หรือเปล่าก็ไม่รู้มีจุดว้าไปนั่นด้วยโอเคค่อยนั่นไหนฮอปอุ๊ยตัวนี้เหรอตัวนี้เหรอครับนี่แล้วตรงนี้มุมมืดใช่เปล่าก๊อก Who's there อ้าวอยู่หรือเปล่านี้Hey, anyone in there? อยู่หรือเปล่าเฮ้ยเงียบกริบเฮ้ยมีรอยเลือด Blood. This does not look good. เอาแล้ว Sooner they can come home. Blood. Someone knocked their head on this beam. Open cut. โอ้โหจนแตกเชิด Bare feet. Fresh prints. ยังใหม่เกิดอะไรขึ้นวะที่บอกว่าไม่มีคนเดินผ่านไปผ่านมาไม่มีใครรู้ได้ไงวะเนี่ยอีกสิ He finally met his match. Some cutthroat a witcher, I think, gave Junior his due. So, nothing to cheer about as I see things. Why? He'd stolen so much, killed so many. Another will take his ไหนลงไปไหนวะ Come on, come Hey. closer. อุ้ยตีแรงซะด้วยพานเหรอเราอ่ะระเบิดดีกว่าเราใช้ระเบิดอะไรอยู่เว็บช็อตเชื่อมเราใช้เราก็ดีอยู่แล้วเนี่ยจริงปะดากอนดรีมไฟเผาไม่เป็นไรเฮียเลยอ้าวตายอ้าวตาย Trouble. Gotta find him fast. อะไรวะเป็นเปียกโชค เอวอร์ดเฮ้ยเราไม่ได้อ่านนี่หว่าโอเคพี่ชายของข้าถ้าจะต้องไม่เชื่อได้ว่าข้ามีความสุขแค่ไหนกับไอเดียที่ท่านอยากให้ข้ามีความสุขเป็นขั้นสุดท้ายจริงอยู่เจ้าคนที่ท่านส่งมาช่วยข้ามันช่างแต่ก็ช่างมันเถอะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือข้ามีความสุขมากใช่เป็นงานแต่ที่ดีอะไรขนาดนี้ฮาวาก้าที่ไหลลินเป็นลำธารและอาหารตาอีกมากมายนับไม่ถ้วนข้าคิดถึงท่านแต่ไม่ต้องรีบมาหาข้าหรอกนะจงชีวิตอยู่ต่อไปและใช้มันซะจากน้องชายของท่านวาโรสโอ้ยเชี่ยเดี๋ยวฮิวโก้โดนฆ่าตายเชี่ยอะไรวะเนี่ยคิดระเบิดทิ้งเฮ้ยมันโยนใส่ฮิวโก้ทิ้งแล้วว่ะตายหาซะแต่นี่ไม่ได้เริ่มเลยไม่แปลกใจนั่นไงโอ้โหดูถ่วงน้ำตายเลิกเกิดขึ้นได้ไม่นานHugo sleeping with a fish. No two ways about it.
Gotta find Eveline. เอเวอร์ไลน์โอเคมันอ่านเป็นแบบเอเวอร์ลีนแต่อ่านเป็นเอเวอร์ไลน์เฉยโอ้แต่ก็ช่างเถอะสร้างงานแล้วชาวบ้านไม่รู้เลยหรือว่าแบบมีคนฆ่ากันเนี่ยใช้ดูชีวิตปกติดีเนาะเว้ยตอนนี้ก็เก็บอีกสัก3 แต้มก็ค่อยไปซื้อแล้วกันไปละจังหวะนี้แม่งเอ้ยตายซะแล้วแม่งอ่านถึงก็อ๋อเลยว่าแบบโอ้โหไม่รู้ได้ยังไงวะเนี่ยอยู่กับภรรยาแล้วก็แค่นั้นภรรยาหายไปเลยไม่มีใครรู้ไม่มีใครรับรู้ บ้าเอ้ยแล้วไปพรีเซนเทชั่นซะแบบหรูหราเลยนะไอ้บ้าเอ้ยครับอยู่ไกลๆก็ได้ครับไปนำทางพาไปหาเอเปรีแกโลต้องไปที่เวกบัตนะฮะเฮ้ยเซ็งจริงๆแล้วรู้ยังไงว่าเวลาจะอยู่ที่นี่ตอนนี้ได้มาแล้วคนหนึ่งก็คือควินโตไหนที่นี่เหรอไหนอ้าวนี่ไงไม่นาควินโต My daddy's a soldier. My daddy's a soldier. Welcome. Not gonna. ขายของก่อนดิ They're not swallows. They will not. Cards won't. Like to take. ขอซื้อก่อนดิแหมไอ้เฮียนี่ก็จะเล่นอย่างเดียวกระสันหากันจังเลยเกินเฮ้ยเอาว่ะการผู้นำอ๋อสุดท้ายก็ต้องซื้อดิว่าเชี่ยโอเคขายอาวุธเอาไปเก็บไว้ไปขอดูต่างหน้า โอ้เราใช้เงินประมูลไม่เท่าไหร่เองเอาจริงแอชวิโห26 เหรียญ45ขายหูจักวะฮะโอเคนี่ครับว่าที่เราได้มาราคา35ขายซะถูกเลยนะบอกให้อันนี้ไม่ทำอะไรกันแน่เนี่ยจะเป็นสถานกิจ แค่เอาไปประดับไม่ได้หรอวะแต่ก็ช่างเถอะแล้วเจอกันเพื่อนนะ If ever you need a partner for Gwen. กระสันขนาดนั้นเลยวะ Welcome. Not. But Cards won't. do you wish to split? เอาดิมึงกระสันหาใช่ไหม So, should we lay him? มาเลยไอ้เหี้ยกระสันหาเหลือเกินนะมีอะไรบ้างมีเพิ่มระยะโอเคสวยเลยคอนเทอร์โอดีมันเรียกใครมาบ้างวะเนี่ยชื่อเหมือนกันเหรอไม่มั่นใจฮะเล่นเลยมีไหมมีบัฟอยู่มีแค่นี้ไปเริ่มอ๋อ
ฮ้ยโอ้โหแม่งมีใกล้ไหนลดได้บ้างวะเนี่ยอันนี้ปล่อยไม่ได้เกินไปใจดีเลยออนแก๊สเคลียร์อุ้ยฟรีดเลยเหรอค่อยๆฝืนไปทีละนิดโอ้โหมาเป็นกองทัพกูก็มีกองทัพเหมือนกันโอ้โหบัฟถูกตัวจริงๆเผาก่อนได้เลยบอฮะกล้าแล้ววะนั่นน่ะเฮ้ยโอ้โหมีงี้ด้วยเหรอวะลงกันเป็น10อันนี้ลงไม่ได้แน่ๆนี่กันเป็นการพิเศษอิมโมนี่มันไม่ยอมอย่างนี้เนี่ยโอเคครับเจอครับพี่โอ้โหแม่งโจไม่ได้ดีด้วยเอาจริงๆไม่มีแบบสอดแนมดูเลยโอ้โหเอางี้เลยเหรอข้ามอ้าวเสร็จนะนี่เสร็จอย่าว่าไม่แต่ก๊าซสภาพอากาศอ่ะ1 ใบขอดีอุ้ยสวยโอ้โหแจ็คพอตอะไรอีกโอ้ยจะเอาอะไรอีกนะครับ8ได้หรอพี่ลงไม้ตายหลอกมันไม่เกิน10 แต้มอ้าวอีซี่เลยงานนี้มึงแพ้ไปซะ มันมีอะไรในมือคุณถามหน่อยจะกระสันอะไรอีกไหมฮะกระสันเหลือเกินไอ้หมอนี่อะไรเนี่ย The minute we're in trouble, you make me responsible for getting us out. As in Maribor. Remember Maribor? Dove, please don't change the subject. Mind if I do? That depends. Who might you be? Geralt of Rivia, Witcher. You Eveline Gallo, the Ermine. Only to friends. Calm down, Merrin. No need to puff up. And you, talk. What do you want? เหมือนร่วมงานกันบ่ ร่วมงานกันเรา Job for you. Truly? Of what nature? ไม่อ้อมค้อม Anonymous performance. No audience. At a certain auction house. Pays as much as you can carry. Eveline, I beg you. You don't know him. What's that supposed to mean? He introduced himself. Did you not hear? Geralt of Rivia. Stop pretending you don't understand me.
You cannot know if he's to be trusted. Not a soul can be trusted. You've none of a Fink's features. But you see, I've a problem. ไม่ใช่ปัญหาฟังอยู่อะไรล่ะ All right, out with it. What's this problem? See, we were to do a show. The tickets have all sold. Alas, our friend and colleague, Hawkeye Van, well, he's gone blind. Drank some hooch from a questionable source. A sad story, but not the point. What? The crowd awaits, so either we find a replacement for him, or we shall have to return the coin. All good and fine. We've not spent it already. Oh. I think I know where this is going. And I shall get straight to the point. Stand in for Van, and I shall help you. What do I have to do? Jump through some flaming hoops? No. Shoot your crossbow, hit a target. Eveline, I'm not certain that's a good idea. Neither am I. It shall all come out in the wash. So, Witcher, what'll it be? เอาดิอยากเห็นฝีมือเหมือนกันว่าเจ๋งแค่ไหน Why not? I'm in. Why not? Splendid. So, shall we begin? Folk have grown nervous. What? Me now? No rehearsals? What's there to rehearse? You're to shoot and hit a target. Hit it square on. ขอสักครู่ Give me a minute. โอเค ต้องสโลว์อีกเดียวแล้วอันเนี้ยเห็นนะนี่หน้าไม้สโลว์เอามาเลยเรียบร้อยมา Well, ready. พร้อม All right. Do or die. ตายเป็นตาย Let's begin. That I like. A man who boldly dares, damn the risks. Come! ครับผม And now, good folk, the highlight of our program. Standing before you, Geralt of Rivia, victor of marksmanship contest in Angren, Dol Blathana, and Lobinden. Wow, prime! เจ๋งโคตร But I... Geralt, grab your crossbow and get to work. อ่ะไหนเมื่อกี้เป้ากับอะไร What's the hold up? Shoot! Shoot him smacking the noggin, mangy squirrel. ลองตีนะเพื่อนโดนเข้าจะเราจะเจ็บตัวเอาหมดยังวะหมดแล้วถ้ายิงโดนหัวจะเป็นยังไงวะ We end with an audacious feat by Geralt of Rivia. We thank you for attending and hope to see you soon. เดี๋ยวเราต้องอันนี้ด้วยหรือเปล่าเนี่ย It's a shame that man didn't shoot the elf. That would have been brilliant. You know, I doubted I'd emerge from that ordeal in one piece. Fine work, Geralt. ไม่เป็นไรมีพลังสโลว์อยู่แล้ว Well, one performance down. What of the next? อ่ะ Herbalist has a hut near here. Ring a bell? Go see him and ask for some yarrow extract. Ooh, a mystery. I adore mysteries. เฮ้ย Till later, Witcher. นี่ก็ครบแล้วดิครบ4 คนแล้วโอเคแอบฟังลาดตระเวนโอเคโอ้ my god ถ้าจะไกลเหมือนกันนะเนี่ยวิเชอร์ซีซันนิ่งโอ้ยจะไกลไปไหนล่ะครับคุณพี่ครับเวลาเปลี่ยนสกิลกลับมาโอเคอะไรวะเนี่ยรถม้าเกวียนม้ามาอยู่นี่ได้ไงวะ
Someone help me. อะไรมีเสียงอะไรแปลกๆแล้วมีแถวนี้เนี่ยฮะมีอีกาอะไรขาดใส่เฉยเลยบ้าเราสอยนกได้ไหมเนี่ยอุ้ยเอ้ามันได้เวทด้วยเหรอมาโอ้ชิตเฮ้ยหลายตัวไอ้เหี้ยโอ้ยผมเพิ่งผ่านตัวแล้วมันนี้เดี๋ยวก่อนนะตีให้ไม่เข้าเฮ้ยเอาไปผ่ามาเข้าไกลไปล่ะวางอาคมอีกเชี่ยเชี่ยโดดเลือดแม่งมาโอ้โหเชี่ยโอ้ยเอาอีกแล้วตัวอีกแล้วตัวเลยมาเปิดครับขอบคุณมากขอบคุณจริงๆเก็บดับกินยาก่อนไม่มีห้องน้ำWhat do you have to say? คุยอะไรกันน่ะ Corporal Václav. How'd that prick wind up with us? ห่างสักนิด Word is he had to bribe the medics to let him enlist. He mad or what? That's just it. Certifiably insane. Didn't pass the tests apparently. But to pay hard coin to enter the army? Thought at my age nothing could surprise me. Nothing about the cook. ไม่เกี่ยวพ่อครัวพอมุมนี้ได้บ้างเฮ้ยมุมนี้น่าจะได้มุมนี้ได้ไหมไม่ได้ What do you have to say?
That Horst Borsodi, you got a daughter? Why do you ask? I'll think on it. To marry into a dynasty like that, it'd be like living in clover. Trust me, you do better not to take any interest in the Borsodis. Why the hell not? It can only bring trouble, mate. Only trouble. Nothing interesting. ลูกสาวอาจจะมีความเกี่ยวข้องในภายหลังก็ได้ใครจะรู้เนี่ย What do you have to say? Fish chowder for supper today. That true? ข้าวต้มปลา Who told you? เฮ้ย Came through the western gate the morn. Saw Martin on the pier, rodding out. เย้ไหนวะหลบก็ไม่ได้เหรอ Cook like that's the right treasure he is. No griping about poor supplies. Just the gumption to enrich our group. Aye. If only he'd go a bit lighter on the garlic. Pier near the western gate. Should be easy enough to find. โอเคอะไรวะแอบก็ไม่ได้แม่โอเคไอ้ยามนี่คงบอกกูหาคิดในใจว่าไอ้บ้านนี่ทำอะไรที่ดีว่าวิเชอร์เนี่ย ไม่มีอะไรเก่งรู้อยากเจอชาวบ้านเฉยๆชอบเสือกไงเราอะตอนกลางวันตอนนี้กี่โมงวะ3 ทุ่มต้องฟาสต์ฟอร์เวิร์ดกันหน่อยละงานเนี่ยไหนครอบครัวใช่ไหมไปรอได้สะกดจีนจะง่ายกว่าถ้าพูดคุยแล้วไม่ได้เรื่องก็แผนเดิมMust be the cook. เอ้ยหรือเปล่านี่แล้วมาตกปลา Good day. Fish biting? Aye, they're biting. What about you? What's that? Got this mixture. Pay you to pour it in the soup for the boys at the garrison on my signal. Nothing dangerous about it. Most they'll think is that the fish wasn't exactly fresh. It'll cost you, mate. Something dear. ช่วยค่ะไม่อยากเสียตังค์เยอะไอ้ที่500เยอะเกิน Asking a lot. Too much. How about you do this free of charge, huh? น้ำใจไงรู้จักไหม Aye, I'll help. Out to kindness. Wait for the signal, and mum's the word. Understood? โอเคเรียบร้อยครับ แค่นี้แหละ 500เลยเหรอจะบ้าเปล่าแพงชิบหายโอเคนี่ก็ต้องไปรวมพลตรงนู้นไหนวะป้ายนี่ดีลงไปละไหนมากันละครบองค์ประชุมกัน And Countess Yvonne of Lanexeter's necklace. Your handiwork, wasn't it? It was. I scaled a gutter, entered her bedchamber. I knew it. I knew it. At last, we're all here. Time to begin. This heist is no jest. So if any of you has any doubts, isn't sure, now's the time to leave. We'll be able to after. The Borsodi's auction house, its vault. That's our target. Eveline, you'll enter through the tower when the patrol rounds this corner. Drop us a line. We have to be inside within 5 minutes, as I know. It's plenty. Splendid. Once we're all in the tower, we'll proceed to the auction house. Shouldn't see any guards inside. If we do, we'll have Geralt and his blades. Then, downstairs to the vault. Quinto will crack the lock. We get in the vault, take the loot,
disappear out the back through a secret passage. I've said my piece. Any questions?นี่มีแผนสำรองเหรอ All good and fine, except what if something goes wrong? Seriously. You're on your own. We all are. Just like that? No room for friendship in this business. มีมาตรการรักษาความปลอดภัยภายในอะไรไหมเนี่ย Additional security measures. Traps. Any inside? Anything we need to watch out for? Nothing particularly dangerous. Here on the ground floor, there's a rope linked to the bell in the tower. Anyone sounds the alarm, there'll be trouble. How do we stop it from ringing? Don't pull the rope. As I said, the auction house ought to be empty. I don't expect any problems. What about the vault? How is it secured? With a door. But you ought to be able to handle it. Any other problems we resolve as they come. Anything else? ทีมแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากันเลยแกวะเนี่ยฮะแต่ละอย่างนี่คือแบบ อันนี้เลยเนี่ย Got a horse sense take on this. Secret passage. If we plan to use it on the way out, why not on the way in? Excellent question. Why not? Every corridor has two ends, right? Like a rope. I know the location of just one end. It's in the vault. The other, it's somewhere beneath the city. But I can't tell you where. Great. But if you were to... Find that location, I wouldn't need any of you. Believe you me, I've tried. Tell me again. Anything else? ลองแล้วซะด้วย Okay. All right, let's get to work. Want to be done with this as soon as possible. We'll reconvene in the gateway beside the tower. Midnight sharp. And everyone's to make sure they're not followed. I'll get word to the cook in the barracks. What about wearing masks? Not a city in the north that don't have wanted posters with my likeness hanging about. I'll tend to that. One last thing. Inform the City Watch. Blabber anything about this over a nail, and I'll kill you with my own hands. เสียใจด้วยเพราะว่าไม่ใช่กับเรา ไปด้วยกันตอนนี้เลย If you're so damn scared somebody'll talk, let's all go there together. Now. Any objections? Anyone need more time? On our way then.
let's begin. Prime. Just one patrol. Oh. Mixture of yours must have worked. Eveline, you ready? Are you kidding? Of course I am. แล้วใส่ชุดนี้เฉยเลยอะไรวะเนี่ยแล้วแม่นผมอ่ะ 3, 2, 1. เริ่มแล้ววะ It's clear. On your way. แผนการปล้นเริ่มขึ้น Plowing city foul. Shite all over again. What? So. อุ้ย Turning round. We've 1 minute. Move. อย่าตก Literally, oh mother, keep us from. ถ้าตกตายนี่คือจบเลยนะสุดท้ายวิ่งเกือบไปแล้ววิ่งตกขี้ใส่มีไม่ได้แค่ต้องขี้ใส่เฉยเกือบไปละ If memory serves, you assured us there be no one inside. Seems my informer was wrong. Is that all you've got to say? I nearly broke my neck. You knew what you were signing up for. This is no time to argue. โอเคหาจุดที่หันหลังกลับไม่ได้แล้วนะ Gotta agree. Backing out's not an option anymore. Need to see this through, whatever happens. Hallowed words. One guard could mean many more. You'd best draw your sword now. No. What now? No one dies. Said so from the start. ดาบไม้ เข้าท่าดีตีให้สลบแล้วข้อไง Whatever. Don your masks and let's go. แล้วเราอ่ะแล้วหน้ากากผมอ่ะนี่เฮ้ยแล้วก็มีคนเข้ามากัน จอบโจยแกเรามาเร็วโอ้โห Yes? อุ้ยเก็บอะไรอย่างงี้เก็บมามีอะไรบ้างเนี่ย Letters must be old. String seems to say so too. สุดใหม่รักเดี๋ยวจะเก็บมาอ่านอีกเดี๋ยวจะเชื่อโอ้โห It was true love. รักแท้มาเลิกกันเลยแล้วยืนรอเราด้วยนะแม่มาละ Clear for now. Knock on wood. Good. Eyes in the back of your heads, everyone. Mine are open. I've already seen several things I'd gladly take with me. Not now. The vault. That's our target. Is that clear? ชัดครับผม Yes, but we shall raise the starting What's this? Guards! Guards! Should have stayed in that cage. You said... I damn well know what I said. At them before they sound the alarm. ตีให้สลบ Oh, yes! โ
เฮ้ยอย่าตะโกนชื่อดิเหี้ยหายละอุ้ยไม่ได้ไกลละเอ้าคัสซีเฉยอะไรวะดาบไม้สู้ไม่ได้เหรอ Stop him! He's not to flee! เออนั่นน่ะชิบหายละเฮ้ย Lock themselves in. Bollocks! ไอ้นี่มันใช้ดาบเหล็ก Damn it. Lay down your arms! You have no chance! Perhaps not. เฮ้ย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  But we do have hostages. Mercy, master! On the count of 3, we go in! 1, 2... Come one step closer and folk will die. Hold now! We must negotiate. What are your demands? To release the hostages? Buy us a bit of time, Geralt. เอามาขนาดนี้แล้วไม่เอ้ย We have one demand. Pull back from the auction house. You know I cannot do that. You can, just not sure you want to. How about I help you decide? Kill a hostage. Just do what they want. I beg you. Calm yourself. No one is to be harmed. Clear? Nothing simpler. So long as you take your boys and pull out, we'll all live happily ever after. I repeat, that is not an option. We must bargain, reach an agreement. อ่ะนี่เลย So we want a wagon and horses. It's the middle of the night. Where am I to find a wagon? Rather go looking for caskets? He means it! Good point. A wagon then? What kind? Timey took a gander downstairs. Vaults open. เล่นใหญ่เลยเย้ยมา Radovid's coronation carriage, nothing less, drawn by 2 snow-white mares. Do you think the situation a jest? Do you? No! You're both right. This is no jest. I want us to reach an agreement. I don't want anyone to get hurt. But you must not ask the impossible. Second time you're turning me down. Shit negotiation tactic. It seems negotiation's not my strong suit. Nor is it yours. Attack! สวยละ Oops, tip the scales. เฮ้ยไอ้ยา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  Your head from my saddle.
ห่วงหลับโอเค Bravo, splendid job you did there. Butcher, not your negotiator. Where's Eveline? She's fled. All the better. Fewer hands reaching out for loot. Come on before reinforcements arrive. โอเคเป็นเวลาดีไปก่อนแล้วไหนมีอะไรบ้างเนี่ยนี่จะมีหนังสือขนาดนั้นเลยเนี่ยไม่เอาดีกว่าไหนคนนิรภัยนี่ไงThe lock, lovingly crafted. 2 spring-loaded bolts, cylindrical plugs, Dameritian wards. I'm not interested. No one's interested. We go in. Geralt, you're at the fore. Why me? It's why I hired you. Now move. We've no time. อันเรียกชื่อกูดิเฮียแม่งเขาจะรู้ชื่อกูไหมเนี่ย Do or die. ตายเป็นตาย เฮ้ยเอา Shit. As if I haven't seen enough excitement. สวยละแล้วฟังดาบจะมันจากไหนวะเฮ้ยนี่มุมซะด้วยโอ้คิดโหดที่มันเรานำไปก่อนโอ้ยเช็ดมาดิเฮ้ยแมงมุมเหรอแมงมุมออกไงเนี่ย That's it for now. แล้วมีเชือกหย่อนไว้ด้วยไหนเอานะไพ่คิดว่ารวยแล้วนี่รวยแล้ว Same paintings were on the block. Same paintings were on the block. They're in the vault. Lock themselves in. ขอหมดแล้วละกันเนี่ยเหมาหมด For the king! For Redania! นี่อะไร Same paintings were on the block. บล็อกอ๋อที่เราดูเปวาดได้ที่ว่าโอเคหมดละไหน You don't know who you're fucking with. On the contrary, I know all too well. You'll? Huh? Greetings, brother. Been years. Well. Complications. สอนจริงสอนน่าจะรู้แท้ Right. Should have known. Same eyes, same double chin, same rotten heart. Just one question. This family reunion? What's the point? Revenge. For betrayal. Years of poverty. Humiliation. Father left the auction house to me in his will. Horst cheated me.
had me disinherited. Anything. Everything we earned, you squandered on cards and whores. Father didn't see that. I did. That's no excuse, Horst. And it won't save your life. You two, stand with me. I'll not let the Redanians lay a hand on you. Give you whatever you want. Hey. อะไรกันครับเนี่ยบ้าบอที่สุดโอ้ยดีไม่ยุ่งเรื่องแม่งเนี่ยก็มาขนาดนี้แล้วอะไม่ยุ่งได้ไหมเนี่ย Not about to meddle, especially not in family matters. Then you'd have done better not to break into my vault. I fear it's too late to turn neutral. Stand with me, and I shall drape you in gold. Stand against me, and you'll remain here forever. เหรอได้ดิ If that's your attitude, I'll stand with Ewald. Speak for yourself. Tempting offer. I've succumbed. Oh. You'll pay for that, Quinto. With your head. At them! Oh, hey. Shut up, fight. ไม่น่าเลยควินโทเตะตัดขาอุ้ยใช้พลังใส่เลยโอ้ยจะรู้ตัวไม่ได้ว่าเราเป็นวิเชอร์อะ I'd have preferred to resolve this elsewise. Stolen the scrolls, thrown you out into the street. Revenge is best served cold, after all. But I don't mind serving it hot. No. I beg you, mercy, for your brother. I shall do anything you ask. Truly. Anything. Anything. Sign over to me. All that you own. Then walk out as you stand, with just the clothing on your back. Allow me one thing. Any one thing. 15 years. In the sewers. Begging. Like a beast. And you've the cheek to plead. Oh. หน้าเละ Take that. รับห้ามไม่ทันว่ะพอใจหรือยัง เต็มปากเต็มคำ Exceptionally. You? No, and I won't be until I find Max Bersodi's house. In this vault, or so you said. And it is. There. But I fear it's not yours for the taking. Huh? You see, it houses my father's will. A scroll thanks to which Ewald Borsodi, long missing, will assume the family fortune. Oh, and Geralt of Rivia, who you cheated, what'll he assume? Alas, but he's free to choose anything else. You tricked me. And you were prepared to let me face Horst's thugs alone. To my mind, we're even. Now, Max Borsodi's house. If you've absolutely got to have it, you'll need to take it from me by force. สะกดจิตเอาได้ไหมเนี่ยแม่งเอ้ย
ไม่จำเป็นต้องสู้มันยังหา I ทางออก could ก็ได้ drop นะ you easily, but maybe I don't have to. We could try to figure this out. A compromise looks unlikely. We both want Max's house. Not quite. You just need the contents. Me, the box. They're downstairs! So be it. Seal it with a handshake. อย่าบิดกูแล้วกัน Give me the damn casket and let's get out of here. As you wish. This way. ได้มาเรียบร้อยเป็นกล่องบ้านอย่างนี้เหรอโอ้พี่น้องฆ่ากันตายแม่งเอ้ยเดี๋ยวจะเชื่อเฮ้ยโอเคมีดาบวิเชอร์อยู่อย่าเพิ่งรีบแข่งมุกเอาหมดดิครับรอเฮี้ยอะไรล่ะแสดงว่าไอ้หมดนี้เราจะรู้ซอกมุมของบ้านไม่ใช่แค่ซอกมุมถึงว่าล่ะฮะมันรู้ดีจังเลยแอบเข้ามาไม่ได้หรอกผมวิ่งเป็นโรงเก็บเหล้าอันนี้มาให้หมด นี่เราใส่ชุดอะไรมาวะเนี่ยฮะชุดไม่อย่างโจรเย้โอ้โหเลือก3-4ซะด้วยเงียบไปเลยอัพอะไรดีระเบิดป่ะพิษเกินเกณฑ์ยาต้มอันนี้ติดดาบพิษผมจะไม่หายหาน้ำมันบนดาบเก็บระเบิดครบเซตหมดยังหวาดูแป๊บยังเหลืออยู่โอ้โหแม่งรวยอู้ฟู่บอกแล้วรวยอู้ฟู่รวยอู้ฟู่บอกแล้วว่ารวยอู้ฟู่มาเอาไปให้หมดนี่แหละรวยอู้ฟู่บอกเลยว่ารวยอู้ฟู่โอ้โหรวยแล้วจังหวะนี้แกรอไม่คิดว่าจะรวยขนาดนี้ไอเชียรูทเลยละกันเหมาหมดโดนอูฟูได้ดาบเหล็กมาแล้วแต่ดาบเงินเนี่ยเอามาหมดเอามาหมดนี่ไม่ได้หรอวะเซฟเรียบร้อยมีอีกไหมนี่หน้าไม้โอ้โหมีหน้าไม้มาเสริมอีกเลเวล30โอ้โหบอกว่าไอที่ใช้ซะอีกมันยังวะดูแป๊บมันน่าจะหมดเกลี้ยงโอเคหมดละโอ้ยหยิบเหรียญนี่พวกนี้ไปไม่ได้หรอวะเอาจริงรวยได้เลยนะเนี่ยไปเข้าไปจากที่นี่รวยแน่นอนจังหวะนี้โอเคเก็บมา
ายลวดนี่อะไรโอ้โหมีโทรไลท์คินุกาบาทหัวที่ไหนเนี่ยไหนดึงที่ไหนวะเนี่ยมีจะก็รู้ว่ามีห้องรับคีย์ดีด้วยโอ้โห Well, here's where our paths part. Shut up. Was I that bad? No, but you came awfully close, Ewald. Survived by a hair. You ever have a basilisk hide or fiend horns and want a good price? Look for me at the auction house. Mm-hmm. Consider it noted. ประมูลได้หรออย่างนั้นน่ะเอสโทระเฟสด้วยของดีเพียบหน้ากากเก็บไว้เก๋ดีแล้วก็สเปรย์กาโอเกียตมาดีเลยน่าไปอยู่ไหนรอของมันวะใส่อยู่อย่างเดียวเนี่ยมาสนใจหรือยังไหนไอเนี่ยทำอะไรเนี่ยว่านักเหรอวะ What are they doing? Play. Overgrown wains, you see. Have you any children, Geralt? None. Oh, yes. Forgot witches is sterile. Well, don't just stare at me. Tell me what brings you. อ้าวเรื่องเกินได้ดีว่า You ever An immortal? afraid to lose? Believe that's the worst wind-up of it. ไม่เล่นแต่เสร็จจะเล่นเอาดิเด็กอะไรว่ามาดิอุ้ยแจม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 หมดเลยแจมแจมชำชามโหเปิดดีก่อนเลยโอ้โหไม่มีการอย่างนี้ด้วยเหรอวะ ห้ามเยอะเกินไปเพราะกันนั้นรู้เรื่องโอ้โหมันก็พอๆกันนั่นแหละดูแล้วอะอ้าวอะไรกันนะเนี่ยอาจจะหลอกก็ได้ไอโอเกียดเนี่ยกวนตีนลงไหมผ่านว่ะมันเล่นอะไรแน่ๆเลยไอ้นี่ก็ทิ้งเลยไงเดี๋ยวมีแต่ซัมบอนมาเดี๋ยวมันเป็น10 แต้มวะแปลกๆนะอันนี้มีกาไหมมันไม่มีแต่นี้มีนี่ว่ะโอเคไอโอเกียน
คนเลยละกันหุ้ยไอ้เชี่ยผมก็เผาไงอันน่าโอ้โหมากันยกตีระยะไกลทั้งหมดมากกว่า10โอ้โหระยะไกลทั้งหมดมันคัดกันชัดๆอันเนี้ยต้องมันให้ทิ้งภายในมือทั้งหมดซะก่อนไปร้ายไม่เบานะโอเกียรติมาอีกมากันทั้งพี่น้องน่าจะเผาแม่มดได้ไปให้หมดไปซะเลยดีกว่าโอ้โหผ่านโอเคได้ไหมอุ้ยพอดีเลยเชี่ยมึงออกการ์ดมา Shite. Not much I detest more than losing. ควรจะยอม My congratulations. This card's yours. Thanks. โอเคถามทีนี้ Keep wondering how you turned the Ophiri into a beast. The more I think about it, นี่คำศัพท์ธรรมดาแน่ no curse. This professional curiosity, or nosiness as common as the clown. Desire to improve. Information could prove useful down the line. In the future, you under the delusion you'll complete your tasks, live happily ever after. Remains to be seen. So for now, admit it. A mage helped you, right? Give you a hint. You're not the only one to fulfill wishes around here. No dim transformed the Ophiri? It was your wish? Nay. It was my doing alone. But you're right. It was no ordinary curse. Though I'll say no more. A curse I uttered in a moment of rage. With no thought to actually taking hold. แง่แหละดาบดีดิ First time I've seen a saber like that. What's its origin? A fear. It was a gift. Any soft-armed craven can hang a blade from his belt, prance about feigning danger, but my saber's a promise. If I reach for it, heads will roll. Mere sight of it quells the urge to duel, in shavers eager to face Olgierd von Everett, the infamous outlaw. My medallion seems to think it's magic. It thinks, eh? And I think you've never seen a better weapon. ก็สนใจดีนะพวกนายเนี่ย Your band chosen some interesting specimens. Interesting? How so? Common carousers and roughnecks, every last one. Where'd you dig them up? Some have been with me ages, others I gathered on the road, and a few found me themselves.
They're company for drink and sport at least. And ever since I began travelling with them, my old enemies have sat quiet as moles. ได้มาแล้วอย่างหนึ่ง Got something for you. I love gifts, but I prefer to unwrap them in private. Oi, lads, mind the barrels. Going out for a jabber with Geralt. Come. That's better. All right. What do you have for me? Max Bersodi's house, as requested. The papers. Where are they? Left them in the vault. You wanted the house, you got the house. Never mentioned its contents. บ้าน You're a quick study. Already as tricky as Odin himself. Keen to ridicule a man. Do you know what I and the company do with your type? อยากเขาจะตายแหละ ก็คือบ้านก็คือบ้านก็ถูกป่ะแต่ไม่ได้บอกว่าบ้านคฤหาสน์อะไรซะหน่อยดิจริงไหมฮะ No. Dying to hear, though. Always liked a tale with a thrill. I'm in no mood for jests. Neither am I. Did my job, Olgierd. Delivered what you asked for, to the letter. Unhappy? Hell, should have chosen your words more carefully. เลือกเขาให้ดีๆก็แล้วกัน I should have. I assume you came to an agreement with Horst. Shame. A right horse in that one. ไม่หรอก Made a deal with his brother, who then beat the living shit out of Horst with a gold candle holder. It's progress. รู้จักน้องเขาไหมล่ะ Horst's brother. Did you know about him? I should think so. Ewald was famous in certain circles. Which ones? The kind noble witches don't usually associate with. He murdered for coin, no questions, without batting an eye. Always extravagantly, though. If not for his damn surname, I believe I'd have invited him to join the company. นิสัยแม่งของจริงที่เป็นว่ามาแล้วเป๊ะๆเลย คนเรานี่เนาะอย่างนี้ก็มีอ่ะแล้วจะเอาขนาดไปทำไมกันล่ะ Why did you even need นี่ those ทะเบียนเหรอ papers? ฮะ To sink the Borsodis, naturally. You see, I learned of an interesting clause in old man Maximilian's will. It states that his sons must meet and shake hands in agreement at least once a year at Bellatane. Failing that, the auction house must be auctioned off. The proceeds to go to Vilmerius Hospital. Guess the old man sensed what might happen. Aim to deliver those papers to the right hands. Borsodi would have landed in the streets. The hospital would have gotten the funds it needs to treat orphans and beggars pro bono. Awfully noble of you, showing so much concern for the needy. I couldn't give a rat's ass about the needy. Made her wither and disappear along with the city. I wanted one thing. Revenge. แค้นอะไร The Borsodis. What's your gripe? Get kicked out of an auction? Worse. They evicted me from my home. Are you really interested? Ari? Wouldn't have asked if I wasn't. Ha! Cheeky as ever. My family, they took on some debt. A poor investment in a sawmill. A bad crop one year. A lawsuit lost. You know how it is. When it rains, it pours. We needed but a few weeks to recover. But Horst Borsodi had acquired our debt. All of it. Demanded it be repaid immediately. I pleaded. I begged. I tore open my shirt at his threshold. Ugh. It was like talking to a wall. I went to the auction. Saw those perfumed pricks buy my father's soul. My mother's death mask. My brother's horse tack. Horst earned a pretty pile selling our mementos. No surprise the animosity you feel for him. That was but the start.
My Iris's parents learned of my family's misfortune, and our betrothal was no more. They found her another suitor, one from beyond the sea. The anger I felt, I thought I'd gone mad. Went to the tavern, drank a round, a second, abroad, then had another tankard. And then I asked the wrong bloke for help. เกิดไปขอกับอันนั้นซะเองเลยแล้วเกิดขึ้นต่อจากนั้นเล่ามาให้หมดอย่ามุบมิบ What happened then? What happened then, Witcher, was one big stinking pile of shite. Well, why do you stand there? Do you need something still? Got anything else for me? I do. She took care of Vladimir. Your dead brother had himself one more day like those of old. Very easy to say. But have you got any proof? I do. มีนี่ไงจดหมาย Vladimir's hand. It's unmistakable. รอให้โดนสิ่งที่เชียร์นะบอกให้ You've done well, Witcher. Need something else? Tell me, how'd you meet the Ophiri you turned into a beast? ไม่ใช่ดิ Aren't you a nosy one? What's it matter? You like to talk about yourself. That I cannot deny. Ophiri was a dauphin on a voyage through lands unknown to learn of their cultures and customs. He fell for her lass. As it happened, this woman was already important to me. But at the time, I was now compared to a noble from a foreign land. So her parents promised her hand to the Ophiri, though she loved me. If you'd only seen his feeble attempts at charm. When she asked why he travelled disguised as a common merchant, he said he was like the frog from the fairy tale. One kiss from her, and he turned into a prince. Wanted to be a frog. Became a frog.เราขอข้อที่3ทำให้หมดแล้ว2อย่างเหลืออะไรล่ะมาดิ Third wish. Time you stated it. A moment, Geralt. I must see to something. Then we'll chat. You there. Yank the herring out the barrel. ฮะใครโห Come on, none of this dallying. ใครวะคือว่าในกระทืบกล่องที่แท้ Now, ready to listen? Or do you still not give two shites about what I've got to say? I'm ready. I'm listening. Good. You'll return to your lord and tell him as follows. His demand was brazen. Hurt me to the core. For I was brought up to respect the sacred law of hospitality. And I shall not bend to an uncouth boor's dictum. Understood? I will pay him a visit shortly to test his willingness to adapt. So you ride off and announce me. And don't spare your horse. Got it? Aye, got it. Give this man a mount and leave him go. Come, Witcher. We must talk outside. ได้ตามสบายครับลูกพี่ The Ophiri believe one should only discuss important matters out of doors, with the gods as witnesses. คุยนอกบ้านเดี๋ยวจะโดนเอาคืนสักวันหนึ่งเลยนะ Must have made quite a few enemies along the way. Maybe not today and not tomorrow, but someday someone will find a way to take you down. And that should trouble me why? I feel no fear, no regret.
The wise men of Oxenford claim there are no gods. After death, there is only the void. I've known this void already. Death holds no surprises. แล้วยัดไอ้หมอนี่ไปทำไมไว้ในถังอะ Barrel. What was that about? เดี๋ยว On the way here, we stopped for nourishment at a tavern belonging to one Lord Dauntless. We enjoyed ourselves as one does at an inn, raucously. Our antics were not to the light this day. Sent a man to warn us that if we were ever to return, we would hang. You burned the inn down. I left ample compensation with the innkeep. But it seems the rapscallion neglected to mention this to his lord. But that's of little import. What matters is someone called me a whoreson and threatened to kill me. It was one of those threats that sound like an invitation. I intend to accept it. Return to those parts. โอเคแล้วก็ขอสุดท้ายอ่ะ Fulfilled 2 of your wishes. Time I learned the 3rd. Confident, aren't you? Proud, sure of your strengths. Fearless. 3rd task, if you don't mind. Mutations. They stripped you of emotion. Tell me, have you ever loved? I mean, truly loved? อะไร ใช่ก็เคยรักไง Yeah, I've loved. Can we get to the matter at hand? Perhaps instead we ought to sit down inside. Have a good chat over some fiery water. มันจะจบเมื่องานนี้จบลงโอเค We'll drink once the job's done. Afraid that's impossible. Succeed and that's the end of me. Fail and you'll not be back. อ้าว 3rd wish. Still waiting to hear it. มึงก็บอกมาสิมึงก็ลีลาเหลือเกินเนี่ยนะ You stubborn. Fine. Listen well. I had a wife once. The day I saw her last, I gave her a rose, a violet one. แปลคนไหนเนี่ย Wouldn't mind reminding myself what it looks like. When was that? How long's it been? Flowers wilted and turned to dust by now. นั่นสิ You wished to hear a wish. Now you have. Fulfill it. I ride now to visit this Dauntless, but one of my men will remain here. He'll know how to find me. That is, of course, should you succeed. At least you could tell me where your wife is. In my old manor, east of Martin Foy's farmstead. I'd wish you Godspeed, but, well, you understand, I'm sure. ไม่ใช่ว่าไอ้สุสานนั่นจะเป็นของพญาคนเก่าหรอวะ ถ้ามันฆ่าไม่ตายแล้วเป็นอมตะ แสดงว่า เดี๋ยวค่อยนั่นต่อกันแล้วกัน อยากนอนแล้วโอเคกูจะมองหัวน้ำไปเรื่อยไอ้พวกนี้ดิ เฮ้ย บ้าชิบโอเคไม่นอนดีกว่าตอนนี้ก็ตี 4 กว่าละเดี๋ยวรอบหน้าจะได้เอาเงินไปขายพวกนี้ด้วย รวยคำเดียวว่ารวยเละโอเคไปดีกว่า